Jú, komið sæl. Það komið að þriðju umferð Vodafone deildarinnar og við erum með 3 leiki hér á dagskrá fyrir ykkur í kvöld. Ég og Tommi mættir hérna til að færa ykkur þetta. Tommi, þetta er búið að fara skemmtilega stað. Já, virkilega. Búið að vera skemmtilegt að hvernig þetta er að mótast og nú erum við bara svona að koma þessi í gang og liðin eru greinilega að koma sér fyrir það sem að þau eru og sjálfsögðu leikinir í kvöldi eftir að skipta miklu máli svona hvernig frekari þróun hefst því að það eru lið á svipuðum kalibra fyrir að hittast í kvöld. Algjörlega, við byrjum við erum Tindastóls og Fylkis. Tindastól án stiga á botninum en búið eiga fínt raun. Fylkir eins og að koma með sinn fyrsta sigur á blað gegn og Rora. Áhugaverður leikur þótt ekki meira verið sagt. Já, Tindastóll er búin að byrja ótrúlega vel tímabilið á tveim mjög góðum leikjum á móti bara liðum sem eru topp bara 1 og 2 rönguð þarna í deildinni á okkur, núverandi meisturum og að sjálfsögðu káuningum sem hafa verið að standa í dösti núna undanfarin 2 tímabil, þannig að þetta er engin lömb að leika sig við, þannig að Tindastóll á bara hróskilið fyrir að mæta virkilega góður í þá 2 leiki og nú fáum við að sjá svona í rauninni hvernig á eftir að vegna á móti liðum sem er á svona aðeins plani sem þeir eru að spá. Ef við tapum þessum í kvöld þá hættum við að tala um að þessi er búin að koma á óvart og þannig að tölum við með þessi bara í botslag. Já. Það er basically, já. Bara til að tala um þetta á mannamáli. Klukkan 8:30 þá er það síðan viðureign KR og Hafsins. Þar mæta Hundsi og Thomsen sínum gömlum félögum í KR og það verður annar hörku leikur toppslagur hér á föstudagskvöldi. Gæti ekki verið betra. Nei, vissulega. Það er bara ná í eitt svala og njóta. Segðu. Við endum þetta síðan á viðureign Dusty og Þórs. Þór Akureyri byrjuðu sterkt en áttu síðan erfiða síðustu umferð. Já, bara mættu virkilega sterku liði og voru bara slegnir niður í erfiðum appi og sem að þeir hefðu náttúrulega getið tekið ákveðið comeback en vissulega þeir byrjuðu bara seint. Í gær fór síðan fram leikur Aurora og XI. Leikurinn fór fram í Dust 2 og XI 16 og Aurora 9. Já, kannski ekki framistæðan sem að við bjuggumst eiginlega við að þeir yrðu í einhverju botbaráttu Aurora menn, þannig að þetta kemur ekki. Og sama tíma búist við XI í toppbaráttu. Já, þannig að ég bjóst við aðeins meira frá þeim. Örlítið, frá Aurora. Já, en hins vegar gaman að sjá hins vegar að Ronald átti góðan leik, Sveittur átti góðan leik, og Triple G með góð flush. Triple G með góð flush, við viljum heyra það. Við skal kíkja á stöðuna í deildinni eins og hún er akkurat núna. Dusty og KR á toppnum með 4 stig, XI líka en með 1 tap við leik, búin að spila leik meira. Þór, Fylkir og Hafið öll með 1 sigur hvert. Tindastóll og Aurora á botninum með ekkert stig. Og það er svona ég verður að segja að deildin kannski búin að byrja alveg á þeim fórsendum. Búið að vera 1 uppsett kannski. Það var kannski ekkert stærsta uppsetti þegar Þór og Hafi mættust í fyrstu umferð. En núna erum við kannski fann að koma inn á bara það territory. Ef við tölum að þessum leiki kvöldsins aftur, Tommi, þá Tindastóll á heimavelli gegn Fylki. Já. Hvað erum við að búast við þar þegar kemur að möppum og þannig? Ég býst við því að Tindastóll sé að fara með þetta náttúrulega á eitthvað mapp sem er búið að vera sterkt fyrir þá á þessum í sérst fyrri viðurnum. Mögulega Inferno voru sterkir á móti Dusty þar. Yep. Og ég býst við því að við séum að fara að fá eitthvað vanilla mapp. Við erum ekki að fara í Dust 2, við erum líklegast ekki að fara í Núk. Ég hef ekki séð á spila mikið Núk. Nei. Við gætum fara í Train. Það er mapp sem við spila líka og meðan að spila á móti kórdrengjum í umspilinu sínu fyrir Vodafone-deildina. Þannig að við erum að fara að fá eitthvað basískt mapp. Og í því, í þeim tölu orðum er ég að fá það. Inferno bannað af Fylki og Overpass pikkað Tindastóll. Annar mapp sem hefði spilað á móti kórdrengjum, spilaði mjög vel. Hins vegar langar mér að benda á að ég var ekki nógu samfærður með í rauninni hluti sem voru að gera í mappinu á móti kórdrengjum og
voru dálítið shaky. Við sjáum hvernig allavega Fylkir að fara að leysa þá ráðgátu en þeir voru mjög svona telegraft ef að svo má orðið komast þarna í sínum aðgerðum í því mappi, þannig að þeir þurfa að vera búin að laga það, annars ná Fylkir klálega að refsa því. Já, kíkjum yfir liðin eins og, fáum að sjá þá leikmenn sem mætast hérna í kvöld og Tindastólsmegin, þá erum við að búast við þessu hefbundna byrjunliði, Hóseder, Jón, Keli Turbo, Mórall og Chris. Þannig að sjáum við þá Fylkismegin, þar erum við með Eika 47, Hugo, Snæ, Vikka og Birni sem er að í skugganum einhvers staðar. Já, hann í skugganum, býr erlendis og það er bara þannig, hann verður að vera í skugga. Þetta er 2 unglið, spennandi lið, verður gaman að sjá þau kljást en eins og þú segir, þetta er svolítið svona Tindastól, þeir þurfa að ná sínum fyrsta sigri hérna í kvöld á móti Fylkjana sem þeir ætla bara að falla svolítið mikið aftur á lestinni. En geta með því að sigra Fylkið svolítið einmitt sagt, hei Fylkir, við erum líkislag við ykkur. Já, vissulega, það er bara nákvæmlega það sem þeir eru búin að tía upp núna með fyrstu 2 leikinu sinum, eins og vorum að tala lið sem að var að innan gæsalapa overperforma á móti mun betri liðum og Fylkir enga veginn á því kalibri sem við myndum telja að Dusty og til dæmis Káringar hafa yfirleitt allavega verið að ná rosalega fáum rándum á móti þeim liðum, á meðan svona ef við gætum miða allan saman við það þá eru að fara að sjá Tindastól vegna vel hérna á móti Fylki. Kíkjum á Fylkisliði líka, það er svo gaman að sjá þess að gera. Herru, hann er Birni mættur. Býttu nú við. Það komin á skugganum. Já. Beint í ljósið. Gaman að þessu. Vel lýstur, flott. Glæsilur. Er þetta fyrsta myndin okkar af Birni? Nei, það er góð spurning. Já, allavega ein af þeim bestu. Ég guttir að það alveg. Já. Guttir að það alveg. Það spurning hvort við eigum líka eitthvað af 10 questions eða eitthvað álega með við býðum eftir fyrsta leik. Kannski jafnvel eitthvað Tindastól. Já. Ef ekki bara leiðum að koma okkur óvart. Já, ég væri til í að kjúa einn upp frá Tindastól. Já. Ég ætla að setja tíkall að vera Chris. Það eru glega einhver af Dusty-strákunum. Spila ekki annan leik. Það er Addi Prakari, bara út af því að hann kemur sér bara í ykkur af vitleysu. Nei. Það er örugglega eitthvað með Travis Scott bara. Núna er í 2600-700 eitthvað svoleiðis. Pulsa. Hefur ekki farið á LAN. Vá. Ég veit það ekki, þetta er erfitt. Það sé ekki Steppi Kókó. Suits. Ofarlega. Ofarlega. Já, ég meina, þú veist, hæfileikarnar eru þarna til staðar, sko. Ég verði þá hægt að vera 0 stig á botninum. Já, ég segi þetta stæðst spurningamerkið hefur aldrei farið á LAN. Erum við að tala um online stjörnu? Ég gæði sem byrtist náttúrulega bara á retake-serverum upp á það, sko. Já, vissulega. Sem ekki vann með það, sko. Mými retake-kongurinn er bara lifir enn. Það er bara ástæða fyrir því, þannig að, þú veist, já, fættisbornið. Já. Pulsa. En ég meina að þú veist, það er líka bara, þetta eru það ungi gæðar, það er ekkert búið að vera mikið laun í raun og veru. Nei, í raun ekki. Ég man ekki hvenær seinasta LAN var. Nei, það var ekkert sem 2018 eða? Nei, 19 með. Ég heyrti með líka svona þjóðsögur og utanlandsferðum og eitthvað svona dót. Já. En Tommy,
við erum að gleyma toppmunniðinu. Að sjálfsög. Það var frábærlega leikið hér. Það er bara þannig. Þetta geta alveg verið tilnefning. En Tómi, segðu mig hverju þínir toppmenn eru í dag. Í heimaliðinu, Tindastól, á þessu sinni, vel ég Chris. Við erum að fara í Ópass. Á móti kórdrengjum í Ópass, þá var þessi drengur alveg rosalegur og því líkur vindur sem hann kom inn með í þetta lið og var gjörsamlega hömlulaus í frakki og já, hann hefur kannski ekki farið á LAN en hann er að fara að vera rosalegur núna í þessum leik. Í liði Fylkis, við erum að fara í Ópass. Hvað er það besta við Ópass? Stórt mapp, gott fyrir vappa, Viki. Þú veist, gaurin getur gripið vappan, hann getur tekið fullt af angles, hann getur píkað það sem hann vill og hann getur opnað leikinn virkilega vel fyrir Fylki og ef að þeir vilja eiga einhvern sens á að vinna leik þá þarf þessi gæi að bara show up því að hann var alveg týndur í núk á móti káringum. Alveg. Bara, hann var að fara upp á sæló endalaust og Láta var Uts pikka sig þar. Sko, don't get me started, sko, ég fór aftur yfir hennar leik og hvernig þið voru að fara með útisvæðið og láta Uts bara gjörsamlega leika með sig. Já, þú veist, maður hefur hvernig en fyrirfram trú að, þú veist, ofvirkur í íþrótta, megastormur í vippingu og þá er þetta vesen. Já. En svo bara mætur Uts með Tapperoo auk Já. og bara lokar þessu. Eiginlega bara, þú veist, mér leið á tímabilin svo ég var að horfa bara á lið sem að var annarkvort bara algjörlega hugmyndasnaut eða bara búið að tilta og bara var að gera sömu hluti, láta pikka sig úti. Uts endaði með 21-2 frökk í fyrriháleik og 1 frakk í seinni og þú veist, það var þegar þau búin að mynda eitthvað svona örlítið comeback meðan við spiluðum alveg 6 eða 7 ránd í seinni, sko. Já. Uts þurfti bara ekkert fleiri frökk, hann bara gjössamlega var geggjaður úti en ákveðið spurningamerki á Fylki, þú veist, Bregðast ekki við þessu. Já, þetta má ekki gerast á móti Tindastól út af því að þeir þurfa stig hérna, bæði lið þurfa stiga sjálfsögðu en ég meina stólarnir allavega stóðu fyrir sína á móti káringum og Dusty og voru ekkert að, þú veist, þegar Dusty var að taka comeback á móti þeim í Inferno, þeir veltu sig ekkert yfir og fóru að kasta frá sér rándum, þeir bara héldu áfram að berjast og þetta verður að sjá fyrir Fylki. Stöðum sjá þegar Eiki 47 kíkti í smá heimsókn. Steppi Kókó. Það var ekki RuneScape. Snær, hann er ofgóðu félagsskapur, sko. Nei, bara Pokerface. Hang Up með Madonna. Level 10 og Elo er bara free falling, sko. Bara í frjálsu falli, allt sem fyrir uppi niður. Pilsa. Háuringurinn 2019. Hvernig gekk? Veit það ekki. Mátti keypti illa. Myndi ekki senda neitt. Bara halda áfram að vera ég, sko. Örugglega Heiðar, Midgard. Brooklyn Nine-Nine. Þriðja sæti. Playoff sæti. Yes, sir. Þriðja sæti. Þriðja sæti, já. Fylkjafnið þriðja sæti. Tommy, ég fór að spá einu. Hvort segir þú pilsa eða pulsa? Pilsa? Það er náttúrulega siðlaust. Ha? Það er siðlaust að segja það. Ég er ekki danskur. Nei, en ég er náttúrulega með, sko, með mína fortíð í pulsuauglýsingu þá hef ég segið hérna, sko.
Þannig ég að velta fyrir mig sko, næsta sjómats, það verða pulsur móti pilsum. Pulsur á móti, fair game. Það verður erfitt að rekrúta. Viltu vera pilsa eða viltu vera Nei, við erum pulsa? með vídeo öllum að segja. Þannig að við bara veljum úr því. Ok, það er ekki bad shout. Væri þetta áhugaverð tölfræði að ég kanna, þú veist, hvað stöður í liðum, fara að vinna smá, láta Dóa analysa þetta. Kom með smá Dóa. Dói. Herðu, en við erum komin inn í leikinn. Tommy, Fylkir byrja í Terr, Tindastóll í Setje, Óepass, gjörið svo vel. Það sjálfsögðu þá fær útiliðið að velja. Nei, þeir svissuðu síðan eftir allt. Já, að sjálfsögðu fær útiliðið að velja hvaða sæta byrjar. Ákveðið advantage að vera útivillig að sjálfsögðu. Þú fær að vinna þetta coin toss sem að hnífarnir eru og ég er hrifinn af þessu. Ég er virkilega hrifinn af þessu. En við erum að fara á eitthvað hratt. Þetta er einn smókur, molli og flush. Þetta er bara hratt take á ekkert að flækja þetta, bara beint á bíð. 4 í gegn og það er Fawcett sem leiðir en það er búst uppi. Þeir eru algjörlega grunnlausir. Kombanins það er ætti að fara þægilega þetta niður. Morall skellir henni niður og skellbrósir. Bakkar í kjölfarið. Engin kontakt, þannig séð Keli hérna í frábæri stöður. Taka mótið, maður að bíða og það borgar sig heldur betur. Snær hérna með fyrsta, nær ekki öðrum. Jón tekur hann. Kombanins er að ekki að gera það. Heiðarlegt hjá Eika að reyna að diffuse þetta inn í smók með 4 miðandi á sig. Já, ég meina, þú veist, fyrir þetta eina skipti, hann var líklegast ekki að ná 4 frökkum, en ákaflega gott að þeir voru þarna með augljóst plan. Það var gott, góð tímasetting hjá Kela, hvernig hann býður eftir þessu. Þú veist, leyfi kontaktum að koma, færi staðinn 2. Já, vissulega, örlítið að nýta liðið sitt sem smá decoy. Morall með hrattteik og Chris er að komast í fitt hérna með AK-in, nær ekki mörgum og R8 þessu mistu við af. Ákvæmlega leiðalegt, en AK-in svo komin til Snæs. Snær nær. Ef einhverjum með símanum er að leggsa það má hringja sem við viljum sjá revolverinn þegar hann er í spilun. Nákvæmlega spammið hann. Nei, ekki spamma hann, en þú veist, ég hvet ekki til þess en þú veist, þið hafið það aftast þannig. Þetta er ekki gott spam, sko. En allt rólegt í rauninni núna, þú veist, þeir eru búin að ná þessum eina AK, þeir fjárfestu heavy í þessu rándi, þannig að þeir ættu að bara halda í rólega, halda þessum AK, rándið er tapað, þannig að retakið var ekki að fara að koma inn í gegn. Og já, ég meina, Hugo fær hérna líklegast eitt stykki díkul frá Snæ sem er með eitt lifandi AK hjá sér. Og gera tilkalla öðru rándi. En þeir eru búin að vera með 2 hröð plönina. Þannig að spurning, eru þeir að fara að, já, reyndar mögulega tóku þeir hraða planið út frá því sem að Chris var að sjá þarna í playground. En nú sjáum við eitthvað örlítið rólera mögulega frá stólunum. Góð molli, spreddar eins og er ekki alveg á vikka. Grensan hefði haldið að hann myndi gera meira. 15 á vikka og sjá þess að R8 glæsileg. Hann er búin að munda hana þetta. Trekk í trekk. Og nú kemur þetta rólega. Það er búið að bústa leikmanni. Hann verður að hitta úr þessu skoti. Hugo fellur. Chris ekki lengi að átta sig á þessu en Birnir fellir hos þér og þarna er einn Galil kominn. Birnir er svo að lár, 6 HP, grunar hann R8 þarna niðri, örugglega ekki. Chris að búa til plásina á 5-unni, tekur mollan inn í bankan og það er enginn til að mætunum. Birnir allt og lár til að vera með Galil, verður að láta hann á liðsfélaga sinn sem er meira HP. Eru konum með A-sætið, ættu ekki að lenda inn í vesinu út frá því. Ekki leikmaður kominn akkurat núna, Viki orðinn lár aftur. Snær nær Chris og gerir þetta svona mögulegt. Þess vegna gæti ég trúa því einmitt það sem hann er að gera núna að koma með byssu fyrir Vika.
Fylki að þessu von í tenginu ætlar að drífa sig í burtu og ná í hann stórglæsilega AK sem búið að krækja í fyrir sig. Snær hins vegar nær Kela og 3-0. Nær hann að lifa með byssuna, já, gerir það, nær að hörfa. En fyrsta rándið, gunrándið, Viki kominn á vappan með 1 stykki R8 sem sætar, ekki slæmt. Hægara ránd frá Tindastól, sína svona hvað að gera. Defaultið hjá Chris greinilega að, ja, defaultið hjá Tindastól að molla þetta út. Og er ekkert að drífa sig samt inn á shortið þrátt fyrir að hafa mollað shortið. Eiga short-kontróli núna, Móral þar fremstur en það er 3 manna defense-ina á B-inu. Ætlaði bara að labba. 1 flass, 1 pop, ekki með 1, ekki með 2. Og Birnir fylgir, Jón fellur, Hósiður og Chris 1-2 eftir. Og já, örlítið hraðar á varða en þetta virkaði ekki fyrir Tindastól, ekki að þessu sinni. Chris að labba út hann nær 1, nær hann 2, nei gerir það ekki, nær að rífraka. Hósiður 1 eftir á shortinu með bombunu auksín en það eru margir með hann í siktinu leið og hann reynir að tölta hana. Sér í olbóbótina ákveður að reyna að rífa upp mollan. 3 leikmenn nær 1, ekki fleirum og það er fyrsta rándið fyrir Fylki, Kristján. Já, Fylki að koma sér á blað og ekki seinna að væta. Ég þokkalega vissum að þetta flass hafi bara alls ekki virkað fyrir Fylki. Er revolverinn ekki síðasta vopni sem viltu vera með vappa? Jú. Klikkar á vappaskotinu og þarf svo að bíða í sekund eftir að skoti komi. Jú. En þú getur tekið hægri spammið sem að, þú veist, er inaccurate en, þú veist. Já, ég veit nálægt þér. Gjössamlega useless byssa og spyrir mig en þetta er meme gun. Hósiður þarna er Viki komin í bölvuð vandræði, komin í 18 HP, reynda með byssuna sem þú kemst mögulega upp með að vera með 18 HP, þannig að, en ekki var þetta smooth. Nei, deglurnar á línuna hjá Tindastól, allir með armor líka. Svona verið tvísint hjá hvort þeir hefði þurft að spara bara hreinlega. Já, deglurnar geta, deglurnar gefa og deglurnar taka, stundum bara einfallega. Ég bara horf á peningina þegar hafa flesti verið með einhvern 3.900 kall, eitthvað svo. Já, spurning hvort það hefði bara átt að fara all in og bara fjárfesta henni í þessu rándi í staðan fyrir að kaupa eitthvað deglur og ég meina allar að forsa, okkur forsar ekki bara en $700. Það er allir með tökkaður í fínum málum hérna fyrir næsta ránd allavega. Þetta er aflið tímasending, Viki hefði einhver verið. Það er með pick, nær að taka út Chris. Snær síðan, nær að taka út Hósiður, Hugo hérna tilbúin að taka móti, heyrir í þessu. Hérna kemur spammið, hann sá ekki hinn mannin. Móral sem hann dingaði þarna í gegnum liðsfélagann og er með 1 HP, nær að taka hann út. Viki hins vegar nær að klára það. Snær uspar hann í gegn hana. Þetta ránd svo nálægt í að verða svo svakalega dýrt fyrir Fylki, enda að missa bara 1 mann en voru með 2 þarna sem að hefðu ekkert mátt anda í áttina að. Snær á góðu ADR-i hérna til að byrja með allavega. Krækti sér náttúrulega innan AK snemma í rándi númer 2. Búinn að halda honum. Overpass komið meira og meira inn í metuna og þá er þessir early smokar og early mollar mjög vinsælir. Djúpur smókina frá Fylki í Monster sem að gerir mun erfiðara fyrir Tindastólarinn að koma sér í gegnina. Langt rör, bara algjört choke point, getur grensað þetta. Þeir eru ekki að fara hann í gegn alveg strax.
Það kemur flass, er alltaf að klíra út shortið en á meðan þeir að labba út monsterinn 3, jafnvel 4, Mollin kemur á slæmum tíma, Snær nær engum, Birnir felur sig, með short-contrólið, spurning, nær bombunum niður, nær hann öðrum, gerir það, en nær ekki að flýja með líf sitt. Og Eiki tekur Jón í kjölfarið, Hoset einn eftir, Vikki nær Kristana. Enn og aftur erum við komin í slæmastöðu, 3 leikmenn mjög nálægt, bomba liggur á afleitum stað og Vikki klárar þetta ránd með glæsi brag. Fylkir 3, Tindastóll 3. Já, Tindastóll tengja saman fyrstu 3 rándir en Fylkir núna að svara með 3 röð og setja Tindastóll fjárhagslega í smá vesen. Þetta konum með góðan lossbónus en að fara í 1 spar. Þannig að sáum við flassið samt yfir til að ná shortinu en samt plantaðir á frekar opnum stað, ekkert utility til að klíra þetta út, enginn til að hjálpa bombplantarinum, þannig að yfirsjón hjá Tindastól. Ég vil líka sjá íter af hverju Tindastól að pikka overpass og það einhvern veginn ekki að sjá akkurat núna. Ég átta mig, þessi grensa þarna, svo dýr og Hugo næst að spreyja móral niður. En maður ekki að sjá hvað það sem að draga fram í þessu. Þeir að fara á móti sterkum vappa í Vikka. Og Vikki alltaf verið þessi grensur eru að drepa, nei, ekki nóg djúb. Allir að fela sér á Closity og Matrix. En já, nú bara búið að berja niður þessa sókn og þeir eru bara, hvað eigum við að gera? Einmitt, og það akkurat svona upplifunin, það einmitt þetta, hvað eigum við bara að gera? Litur vel út í byrjun en þurfum að sjá eitthvað meira frá að mynda núna. Ég svo sem ekkert að segja að ég sé búin að afskrifa það hérna. En það eitthvað hugmyndaleysi. Eiga inni eitt utility plan á bíð, Astralis eins og það kallað, mjög vinsælt. Góðu móli fyrir shortið en þeir eru allir að læðast í gennum monsterið. 4 leikmenn, 2 til varnar, mjög aftalega, 3 jafnvel. Clear out angles, 1 í Keflavík en Snær byrjar þetta, opnar þetta, Hoset með flott. Jón tekur svo út Eika, þetta 3-3 hérna núna. Birnir nær að taka út Chris, Hoset lágur þarna á bombuna, eins og að taka Vikka. Birnir nær ekki að klára hérna. Og Hoset nær að gera meiri skada en Hugo tekur út Jón og kemur Fylki í 4-3. Tindastóll eins og að fara í fullt kaup í næsta rándi. Mjög góðu peningur hjá Fylki að byggjast upp núna. Gerir þetta bara ennþá erfiðara fyrir Tindastól en einhvers staðar verður að byrja. Jón fyrir á prikið. Já, Jón búinn að vera mjög góður vappi í deildinni hingað til, þannig að það spurning hvort hann ná að mæta Vikka einhvers staðar og opna þetta fyrir þá. Hann alltaf að mæta þetta fremst í miðin en mollaður út í þetta. Hugo hins vegar fer og keirir inn og þeir alltaf að mæta. Ná stjórn á playgroundinu. Búið að berja þá niður í terrampin og þeir eru bara að sitja sem fastastir hérna. Svo Hugo komið framalega, Jón að fara að spotta hann og býst við hann og tekur hann út. Hérna opnunin. Hún komin. Aðeins og aggressífur hérna, þetta var fight. Ef einhver hérna þá hann líklegast ekki að fara að vinna þetta. En proaktíft hjá Fylki hérna, ná shortinu og leyfa þá rótið að fara yfir á AF. Það maður í monster ennþá. Erum með... Við að bakka núna. Og sjálfsög í kjölfarið að þetta sé svona ótrúlega langt map, þá tekur svo langan tíma að klíra angles, nota utility, þannig að þeir eru búin að ná shortinu, Fylkir. Og núna einn að róta þetta af shortinu, mögulega að fylgjast með monsterin. Allir 5 leikmenn Tindastóls að fara yfir á AF. Það eru 2 til varnar. Smókarnir að fara núna niður. Vikki með vappan. Þarf að gera eitthvað stórt hérna. Smókar algjörlega út. Utility playið á AF-nu eins og talaður að detta inn hérna núna en það bara 20 sekundur á klukkunni og nú bara spurning hvað Snær nær að gera hérna, nær einum, nær ekki að taka út Chris. En Vikki nær eins og að taka kill turbo, 3-2 hérna núna eftir að Vikki tekur út Chris. Bomban kemst ekki niður, Birnir nær að stoppa það, 7 sekundur á klukkunni, vappi eftir Jón, einn hérna þarf að nota sér sjokk, veit ekki að mann nær þessu flikki samt og kemur sér undan
nær hann að halda vopnu, já, geri það. En Fylkir Eiki. með rándið. Eiki tekur enga sénsa í þessari stöðu reynslu bolti. Ég meina, hann er búinn að spila í deildinni hvað í 2 ár. Þannig að hann veit alveg upp á hár hvað hann þarf að gera þarna. Nægur peningu líka hjá Fylkirunni, þannig að þeir máttu tapa með 1 á lífi en vel leist úr 45 situation og Sjáðu mollar þetta. út allt. Fjárfest í að stoppa algjörlega miðuna og stoppa öll hröð play bara yfir höfuð. Það er allt á eldi allstaðar. Og nú róast þetta niður. Það er þetta early aggression sem kemur. Þannig að kemur flassið yfir. Það er að fá eitthvað út úr Tindastól en þeir fá örlítið spriðarninginum. Já, er þetta ekki... Fáir hennu bara info. Þetta spá hvað þessi MDF-plata. Nei, ég spók hvort það sé hérna, hvað heit, spónarplata? Já, ég veit það ekki. Já, þetta lítur að crossfiður allavega, sko. Já, crossfiður, sko. Síðan núna, sko. Ég heyri í tónlistinni. Já. Magna. Á kanunni. Já, en núna algjört, þetta er það sem að gerir svo oft í Overpass. Þetta er þetta early fightar og síðan róast allt svo svakalega niður því að enginn vill láta vita neitt hvað er að gerast því að rótitið á milli sæta er svo rosalega langt. Fylkir bara þolinmóði líka, eru ekkert að sína sig, varla hreyfa sig frá því að taka stöður og bara þangað til að kontandi kemur. Og núna er ekki nema 28 sekundur á klukkunni þegar Tindastóll mætir inn á B-ið en Mollin er frábælega tímasettur og hægir ennþá meira á þeim, 20 sekundur á klukkuna þegar hann slöknar og hann heyrir Snær af, skilur bara frífæra þetta, tekur 2, Eiki með 2 hinum megin, Jón 1 eftir, ekkert líf, Eiki hlýtur að klára hann, Eiki og Snær með A-ið, gjörsamlega læst í þessu rándi og Fylkir komnir í 6-3 og Tindastóll á leiðinni í sitt hvað? 3. spar, 4. spar? 3. spar, Tindastóll tekur timeout á hárréttum tíma því að þetta er nákvæmlega sem ég var hræddur að Tindastóll myndi falla í. Það er þetta one-dimensional play. Að taka þetta navi, bíða eftir að tíminn fer niður. Þú veist, Fylkir eru löngu búinir að sjá fyrir og geima. Þessi Molli keypti fyrir þá bara mjög dýrmættar 7 sekundur, fá hana tikkið og ja, þetta var bara unni ránd út frá því. Saman að Snær er að toppfraka serverinn í augnablikinu, Chris að toppfraka fyrir Tindastól. Og Snær er ekki góðan leik, já. en er ekki bara komin tími á hratt B aftur hjá Tindastól? Jú. Bara smóki mollan, keyra inn og það. Sjá hvað gerist. Koma grensu Kemur fyrir ekki bústið. hratt, en þeir verðast alltaf B-ið. Koma grensu fyrir bústið. Astralis, ekkert kemur út úr því, ekki 1 HP. Þannig að, já, hvað kemur núna? Ætlar hann á shortin í þetta skiptið? Já. Flassi kemur fyrir shortið. 4 leikmenn þar í gegn. Ætli Krissi að koma í gennum monsterið. Það kemur Flass yfir á sæti og þeir ætla væntanlega að koma allir þar í gegn. Snær inn í góðri stöðu, spreyjanu 3, 4, er þetta ás? Er þetta fyrsti ásinn í kvöld? Chris hérna ekki til í það. Lætur vita af sér. Snær allar að reyna í þetta. Og Chris hérna nær að taka út 1. En Viki er mættur inn í hliðina og tekur út Chris. Fylkir 7, Tindastóll 3. Snær er risastór í þessu rándi. Það var ágætis flétta eins og að reyna að komast eitthvað hratt í gegn og ég meina að þeir komast inn á sæt. Skotin hefði með að vera örlítið betur en setupið á Fylki. En erum bara ekki að sjá neinn spawncall og maður veldi í fyrir sig hvort að hraðinn sé það sem að gæti stoppað því að Fylkir er að fjárfesta svakalega í að stoppa þessi hröðu play. Chris hérna kemst í gegn núna. Þurfa eða smoke en ég meina það er þess virði að ná þessu svona snemma. Og já, núna eru þeir basically að fara að stöffa allt í gegn. Það spila þetta framalega, búast ekki við honum. 2 mættir ekki með honum. Hósitt er tekinn langt niður hérna. Hérna er að taka út kill turbo. Hósitt er með honum hana. Eru búin að ná 2 opnunarpikkum og Fylki loka beint á. Frábært play og hvílíkt. Birnir. Skítugt.
set ákveðið spurningum með þessi marki eins og að Hoseter hafi ekki bara tjöggað þessari grensu þarna. Þegar hann var að spá í Já, því, bara hann var með line-upi á hann og allt. Þeir voru tveir lágir þarna líka. Já. Hefði náð einum mögulega. Það sært niður en já, það er bara eins og það er. Skilur Vikki Jón bara- og Chris 1-2 eftir. Vikki að gera kálfaæfingar hann inn á aðeinu. Ríkala spotta hann hana. Grensa, góð grensa. Eða hvað? Jú, gerir 29 damage á Chris. Og Vikki bara svona að tjekka hvað hann gerir mikið damage. Jón núna einn eftir. Maður kom í hjálpina úr 5-unni. Á headshot, Birnir mættur, tekur hann og þetta er flawless round hjá Fylki. Miss ekki mann. Fylki 8, Tindastóll 3 og Tommy, ég ætla að setja spurningamarki einu svona enn við mappickið. Já, miðað við hvað þeir eru allan að gera í TER þá er þetta, við sáum gott fyrsta round, bara gott setup, gott afturplan, algjörlega ráðalausir í TER, í hérna gunroundum hjá sér. Ekki láta heimavöllin telja hérna á móti Fylki. Hratt upp tengi núna 4, Hann nú að keyra. Og enn eitt sparið í boði. engin inn á A-inu, það er engin inn á A-inu frá Fylki, þetta er bara pjúra afturplan. Smókurinn raunur kemur upp á og þarna er kontaktinn. Og núna er rótið að koma, bomba verður að fara niður hratt. Gerir það. 5 og 5 hérna. Full manna er báðlið, Mórat veit mannin, fær flassið inn, þetta er vappinn. Vel gert. Tekur út Vikka, næs og tekur út Birni líka og er að gera þetta vel gerlegt fyrir á hérna. Mórat með þriðja og meðan tekur Jón út Snæ. Eiki heyrir mann í bakið, nær að taka hann út. En Keli Turbo er mættur og þetta var skemmtilega útfært randi úr Tindastól. En spurningamerki við að Fylkir hafi ekki verið með mann inn á aðeinu. Af hverju í ósköpunum skilur vappaðinn einan eftir á 5-unni og ferð inn á klósettinu og ferð þetta þarna var Fylkir bara algjörlega með buxurnar á hælunum. Þetta frábælega vel spilað hjá Tindastól að gera þetta bara hratt, shake aðeins upp í þessu. Náttúrulega heppnir að vissulega að lenda á setupi sem var á 5-unni en þetta eftirplant, retake var algjörlega, Chris myndi ekki vera sáttur með þetta sem retake king. Já, skilur vappan eftir einan á 5-unni og er bara flassaður út, frýr vappi. Það eru 3 kill sem að Mórat læra þarna. Já. Og bara vinnur þetta landirinu verið. Já, vissulega. Andrinn kraftur ítökin og sjáðu þetta, þá á að keyra hratt í framhaldi, hrattir að virka. Hoseter með opnunina komnir inn á B-ið. Mollin feila, eða hvað? Hann molla platti bara. Kilturbóna komin í vatni, nær að taka út Snæ og nær Birni í framhaldi. Hraðabreytingin að koma seint frá Tindastólinn, hún er að skila. Vissulega, og þeir eru bara farnir beint í seifið. Birnir og Vikki alveg blankir sem á Snær, hann á $600 reyndar. Þannig að Húka getur droppað, Eik getur droppað. Þannig að þeir fara í kaup í næsta rándi. Hugo þarf líklegast að droppa 2 með þessa. Þannig að eða ég vil einum vappa á Vikka og láta hann telja. En vissulega þetta byrja vel hérna smá comeback frá Tindastól, 5. rándið. Og hvað þurfti? Það var klassist, það var rush. Röspið með armor, það er bara þannig. Eru búin að ná 2 rándum núna í röð sem að þeir fara bara hratt á þetta. Er ekkert að pæla í þessu utility, bara smóka þetta út allt og ná bara í afturplanti þar sem þeir eru gríðalega sterkir en bara 3 mollar á Fylki núna. Það er að fara hratt aftur. Mér sýnist á öllu að þeir sé að fara afar hratt inn á bíið. Fara 4 í gennum monsterið. Birnir þetta mættir taka móti, Mórat að taka út Snær, Grensan tekur út 1, Snær með annan, 2 á 3, Eiki 47 lár hins vegar. Spurning hvort að eitthvað þessu utility nái að klára það. Mórat fær flassið nú hann í býstu mannum. Lélegu smókur þetta hjá Mórat getur talið Vikki á shortinu svona að
Ef að Viki fær frítt frakk þarna þá þetta orðið rosalega erfitt fyrir Móral. Steppi komið að leikmaður sé. Chris nær að taka út Vikka, þá er það Hugo 1 og 2, þarf að ná að stoppa plantið. Grensan mun gera skaða, en ekki nóg til að stoppa plantið. Sér rétt svo ekki yfir. Chris hreyfir sig ekki. Hugo nær Móral. Nú er það bara fyrsta skotið sem að telur. Nær Hugo að finna haus á undan Chris. Vel spila hérna. Hann er að fara að taka þetta alveg Hugo. Fylkir 9, Tindastóll 5. Og flott klöts hérna hjá Hugo. Skemmtilega að spila þarna og Samt sem áður, mun jafnar ránd að þegar Tindastóll er komin inn á sætið. algjörlega, og þetta var unni ránd fyrir Tindastóll, 2 á 1 þarna. Já. Chris bara, ég getur ekki séð fyrir aftan sig líka. Ofan sem þessa. Já, ofan sem er þess að, já, það er alveg. Tindastóll skellir í 1 timeout. Ég var að prófa A núna. Hratt A. Já, síðasta rándið í fyrri hálfleik að fara í gang og já, 9-6, Já, það sem að Tindastóll er að stefna af. þegar staðan var, hvað, 8-3. 8-3, já. 8-2-3. 3, já, náðu fyrstu 3 þá, já, eru þið kannski bara ágætlega ánægði með 6 round. Smókurinn kemur hérna út og þeir eru konu beinustu leið inn í playgroundið, aðeins hraðara tempo á þessu núna hjá Tindastóll. 2 að halda á klóstunum, restin er niðri. Viki með vappalínu og Hugo til aðstofar. Frábært setup, bomba fallin. Keli kemur og svarar, tekur út báða, en þá er rótætti komið og nú er spurning hvort þið viljið með hæja og eða bara keyra inn á A1. Chris allavega byrjar að stöffa. Já, Þetta er að móla þetta allt og þeir eru ekkert konurinn á sætið. Ætti að ná plantinu fremur auðvitað. Einungis 2 flöss eftir á Fylki fyrir rítekið. Fullt eftir hjá Tindastóll. Góð grensa þarna. Keli hérna nær í sem þriðja, Keli með Chris með 2 hana. Og Tindastóll nær í 7. rándið. Fylki 9, Tindastóll 6 í hálfleik. Snær að sýnist með toppfraka fyrir Fylkismenn. En fyrst er hann það í seinni hálfleik að fara núna í gang. Fylkir í terr, Tindastóll 70. En ef við veltum við hans fyrir okkur og tölum við aftur Tindastólls pikki, þeir gera vel hérna í þessum hröðu playum. Já, talandi hratt play, þá að keyra hérna upp 5-una. Búið að spotta þetta. Átti að vera svakalega, snákurinn. Já, líka, eða jáfnvel bara beinustu leiðan á aðeins, en ef þú ert spottaður þegar þú ert að gera þetta, þá er eiginlega the jig is up. En takt eftir því að rotatið er ekki að koma upp. Nei. 2 leikmenn inn á mjög djúpir, nota þessar uspur í long rangeið. Og meira að segja, jú, rotatið kemur núna því að Chris náttúrulega er að halda þarna fyrir utan. Jón ætti að fara að spotta eitthvað hérna. Hósið er laður af stað, komin upp á A1. Kálfaæfingarna frægu á A. Já. Þannig kemur kontaktinn. Raidboss á... Bara búin að sjá 1. Engi Raidboss. Viki með 50-50. Viki með fyrsta, Keli svarar Snærinn er einum og þeir eru komin inn á sætið. Ekki eitthvað aðeins að spamma í gegn. En 2 lágir, Eiki og Snær liðast í sundur þetta, Hóstir á 10 líka og þetta er retake. 3v4 eru konur í eftirplantið. Eiki væntanlega leikmennu sem á að taka þann sem er að diffjúsa, eru hægt og rólega að komast inn á. Engin kit til staðar. Getur það erfitt. Hóstir næ Snæ og Chris með 1-2 eftir á móti 3, fara á bombuna. Eru ekki að halda á henni en Hugo nær einum, Chris svarar, Chris nær hérna og nær reyndar ekki til fjúsinu. Pikka upp kitið hana. Þetta verður ansi tæft. Þetta var tæft.
Frábælega gert neða Chris, 3K-ið, pickar upp kittið og nær diffusinu. Þarna hefði ég vilja heyra teamspeakið í leiðinni. Gríðalega tæft. Ég sá ekki kitt á þeim. Var kitti Hann kannski lá kittalna eftir bara við bombuna. heppilegt. Heppilegt að deyja á þessum stað. Þægilegt. Já, Planta ón á kittið. já. Fylkir skella í sitt fyrsta timeout. 2 og 3 í timeout. Tindastóll að vinna í því allavega. Já, og eru núna ekki nema 2 rándum frá Fylki, þannig að þeir náðast að ringja saman þessi 3 fyrstu, þá eru þau komnir í ágætismál. Fylkir eins og að skella beinustu leið í bara 3 AKA og Díkul. Vikki ekki nú fljótur að slökka í mólunum með það. Short-kontróli komið algjörlega til Tindastóls. Góð grensa þarna. Nei, hélt hún að þið hitt. En núna, eins og svo oft áður, róast allt niður. Það er þetta fyrsta aggression og síðan bakkallir í þessar basic stöður. Það sem að, já það er bæði gott og slæmt við mappi í rauninni hvað það er stórt. Kemur flassið yfir og þeir ætla að klíra þetta út balloons. Og Tindastóll bara hollrólegir. Kom nú ekkert eitthvað aggression til að verðskulda þennan smók. Hér kemur að Kelly Turbo með 1, Hugo eins og að með 2 til að svara. Og við erum konin í 3v3, það eru AKR á línuna hjá Fylki og það eru 40 sekundur á klukkunni. Eiga fullt af stöffi eftir á Birni og 1 smók og molla á Vikka. Rótiti var lagt af stað upp að einhverju leiti, þurfa að koma aftur niður núna. Kristjana með skópinn tilbúinn að, þetta er vopnið svo vilt í þetta angul. Vissulega, smókurinn kemur þetta niður en þvílíkt skot frá Vikka. Hóstið fellur, Jón og Chris stjörnu leikmennir eftir. En Fylkir nær hérna að hörfa, Jón að reyna að retake þetta site með retake King. Chris eru hins vegar komin í mjög aftalega stöður hérna, eru bara í monsterinu og að bíða eftir einhverju. Þarna kemur fyrsta, Hugo fellir Jón, skilur Chris einan eftir. Sér þarna Birnir, fellir hann, 2 eftir í monster, vita af Hugo. Nær Chris að leika leikinn, næri ekki, Hugo fellir hann og strángheðalið tilraun hins vegar og gott force frá Fylki. Frábært force frá Fylki, gerði nákvæmlega sem við þurftu að halda 2 AKM og heldur einum AKM fyrir ekki. Og en vinnur randið og snýrir sig við og sendir Tindastóll beint í spar. Já, það er spurning, já þeir vilja forsa inn í ránd, það skil af hverju vilja gera það. Annars er doppelspar, hvort er. Já, skil af hverju vilja gera það. Þeir eru konum 1 í loss bonus, þannig að höldum því bara áfram og þeir fá ágætis force upp á þetta. Þeir eru með Diglu þarna í MP9 og Kela Turbo sem að leta hann að virka í senastalandi. Algjörlega og í raun og veru lék saman leik og var það ekki Hugo sem gerði það í fyrirháleiknum? Jú, og það er spurning hvort það er ná að landa einhverjum hauskotum með þetta. Eiki hins vegar á þessari Mach 10, það er spurning hvar hann vill, já, þeir bara verðist vera að fara beinustu leið á bíð. 1 leikmaður til varnar þar sem að sýnist að vera með Diglu. En hættan er hengið. Eru leikmenn þar sem getur komið mjög hratt í baki. Það er Kelly Turbo, nær einum. Hugo fellur, loka beint á eftir sér. Hann er þægur, hann er vel upp alinn, lokar hurðinni. Og Morall nær einungis einum. Það er 3v5, nei 3v4. Spurning, eru þeir að fara að vilja skella sér upp á aðeins? Nei, vilja það ekki planta. Chris og Lár hérna. En það eru 2 leikmenn á shortinu, 2 í monsterinu. Snær ennþá á Vikki nær þetta opna frækinu. Jón fellur, Birnir. Gott spraykontról þarna og Birnir klárar rándið 11-7 fyrir Fylki. Og það er komin, já, smá pressa á Tindastóll núna.
Hér sjáum við multifragið frá Birni en það spreyjar 1, 2, 3 í gennum smókin. Það er spurning hvað það kemur þessi langu smókur frá síðspónunu. En þeir að fara beinustu leið í ljónagrifina. 1, 2, 3 og þeir að spreyja út Birnir með 4. En svo tekin út. Morall 1 eftir og hann er felldur. Voru að fara beint upp í stakkin en það gerir ekki til. 12. rándið. Sjáum þetta aftur. Birnir á spreyinu. Gerir svo oft hjá mér þegar ég lendi einmitt í þessu að ég íti á músatakkan. Bara ótrúlega fast og bara músin festist inni eftir það. En 12-7 og Fylkir líður vel akkurat núna. Við sjáum 3 manna bústið hérna á hjá Tindastól. Voru að brúka þetta mikið á móti kórdrengjum að nýta þetta búst. Meðal annars þetta. Spurning hvort það fá eitthvað upp úr þessu. Finnst líklegt að Snær labbi einmitt í línuna hjá Chris. Þetta er mjög óalgengt angul. Spurning hvort að Snær sé að líta eftir þessu yfirleitt. Sáum þetta líka á móti káringum í fyrstu umferð. Það var Tindastól duglegur að hendi í þessi stærri búst. Fyrsta gunroundið hérna í þó nokkur round. Það er svona jafna gunroundið þar að segja. Flössi komið yfir og Fylkir næði kontrólið hérna á shortinu. Nokkur flöss. Ætla overrót þetta hins vegar beinustu leið hérna inn á sætið. Ekkert, er ekki með neitt á klósið við núna. Þannig að Hugo fær þann heiður að vera bara pallir einn í heiminum að það. Kemur spókurinn á sæti og Birnir mættur nær pikkinu. Snær tekin út á Morall. Morall þarna tekur sér út Vikka líka. Var tekin Heikinar að taka út Chris. Birnir tekur út Morall hérna í framhaldi. Jón núna 1 á 3. M4 gegn 2 AK-um og Vappa og Jón ætlar að halda þessu. Já. Góð ákvörðun. Fylkir að gera vel hérna í terrsætinu sinu, eru dýnamískir. Og á meðan við teljum þetta niður í 13. rándið hjá Fylki, þá verður maður að spyrja sig, þurfa Tindastóll ekki bara að fara að taka eitthvað af þeim? Ná shortinu, pussi bakið, eitthvað? Ég hefði haldið þessu áfram að vera búin að tapa eftir það með 4 ránd, þannig að eitthvað þarf að gerast. Jafnvel 3. Já, vissulega. Peningurinn í toppmálum hjá Fylki. Og við sjáum hérna neðst á skorborðinu á Tindastól Hósiðir. Hann er ekki búinn að eiga góðan leik. Utility damage á Killa Turbo. Já, hann er að gera ágætt. Þetta er svona auðslevel. Hósiðir í vandræðum en eins og segir ekki náða að tengja við hennar leik. Þannig er bara spottar á leiðin upp í þetta bústi. Jón nær samt að láta að telja. Tekur út einn, tekur út annan. Nær 3. hérna Jón. Og þeir vita samt af hún. Birnir er að jafna aðeins þarna í lifum. En Morall á nú ekki að lifa þetta. Nei, hérna er Fylkir að leyfa þeim að komast upp með allt og mikið. Snær Lár. En nákvæmlega sem ég var að kalla eftir runni. Kannski er ég á tímsbyggja með þeim. Og þetta í spari hjá Tindastól ofan á allt annað. Hósiðir hitti Birni hana. Birnir og Snær verða að ná hérna nokkrum byssum. Jafnvel ná að fela einhverjar sem að eru búið að falla. Vilja alls ekki að þessi vopn falli í hendur Tindastóls. Liggja svo sem á ágætum stað til að fela þær, þannig að þeir eru væntanlega búnir að gera það. Og Snær og Birnir hérna ætla að leiðast væntanlega inn á AF. Kann að meta sem hvað Snær var að klíra þar sem að Birni var. Já, mitt. Er þetta þú hérna í... Jón hérna, hann ætla bara að hafi Jón bara upp á kössunum. Hann er komið með 4. Þetta er ás á Jón í sparinu. Hann var hetju M4-in.
Sjáu þið þetta hérna. Þarna bara áttar Fylkir sig bara ekki á hvað hann er. Já, þetta er frekar vinsælt búst, þannig að þeir eiga að vita af þessu, þannig að Og þeir sjá hann líka krossa. virkilega vel spilaði Jón. Virkilega gott fagn líka. Já, viðeigandi. Já, virkilega viðandi. Og þetta gerði verkum að Fylkir ákveður að kaupa sér bara niður í 2000 skall. Hugo M4, nei á Aqua ætla ég að segja, og Viki, hann ákveður að spara fyrir Vappanum með eitthvað 500 skall núna. Það væri stórgott fyrir Fylki að ná planti hérna, sem hann ætla að reyna að gera akkurat núna. Eitt flassi yfir og sína sig allir. Jón í góðri stöðu til að taka hérna nokkra. Einn eftir, Hugo eins og nær honum, þarf að ná einni annar byssu. Hún er með skotin og það er nú aðeins. Og 9. rándið fyrir Tindastól kominn. Peningur til staðar á Fylki, geta keypt ef þeir vilja, en Eiki og Snær ekkert á rosalega góðum pening. Já, ákveða að eiga nóg fyrir öllu, hafa rándarna til að spila með, þannig að það liggur ekkert á. Kristjana með djúpa molla í Nikóti. Já, heppilegt að tveir köstuðu þessu smók því að þetta feilaði. Flössing komið yfir og það er beint inn á bíð. Viki nær hérna einum til að svara. Jón með einn, en það er treytað. Þetta er 100% plant, eru konum með byssur, langt í rotate. Einn Vappi hins vegar á Móral hérna. Nær að taka Hugo í gegn, nær hann og aftur gerir það. Hann er lár og spyr sig hvað er að gerast. Nær hins vegar að flýja þetta með 5 HP. Snær í ágættu stöðu, nær hérna einum, nær hann Móral, nei, Móral að hitta með hann Vappa, en Hugo ennþá lár. Móral nær Vika, Hugo einn eftir og nú er farið að telja. Og Móral með stórt rándina fyrir sína menn, 3K, 2 Vappa, 1 á M4. Allt og dýrt samt á móti spari. Vissulega, þetta eru 3 byssur sem að þarf að kaupa aftur og meðan Fylki hlæri allaleiði bankan fjárfestu tiltölulega litlu í þetta ránd. Algjörlega, voru bara með tekkur. Og eitthvað smá utility. Fylkir 13, Tindastól 10 og núna þarf Fylkir að snúa þessu sér í vil. Á ný. Hugo og Viki taka skaða af mólunum hann þegar keira inn í playgroundið. Ætla ekki að lendi Jóni aftur í bústinu. Nei, nákvæmlega. Spurning hvert vilja senda Vika með hann að Vappa en að ná einhver í verk. Tindastól eins og að spila virkilega aftalega núna eru bara inn á sætinu í raun og veru upp á að Eru búin að vera tiltölulega aftalegir í sínum vörnum á A-inu fyrir utan þetta eina skipti sem að þeir bústu upp Jón í hérna sparinisuna, en mér finnst eins og þessi smóka sé að koma upp úr engu. Það er... Já, þetta er bara eitthvað á klukkunni sko. Já. Þetta er bara hann kom á sléttir í mínútu. Fylgjast með þig, hvað það gerist aftur hjá honum. Það sé bara hans leikstíl að smóka á mínútunni. Já. Flassi kemur hérna inn á shortið og þeir eru konum með shortkontrólið. Ég skil þennan smók miklu betur. Það er búið að kontakta þarna Flassa inn á shortið og vilja náttúrulega ekki að þeir flæði þetta í gegn óáreittir. Er hann að silent droppa og það er til no af utility á Fylki ef þeir vilja execute á bíð. Einn molli til staðar og Er að stilla upp í það hérna núna. Þetta var fail smóka. Jumpy kom á seint, þannig að hann er undir Heaven. Heaven er opið. ekki Vappi í play eins og það er Chris og Jón með sikkot. Grensan ætti að vera góð, en þarna er stórskotaliðið mætt og gjörsamlega rústa í þessu ríteki. Tindastóll með 11. rándið sitt. Hóseder sækir Vappan og Tindastóll að komast í 11 ránd. 13-11, ætla fyrir doppelvappa. Eða hvað? Nei, dróðum ekki. Skell ekki það. Mórall eins og er að taka Vappan í stað Jón sem hefur vanlega verið Vappinn. Þannig að það er spurning hvort að þetta sé eitthvað svona eitthvað map-centric. Komið ágætis
keisla á Tindastól akkurat núna. Ég konum með 4 rándir röð hérna. En það er spurning hvað Fylki vilja gera út frá þessu timeouti. Dálítið eins og þetta gerir svo oft í leikjum hjá Tindastól. Þeir byrja ágætlega, láta síðan aðeins svona, það er náðarlega þó nokkuð mörgum. Já, Fylkir líka eitt mest svona momentum-based liðið sem við höfum séð. Þannig Já. að þetta er svona í báðar áttir. Já. Hérna á að koma hratt. 3 mættir inn í playground. Taka algjör stjórn hérna á miðjunni. Enginn byrjar að lauma sig upp í 5-una. Ætla að flassa manni inn hérna. Ekki feipot í píki en það er enginn þar á móti. Birnir heldur að enginn fari ekki með að smoke. Þessi eru kontakt sem eru orðið á Birni og Eika. Við höfum mistað því. Já, spurning hvort það hafi verið mollin eða jafnvel grensað núr í rampin bara. Eitthvað svoleiðis. Greiðlega. Smókur hérna á Moral og nú þurfum við að sjá, er Smókur að koma niður eftir 7 sekundur á A-inu? Það er skemmt fyrir okkur. Já, kontakti kemur núna. Hann var með smókinu uppi það ekki. Tilbúinn. Ég sá það ekki. En utility sem fá tilbaka. Spurning, er þeir að senda bombuna fyrsta? Hún er bara langfremst. Já, hérna koma þeir flæðandi út en það er utility beint á móti þeim. Hugo nær hérna einum, Chris grensareit en Birnir í góðu endri hérna eru búin að útiloka bankan algjörlega smókaður. Eiki nær þetta bombur niður og þetta er 3v4 retake aðeins eftir að stöffi hérna á Fylki, ekki allt mikið eftir á Peningar á Tindastól. Tindastól þá er liggum við spurningum að spara þetta núna. Þurfa opnun klálega, þurfa að senda Moral í eitthvað long range en þeir eru í ágætlegum stöðum hérna til að verjast þessu. 1 flass eftir, Viki á smúk og flass einnig. Birni nær hérna Jón út og nú er þetta ansi erfitt. Vita Birni, hann fellur. Eiki nær ekki að gera neitt hérna. Tími að renna út og þarna var Viki að loka þessu. Keli Nei, þarf að taka flýja og hann deyr í kjölfarið. Ekki góð staða fyrir Tindastól akkurat núna. Það er búið að vera fraggað ágætlega þannig að peningurinn er ekkert tip-top. Nei, það eru, já, það er spurning hvort að Chris getur droppað en þetta verður lélegt kaup á Moral og Húsættir þá og þannig að Já. þeir fara bara í sparið. Það var spila på jafnteflið. Skella í deglunar, en ég meina deglunar geta gefið þeim eitthvað þetta. Jón og í tenginu þetta skiptið. Þeir eru ekki búin að vera að spila þetta, er í góðu headshot angle-ina og Viki sendur fyrst. Býst ekki við öðrum en Birnir mættur hann til að treyta. Jafntefliðum 4-4. Liggur byssa í tengi allavega. Kildur búinn að djúpt inn á sjórnu. Húsættir búinn að ná Hugo út en Eiki treytar 3-3. Ekkert vopn kom í hendurnar á Tindastól ennþá. Nei, vissulega, en núna kemur rössið þetta út bíð, kom út shortið, klíruðu bíð algjörlega. Chris róti þetta beinustu leið yfir á A-ið og Moral í hjálpina og það er bara beinustu leið overrótið yfir á A-ið. Já. Bíð er klír akkurat núna. Er ekki allar líkur á Birnir hafi heyrt eitthvað af þessu? Já, það er líkur á því, en já, mér sýnist ekki með hvað er að gera núna allavega. Eru svona að tjekka á þessu, eru búin að spretta sér aftur, rótið er komið yfir á bíð. Ég virði það samt að ætla að gambla á eitt sæt. Já, vissulega, þessi grensa gerir ágæta Já, damage. muna miklu þegar er Pistol sem að taka sér á móti. Eiki eins og hann er Krist, Knight tekur út Moral. Kill Turbo núna 1-3, þarf að eiga retake lífsins hérna með degluna. Hann sem Fylkir að koma sér í match point. Mögulegt að Chris hvísli að honum einhver orð. Þetta er meira að segja P250 ekki degla sem hann er með. Engin kit, með armor. Liggur kitt á bombunni samt sem það er. Já, það er bara svona alltaf eða? Já, ég sé það. Já, þetta er eitthvað svona standard. Já, default. Taktist. Þetta er forgjöfin, sko. Þarna kemur kontaktinn, Snær tekur hann út.
Fylkir 15, Tindastóll 11. Fylkir getur klárað þetta í þessu rándi. Og ekki kaupið frábært hjá Tindastól, Kill Turbo hana. Ég þarf að rífa í óæðri vopn. Chris á auknum. Því fór síðan engin vappi á Tindastól. Mórall búinn að nota hann mest, en já, við sjáum aftur þetta eins og þú segir, Kill Turbo MP9-ni, hrifin að henni. Grensan góð, Mórall-tekinir er 77, það er 23 fyrir þá sem að er að tjekka. Það vantar eitthvað svona reiknivel að soundeffekt. Já, Dói. Redda þessu. Aðeins verið grensað þarna, en Mórall ætlar að spreyja aðeins á móti. Kill Turbo nálægt hérna. Hugo komin í bústið, spurning hvort að hver spottar hvern á undan. Sjá hann að mikið ennum smókin og Hugo spreyður í gegn. Vita þá væntanlega af Eika sem er krensaður líka aðeins niður hérna. Eiki erfiðri stöðu. Geta eiginlega ekki beilaðan út á það. Hann verður eiginlega bara að krossa. Chris tekur snæ og þetta er alltaf fallum sjálf sig. Kill Turbo og Jón með sikkotn og Chris lokar þessu rándi með frakkja og vikka. Hvað datt hann á milli ruslaturina, sástu? Ég var ekki að spotta það. Chris eins og er að eiga góðan leikina og Jón honum til aðstóðar. Birnir kominn efstur á skórbóti eins og þar. Snær þar fyrir neðan. Flassið yfir og það eru bara pislur á Fylki. Jón þarf að koma sér í var og nær fyrsta, nær ekki öðrum. Birnir nær honum, Hósater hins vegar tekur Birnir út og það er 3-4. Viki staurblindur, bakkupið að koma. Hósater inn á Optimus. Hún kom með AK og lætur hann telja, tekur út Hósater. En Mórall í bakið getur verið stór en það getur nátt planturinnum. Nær honum og Snær líka 13. rándi og við erum að fara í ansi jöfn. Mögulega senustu rándin á overtime. Erfið staða núna hérna hjá Fylki kaupa líklegast. En það því þá að Viki er ekki með stöf. Nei, ákveða að spara. Vilja bara fá eitt lokaránd. Það er bara vel hugsaði nákvæmlega sem að maður ætti að gera eftir bókinni. Já, en hversu hlutfallslega mikið af deiglurándum sjáum við vinnast í Vodafone-deildinni bara yfir höfuð? Ekki ár, nei. Hefur undanfarið, en deiglan er hins vegar alveg gjössamlega brotin í þessu leik akkurat núna, þannig að það er kannski eitthvað, en við sjáum Pekkur allavega eitthvað núna. Heyrðu, hann spottaði hann ekki. Þeir eru búin að læðast ansi nálagt. Og sein grensa, Jón með buxurnar niður í sig. Mollaður út og bomban komin niður bara. Viki mættur þarna Snærnar taka út Mórall. Eru með mann í flanki, eru 4 þarna fyrir utan. Birnir að taka út Chris. Viki náði einum, Hóstri og Manko. Viki með 2, nær 3. hérna. En hann náði til fjúsinu, Tommy! Náði til fjúsinu og það er nóg af pening á Tindastól og þetta var ránd sem það eru ekki að tapa. Ég er búinn að fragga alla en það er enginn að spreyja í gegn á smókin. Hann var ekki eins og það. Var hann með 100 HP? Þetta var svo tæft. Samkvæmt pattern allavega. Þá ætti Tindastóll að vinna seinasta rándi og senda okkur overtime. Þeir eru að vinna 4 ránd í einu. Tæmant hérna hjá Fylki. Leiklið á að skila sigri. Þetta er ansi mikið að þetta ránd fyrir bæði lið. Tindastóll búin að vera undir bróðupartin af leiknum. Voru þarna yfir einungis í þessi 3 rándana. Ég þá 6 ránd. Flossi kemur hérna yfir til að feika eitthvað presence á BM. Það er verið að mæta á 5-munni
og þannig allir að falla. Mórall og Chris 1-2 eftir, 5 eftir á Fylki og þetta var ekki, já mögulega ekki rétta kollið, voru ekki að hitta skotinu sem þarna og láta Vappan og Vikka heldur betur telja. Mórall og Chris til að bjarga þessum leik í framlengingu fyrir Tindastól. Þeir eru búin að sína þetta plan af áður. Chris þarna í laumulegri pósu þarna, ætlar að fara ekki inn smókin, ætlar að bíða eftir að hann klírist. Eru að fara að klíra Chris? Gera það ekki, nær þetta 2, vita hann núna nær 3. Gerir þetta geranlegt fyrir Mórall. 1 á móti 1, Birnir á 10 HP. Allt undir. Birnir. Skemmtilegt feikarna hjá Mórall sem sjaldnast virkar. En þarna gerir hann það. 15. rándið frá Mórall og við erum að fara beinustu leiði overtime. Við vonum að fara inn í svo spennandi ránd. Svo kemur Viki, tekur 2, Hugo með 1. En þetta hjá Chris að lauma sér þarna út í hotnið. Nákvæmlega hárrétt move hjá Chris. En Fylkir þeir bara klíra þetta, bara 1-0 liðinu, þá væri Fylkir búin að vinna leikin. Í staðinn erum við komnir í overtime. Kristján, hefur við bara sleppt í að smóka þetta og bara labba með byssunar upp? Á þetta er unni ránd. Já. Fyrir með 3-man advantage, 5 á móti 2 og þið þurfið að smóka þetta í burtu. Þetta er bara... Já sko, smókar þá eigið entry, við sáum ekki smókinu, var þetta feil smók eitthvað? Þetta... Nei. Var þetta bara að komast nóg nálægt og opna, já, þetta er eins og gerðu áðan. Þeir eiga bara að labba þetta niður og bara drepa þá, þú veist, og bara taka það í gegn. Þetta var bara... Og það var líka bara tími til að býða til smóknum. Já, þetta var bara glórulust, þetta var bara illa spilað hjá Fylki, þú veist, þeir þurfi ekki að fylgja þessu plani þegar þeir eru með svona mikið advantage, bara labba á niður og fragga það. Það er eina sem þeir þurftu að gera. En beint í overtime-in förum við og já, það er ekki mikið búið að gerast hérna í byrjunarrándinu. Nokkri er búin að missa þetta HP, Eiki 13 lægri og Jón 26. Princess hérna komið ansi nálægt á A-inu og það er einungis 1 leikmaður að kýtla eins upp í-ið. Molly kemur þetta frá Hoseter, hlýtur að heyra þetta. Gerir það, grensa Birni og Birni er komin ansi lágt niður, hálfur. Chris hérna með fyrsta piki, tekur út Birni. Hann var einn að lurka á A-inu og sjáum það að rúttetti er svolítið þungt þeim megin. Flæða núna yfir á B-ið, Mórall með Hugo, Mórall með Snæ og Keli með Eika og þetta er alltaf fallum sjálft sig. Viki það bara að drífa sig í burtu 10 sekundur eftir og þeir eru ekkert að fara að lifa nú að halda þessu, Kristján. Tindastóll. Ég hef að þeir tvíeflast ekki við þetta loka ránd í venjulega leiktíma, þá veit ég ekki hvað. En taka allavega fyrsta hérna í framlengingunni. Já, nú þarf að taka ansi hart klefarana hjá Fylki og aðeins að hrista þá í gang. Það gekk ansi vel hjá þeim en byrjuði að leka rándunum. Default Molly hérna beinustu leið og Keli bara tilbúin að spreyja þetta í gegn ef ykkur lappar í gegn en það er enginn svo sem að gæla við það. Chris með grensun yfir og allt frekar rólegt. Jón hins vegar kominn á Vappan að þessu sinni. Double vappi, Kristján. Ekki séð það í dag. Feilaði Molly. Jón með auðvelt skot á Birni. Svo að lengi að bregðast við eitthvað. Já. Komst upp með það. Flassið var gott en Mollin var afleitur. Það er aðeins búið að hægjast í Fylkismönnum núna. Þurfum að lifa Vika eitthvað að vörka þennan sætið. Ég ætlaði bara að henda beinustu leið í take.
Snær fleigir hérna smók fyrir bankan, flössin rigna yfir, Jón með utility á móti. Hvað gerir Jón á vappanum? Nær hérna einum, þetta er númer 2 í rándunni hjá honum, nær hann þriðja, gerir það ekki, Hoseter eins og nær Snær. Þriðji kemur fyrir Jón og Hoseter klárar rándið, 17-15. Ránd hjá Tindastól eru að loka þessum fyrri hálfleik. Það er byrjandi báða vangi hjá Tindastól og já, ekkert svar í augsinni það hjá Fylki. Nei, ég hefði eiginlega bara viljað svo Fylki taka timeout, aðeins að kæla sig niður. Spurning hvort það er eigi eitthvað eftir, eru bara að nota nokkur. Já, reyndar. Æjæ, Jón hann að flassa sjálf á sig, skemmtilega. Það er eins og það er. Og nú er einhverjum utanhúsarkitekt sem var að landslagsarkitekt hérna, sem var að henda einhverjum ljósastöðum. Hvað segirðu? Ég bara heyrði þetta ekki eins og það var svo mikið læti í Nei, þetta var líka alveg hræðilegu brandari, þannig að það var bara mjög skemmtilegt. Þá hendur maður í eitt úf. Stólarnir í leit af sínum fyrsta sigri í úrvalsdeild. Fylki kann það hins vegar. Hafa unnið nokkra. Já, alveg, þó nokkra. Chris með hana góða línu sem er búið að krækja í allavega 2 ef ekki 3 frögg í þessum leik. Grensuna rignaði yfir og tíminn er að renna út fyrir Fylki að krækja sér í fyrsta rándið í þessu fyrsta overtime. Ég er að leita einhverju piki hérna á bínu. Það eru 3 sem eru tilbúin að taka á móti þeim þar. Og Jón er bara búin að hoppa allan seinni hálfleikinn. Jep, þetta... Hversu pirraður væri maður orðin á þessu hljóði? Bara í alveg. Maður byrjar að blokka þetta út fljótlega. Hugo hérna, entry, nær þetta Moral með 1, Hugo með 2. Frábært entry hérna hjá Hugo, Nanna bæta með 3, nei, Hoseter og hann brennir Eika á meðan Tindastóll í yfirtölu hérna. Fylkismenn konur inn á 15 sekundur á klukkunni en ekki búin að ná í plati og þeir blokka hvernig hérna alveg endalaust. Chris hérna í stökkinu, það lítur að klára bitni, Chris tekur svo út vikka og Tindastóll 18, Fylkir 15. Tindastóll tekur öll rándin í fyrri hálfleik þessara framlengingar. Allt undir hérna hjá Fylki verða að krækja sér í 3 heil ránd í röð til að, já... Bara ná í aðeina framlengingu. Já, vissulega, það er mikil pressa sem það setur á þessu fyrsta rándi. Fyrir að koma svo á stað, ekki búin að næla sér ránd í, já, hvað ætli þessi 8 eða 9 ránd liðin frá senasta Fylkisrándi? Gott ef ekki. Komið sér hérna í matchpointið og gerður rosalega lítið eftir það. Þetta eru nú meira svona 5-6 ránd. Náðu einu hann á milli til að komast í matchpoint. Og núna ætlast Stól, þetta er bara hratt. Mórall ekki langt frá því að finna fraggið á Hugo þarna. Vikki Hugo hérna tilbúin að taka á móti. Hugo kemur sér frábæra stöðu en fær bara einn á móti sér. Vikki geigar á þessu skoti, smókurinn henda það út og Fylkir nær að gera vel að stoppa þessa stórsókn. Nú er spurningin, ætlar að halda áfram. Chris Hugo með 2 í gegn. Komin á 3. fraggið sitt í þessu rándi, aðeins og gráður hins vegar þarna og Keli nær að refsa fyrir það. En Keli og Jón 1-2 eftir. Opna þarna tengið og það er klálega soundcue sem að... Sér allt stöffið á Jóni, ég veit að terroristina lendi ekki í peningavandræðum að neinu viti. Já. En með svona dýran banka á þeim báðum þá er alveg spurning að halda þessu þannig að þeir nái pott að kaupa allt sem þeir vilja setja 2 rándin. Já, spurning samt hvort það myndi vilja bara... En af sama skapi, ef það lifa 4 hjá Fylki þá eru þeir í toppmálum peningarlega út á rándið. Við erum að tala um það að þeir að labba á aukt B-sætina. Það er einn leikmann sem er niðri en einn leikmann sem er bústaður. Snær nær honum. Grensan dynur, Kjelins að getur náð þetta planti. En þeirra kastningjan Byrni nær hins vegar honum. Þurftu að ná einu hauskoti hins vegar. Snær í góðu bústu. Snær að hitta í þessum leik. Hugo.
Fyrsta rándið í höfn fyrir Fylki, einungis 2 eftir en nú bara beinustu leið og bíð, byssur upp. Birnir grensar hérna, mæta, Birnir með 2, Birnir nær ekki 3, Keli svarar honum og nær líka Snæ, Jón með Eika og þetta alltaf fallum sjálft sig. Viki og Hugo þurfa að eiga stór gott retake hérna. Tindastóll í toppmálum en að klára þetta Viki hérna, reyna að finna einhvern haus en sjá hverju lágu, Keli tekinu í 11 Tommy. Þetta geranlegt, Jón hérna bakkar inn á shortið, einn maður hins vegar hérna á súlunni. Spurning hvað Keli gerir hérna, nei hann fellur leið, það smóku til staðar. Bomban, smókuð, hún Viki, Chris einn eftir, fer beinustilega á bombuna, ætla að ná þessu diffjúsi. Gerir það ekki og þar með það Tindastóll 19, Fylkir 16. Stólarnir að ná í sinn fyrsta sigur í Vodafone-deildinni frá upphafi, til hamingju með það Tindastóll. Velkomnir í Vodafone-deildina, Fylkir hins vegar virkilega ósáttur með að tapa þessum leik. Úr unnum leik í raun og veru. Já, þetta var bara leikur sem var í þeirra höndum og þeir gjörsamlega hentu því frá sér. Við höfum, stutta tíma, það var framlenging og KR hafið hér eftir örskamma stund. Við tökum okkur stutt auglýsingarlið og svo fyrir við beint í næsta leit. My command. Get in position and wait for my go. Red Bull veitir vængi. Sama hvað þú spilar, við spilum með þér. Þú færð úrval rafíþróttavara í næstu verslun Elko eða á elko.is. Elko. Hey, akkur ertu með þessi sólgleru? Uss, ég á verði. Vertu á verði, lægsta verði, OB. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go. Já, stórkostlegur fyrsti leikur dagsins, Tindastóll að leggja Fylki í framlengingu úr tapaðri stöðu, Tommi, þetta var bara búið. Bara á svo marga vegu þá áttu Tindastóllir bara að tapa þessum leik en þeir sögðu bara nei. Við erum ekki til í þetta. Nei, bara við erum búin að berjast fyrir bara góðum leikjum móti KR Dusty og ég ætla ekki að láta Fylki sigra mig. Þannig að bara stórgóður leikur hjá þeim og koma þetta vel tilbaka. Fylki byrjuðu svo vel og bara pökkuðu eftir að hafa tapað fyrst 3 rándur. Já, vissulega, og þeir voru bara konu með allavega 7 putta á þennan leik sko. Þeir voru með hann í hendi sér en bara virkilega góðar tempóbreytingar og bara menn byrja að hitta, menn að make a play og koma tilbaka úr bara ómögulegum stöðum, bara gerði þeim kleift að koma tilbaka í þessum leik. Já, gríðarlega erfitt með að mynda með skoðun á MVP. Já. Þetta svona dreifist, þú veist, ef við honum bara Tindastóllsmegins, Jón gerir kall í það, en samt átti hann líka slæm moment, Chris gerir kall í það með klötsum og fleira, Mórall gerir kall í það og náttúrulega með því bara leikstir þessu liði til sigur. Tómi, hvar ert þú í þessu? Sko, fyrir það bil 1,5 mínútu þá var ég á Mórall, en síðan mundi ég bara eftir þessu 3K breakdown hjá Chris sem að, í rauninni bara gaf þeim bara sjálfstrystið bara, stráka, við erum bara að fara að vinna hann leik. Já, en á sama tíma þá sjátt þetta á Mórall fyrir að taka timeoutinn og koma og snúa svo við. Já,
Ég ætla að henda þessu móral. Hann var undir mikilli pressu í bara nokkrum situation það sem hann var með vappa, steig upp með vappan bara þegar hann var að halda á bínu meðal annars og var hann á mjög mörgum multikillum þannig. Hann náði þessu stóra klötsi það sem að í rauninni Chris nær að opna fyrir en nær að binda smá slaufu í það og ég ætla að skella því á hann. Hún ætlar að skella því á hann og ég bara gúttir að það. Ég ætla að segja frá vídóinu, við erum að fara í Inferno, hafið bannaði núk, KR pikkar Inferno og það er spurning út í kíkjum á liðin og fáum upp á skjáin. Þetta eru náttúrulega þeir Cruiser, Ofvirkur, Midgard, Öds og Kapping, KR megin, hérna sjáum við þá, KR-ingar á heimavelli í kvöld og hann ákveðið að Inferno verður leikvöldurinn sem að þeir vilja spila. Ef við kíkjum svo á lið Hafsins, Delli, Alli, Clever, Thomsen og Hundsi og þetta er svo spennandi leikur á svo mörgum bara levelum. Þetta eru, á maður að segja fornir fjændur, þú veist að hafið kjarnin í því og kjarnin í KR svona mætast núna og margt búið að breytast þetta sjálfsög í kringum liðið en þeir hafa historically alltaf gefið okkur risastóra og mjög góða leiki way back síðan að Critical var að stýra KR-ingum þá var alltaf gefið okkur góða leiki. Síðan náttúrulega líka ofan á það að við erum komið með mennina sem að voru reknir úr KR eru komnir í hafið, vilja þeir ekki ná sigri hérna? Já, en á sama tíma, ef við horfum á þetta KR megin, lið sem ætla sér titilin á þessu tímabili, það má ekkert mistiða sig. Nei, hér þeir þurfa að láta bara bensínu niður og þeir þurfa að vera bara á full throttle alveg bara út þessa deild og ég meina, það stuðaði mig smá að Öds sé frekar að sækist þetta í stórmeistaratitlinum heldur en deildameistaratitlunum því að þeir geta alveg náðu þessum báðum titlum, þeir geta það alveg bara setja smá í þetta og ég meina þeir eru að byrja vel og nú er fyrsti stóri andstæðingurinn að fara að mæta þeim, þú veist, einn af þessum 3-4 sem að þeir eru eftir að mæta og þeir þurfa að leysa þetta. Bæði lið að spila á nýju leikminu svo talum og ef við ræðum aðeins bara Hundsa og Thomsen, Hundsi er raun og bara búin að vera stærstu fyrir hafið það sem afir á þessu tímabili. Já, vissulega, þú veist, eins og ég spáði þegar Hundsi fær pláss þá býr hann til frögg. Hann er rosalega góður í því, hann fekk bara einfallega ekki að þetta hlutverk í KR-liðinu eins og við erum að sjá í rauninni í KR-liðinu núna þegar Kapping kemur inn með aðeins fleiri frögg og er kannski alveg að sætta sig við að vera í þessu Hundsa Thomsen hlutverki að fá lítið fyrir sinn snúð þá hefur aðeins það áhrif á Midgard og Ofvirk. Það er ekki nógu mörg frögg á mappinu fyrir þig, þú veist, það er bara þannig, en þegar hann kemur í hafsliðið miklu meira pláss, miklu meira free flow spilastíl, hann er ekki í þessu boxi og fær að gera rauninni innan svega það sem hann vill þá nær hann að toppa skorpóðu, virkilega hæfileikaríkur leikmaður. Tommi, ég held að komin tími á að líta á þína topp menn. Já, í liði KS að þessu sinni þá er ég að fara að velja einn af þeirra 9 leikmönnum og það er Kapping. Hann er gríðalega góður Inferno-spilari og kemur úr skóla Dóa Critical í því, þannig að það segir eitthvað. Hann var mjög góður Inferno-spilari svona undir síðari ára allavega, en Kapping, góður frakkari, áttur að vera stór fyrir þá í þessu leik. Í liði Hafsins vel ég Alle sé skot. Það hefur ekki sést jafn mikið til hans eftir að Thomsen og Hundsi komin í liðið. Ég kalla eftir honum í þessum leik að stíga upp fyrir sitt lið því að þeim vantar sigur hérna. Þeir eru búin að tapa, þeir töpuðu á móti Þór. Það var sárt. Það var örugglega mjög sárt fyrir þá og þeir þurfa sigur hérna, stóran sigur til að koma sér aftur og rétta braut. Sko, hafið er ákveðið svona ofta tíðum óskrifa blað, það eina sem þú veist bara er að þú fær rosalega mikið kraft frá þeim, þú fær ótrúlega hitni og svona
mikla blöndu af hröðu og hægu. Hvað sko, Öds náttúrulega búin að vera spilandi með og spila stórmeistaramóti með þessu liði. Þetta er the old switcheroo þarna, sko. Já, Þannig að það er svona bara spurning hvað í raun og veru káringarnir og Öds þarf að koma inn í að leik ef þeir ætla að knýja fram sigur og eins Hafið. Sko, Hafið eru ekki að fara að breyta henni. Þeir eru bara að fara að spila hennan loose playstyle sem að hefur bara alltaf verið hjá Hafinu. Þeir þurfa bara að vera að hitta sínum skotum, vera að taka réttar ákvarðanir, vera að spila saman. Eru mjög góðir, þeir eru búin að ná opnafraki að bara fara saman og gera hlutina saman. Eru vanalega, það eru 4 leikmenn í þessu liði sem að ég veit að eru með mjög gott utility, kunna mikið af svona situational smokum sem þeir geta kastað hverju sinni, þar á meðal í Infernoið mitt og geta unnið kringu það. Hins vegar, þú ert að fara á móti Öds. Öds er ekki að fara að tapa móti loosey-goosey playstyle, sko. Hann er bara, sorry strákar, við erum bara að fara að vinna þá. Þú veist, ég veit hvað er að fara að gera hérna, lokum á það hérna, þú veist, stökkum banana, náum þessa af þeim og tekur réttar ákvarðanir í þessu stöðu. Þannig að þetta verður örlítið erfiður leikur og Inferno hendar kannski beint fyrir Hafið að reyna að sigra káringa því að þeir eru með gott lið til að countera í rauninni þetta. En á sama tíma Inferno einhvern veginn aldrei verið hafsmapp beint. Aldrei. En ég sé káringa bara spila mjög álitlegan CSI. Já, þú veist, ég hafi spilað frábæran CSI. Það er ekki það sem ég að segja. Þetta er bara einhvern veginn aldrei mappið sem maður sagði þá pikka. Nákvæmlega. Alls ekki. Það væru allavega 5 upp og undan því. Klálega. Það er orðið, virkilega stutt í leikinn. Spurning hvort við getum ekki bara hreinlega að fara að skipta og ég ætla að fengið upphitunina upp hérna. Sjáum síðan það að Dusty gegn Þór er loka leikur kvöldsins. Og býtum við, er þetta hreinlega bara fyrsta rándið? Já, það er spurning. Já, gott ef ekki. Lítur út fyrir það. Menn búin að kaupa sig utility hérna og leiðin er haldið út allt. 1 hauskot hana, Cruiser. Kára getur að sína sig hérna í miðin en takk eftir að Miðgasólmur fór upp á banan og þeir eru búin að gera það verkum að það eru 4 núna á A-inu frá Hafinu, bara 1 skilin eftir inn á B og þar er allt káliðið mætt nema Öds sem að liggur tilbaka. Clever eins og það er með góða molla hana. Verður að lifa. Ég er eins og að ekki fara að leifa hana það. Öds nærðan að della, Clever tekur kapping. Clever er treytað hana, Thompson með Öds og það er jaft í liðum. Það er ekki kitt í play núna, spurning hvort einhver hafi Thompson, klassiska in-game lítir líka. Allir fellur hérna, óðvirkur, naskur, góður smókur þetta fyrir seedspónið, 2 leikmenn sem eru þar, hann er ekki góður eins vegar. Miðgasólmur hann aðeins hittur í gegn. Káringarnir 2, þeir eru Káringarnir 2 eftir en óðvirkur og Cruiser taka þá út og KR komast í 1-0, vinna pistol. Stránkæðari tilhörna það hjá svo einfalt feik. Já. Pressa á miðun að fá miðun alltaf að bakka inn á aðeð og snúa sér bara strax við að fara hann að bíða. Það er ekki að vera flókið í pistolnáttur en það var. En já, vissulega góð flita. Á línuna á armor hjá Hafinu. Miðgasólmur næra molla þarna Thompson niður í 75. Sem að pressa samt niður stigan. Hér sjáum við utility leikinn á banana. Káringar búin að ná honum alveg. Delli þarna refsað fyrir að reyna að kíkja í miðina. Komin inn í 29. Þeir eru bara að leita á opnun einhver staðar. Bara eins og Hafið gerir. Hér kemur þetta nú utility. Hundsi tekur þetta Öds út. Hundsi lifir það af. Eiga rísmók í miðina sem að einangrar Miðgars og Orm þarna. Smókur fyrir Markóið og við komast upp hérna tennisið ef þeir vilja. Markóið hérna vinstri og tennis hægri fyrir þá sem að vissu ekki. Mikið sem er nær hérna góður að opna það á Thompson og virkur að fikar fyrir sér Hundsi eins og að refsa
Og Ofvirkur komið 2. Kapping að reyna einhverja tímasendingu hérna. Ætlar að einangra alla að inn á. Og þetta er Rapp inn á bíð. 2 leikmenn til varnar. Alli nær einum. Krúser nær að svara. Delli hérna í löngur ótiti. Clever nær ekki að refsa neinu og Delli einn eftir á 29 HP. Kemur hérna neðst í bananan og ætlar að reyna að refsa Miðgarðs og gerir það. Snirtir þetta skot. Og hleypa svo í burtu. Það var svona prakkarafílingur yfir. Já, þetta var prakkarafílingur sko. Þetta er svona strákurinn með tegjubissuna. Og býtu ætla svo að hlaupa tilbaka og ná í exit fara ekki hinum einn. Já. Þetta er strákurinn með tegjubissuna sem að Þetta sjáu þið, hann fær bakkandi mann hérna í sig og refsar Ofvirk. Ekki með kitt, þannig að, já, verður að telast ólíklegt að ná eða til fjúsa. Og tekur Krúserinn 2 HP, en Krúser sleppur með þetta. KR2 hafi 0 Delli þarna að leika listir. Það var svona gamla góða hafið bragur yfir þessu rándið allavega. Krækja sér ekki rándið en eru hrikalega áhrif á efnahag KR-inga allavega. Hafið með grensu á hverjum einum einasta. Þá fara KR-ingarnir hratt upp bananan, konum með mikið kontrólina strax. Algjör að stjórn á bananum, en takta eftir því, Tommy, það er bara Alli sem heldur inn á B. Þessi grensa þarna springur nú ekki hjá honum, en leit út fyrir að vera að fara beint á hann. Já, vissulega. Er að spila hana koffins núna, en er refsað leið og hann kíkir. Þá er sæti galopið, en hins vegar eru 3 á A-inu, 2 í miðinu, 1 í húsinu. Bomban skilin eftir bara á sínum klassíska stað við vespuna. Eða var það reiðhjól? Vespa. Það er Vespa og reiðhjól held ég. Nikasomur bara rólegur. Eru komin allt plássi sem við þurfa fyrir rándið í rauninni. Þarf ekki að gefa hann að byssu frá sér. Krúser eins og fellur hérna fyrir Hundsa. Kapping grensar hérna Hundsa. Clever með uspin og gott skot. Tekur Clever hérna í genum smókin. Þetta er Vespa, ég vissi það. Þannig hjól. Það er vissi að vera hjól allan. Delli, hann er að prakkarast í þessum leik. Hann er að prakkarast, já. Það er alveg rétt hjá þér. Pekar upp AK og Jóink, kemur svo tekur AK-in. í burtu með hann. Það hefur alltaf verið svona prakkara bragur yfir Delli allavega. Já. Heldur þessu, maður komin í library, en svo lengi sem að Delli kíkir ekki þá var hann ekki fara að missa hann AK. Sallarólegur heldur hérna góður byssu fyrir næsta ránd. Kaupir vappan líka fyrir alla og hendir á hann. Fær eventulega að halda sínum AK. KR3, hafi 0. Hafið að kaupa í fyrsta sinn og fullkaupa í fyrsta sinn hérna. Vappin komin á alla eins og ég kom inn á og það er spurning hvernig er alltaf að nýta hann. Sett alltaf mikið á það að fá hann. Komsen í bullandi vesili hérna. Kapping nær opnun, býr til hellingspláss. Krúser hérna svarar og nær öðrum hérna Kapping. Og þetta er bara þreföld opnun fyrir KR-inga. Alli og Clever hljóta að halda vappanum og M4-num. En Kapping bara hlaupandi þarna út. Alli hérna nær að taka út Ofvirk. Og þeir ætla ekki að leyfa þessum tveimur vopnum að lifa. Nei, það er silent að beinustu leið upp bananan og setja smá pressu. Gott pressin sinna frá þessu smoke frá Krúser. Og það er bara execute á bíð. Þá henda öllu í þetta sem er hægt. Vilja ekki lappa inn í vappalínu. Alli og Krúser þetta með gott pick á Clever. Alli óöppin hann að leggja Öts nær þá að svara. KR4 hafi 0. KR-ingarnir að byrja virkilega sterkt hérna og hversu mikilvægt að fara og taka út þennan vappa. Mjög mikilvægt. Þeir eru að spila mikið inn á hann. Vilja alls ekki fara á alla hann með hennar vappa í byrjun ráns allavega. Hann er gríðalega góðu vappi. Einn af þeim best á Íslandi.
En já, hér einn af hinum óvirku komin á vappan. Fekk hann frítt náttúrulega úr senasta rándi, eða hvað? Segir ekki nei. Nei, segir aldrei nei við vappa. Nema það með ADHD í liði. Káningar. Rólegir hérna. Já, hafið komin á þessar klassísku deglur en þarna náði Delli ekki að fella reyni í þessu rándi. Bara hægt og rólega, bara fara á þá. Smókarnir detta þetta niður og þeir eru að fara beinustileið upp miðjuna. 3 leikmenn þar, 1 í apps. Og auðvitað snæra þarna opnun á Thomsen. Flassi kemur, vel tímasættina. Og auðvitað hoppa niður, klíra sætið. Enginn til, já, mótstöðu frá hafinu þarna. Allir komnir á bananan. Og þeir eru farnir í höndið. Það eru 2 litlar armórar allavega á Clever og Alla sem þeir gætu haldið í næsta ránd og Kapping er samt í stór hættu hérna. Næra takk á Clever. Þessi segja mættur en Kapping tekur hann út líka. Þetta var nú óþarfi. Já. Sem Alli myndi ekki gera þetta. Nei. Alli er einn með náttúrunni. Hvað var nálandi? Skellir eitt skítugt bara til svona loka rándinu. Alli þarna. En svo Kapping tekur doppelkillið hérna á Clever og Hundsa. Þetta loka skot þarna hjá Alli. Stórskemmtilegt. Og virkur þarna ógna á miðunni. Ógna banana líka. Kom flössinu, Delli í góðri stöðu, nær einum. Feldur í kjölfarið. Thomsen í góðri stöðu, nær einum, nær ekki öðrum. Særir annan. Og auðspellur er treytað. Kapping nær honum, er að eiga góðan leik. En það er leikmaður komin við banana, það er Alli. Og Kapping einn eftir. Nær ekki Alla og þetta er fyrsta rándi fyrir hafið. Stórt. Ætluðu að gera einhverja tempóbreytingu þarna en það einfallega virkar ekki í þetta skiptið en það þarf að hóta þessu eins og þar. Thomsen hann að frábælega staðsettur og hann hafa bara ekki tíma til að klíra hann út og Kalli verðist koma seint. Hvar hann er allavega, er viðbröðin hæg. Thomsen, hann þarf ekki að segja hann tvisvar hvað hann á að gera þá. Nei. Góði mólar koma þarna, Alli nær einu skoti áður hann hörfar. Nei, hann er ennþá á bananum, drengurinn. Spurning hvað hann lætur gerast þarna, gerir ekki neitt. Kapping nær opna á hann og Clever nær ekki aðstofan, en það fremur ómögulegt, það var algjörlega Sjáðu aðeins hvað er búið að opnast. Við erum með Hundsa, við vorum með Hundsa í húsinu, en Thomsen búinn að bakka yfir á setspúnið. Delli hérna hinum meginn, einn eftir á B-inu. Káringar gera vel hérna að teygja á í sundu. En hérna er mikið svona ekki að gera það sem það. Thomsen með 3 áður en Auds brennur hann og nú er þetta Delli gegn Auds. Delli komin mjög langt á leiðina upp á AF. Þetta er Auds stoppaði plantið. Fika plantar hérna inn á veit upp á hár núna Delli hvar hann er. Nær þessu frækki, þetta er ránd nummer 2 fyrir hafið og þvílíkt play hjá Thomsen. Búinn að vera allt í öllu í þessu senastu 2 rándum fyrir hafið. Delli fyrir að sækja vappan, sáttu með þetta. Já. Og Það er alltaf prakkaraglottið í hennum. það er það. Já. Það er ekkert hægt að neita því. Ég sá við. Thomsen. Þetta er gríðalega stórt play. Kemur og píkar undan flassinu. Raunur við aðstöðu til að klára 4. mannanna líka. Þessulega vel gert hjá Thomsen. Hafi búinn á 2 rándum í röð. Hundi kominn á vappan. Hefur verið mjög góður vappi í gegnum tíðina. En sjáum svo yfirleitt verið í liðum þar sem að hann er annar, jafnvel 3. vappinn.
En hæfileikarnir klálega til staðar. Mjög aggressífur vappi líka. Það er mjög skemmtilegt að sjá. Það kemur mid-take. Búið til smá pláss þar. Eru búin að íta vörninni alveg inn á. En þeir eru að stakka á B-inu. Eru með 3 þar. Þá getur skrensa, tekur hérna 20 AP af Midgard. Og Róteti kemur hérna yfir en þeir hafið ennþá á B-inu með 3 leikmenn en bomban er á leiðinni þangað. Þetta var rétt lesið hjá hafinu. Þetta er mid to B. Finnst ég að Geigar þegar hann sér ofvirk. Að leiða framalega tilbúin að taka móti. Nær einum, nær öðrum, já, gerir það. En Auds nær síðan að taka hann í gegn. Clever hérna, mætturinn tekur kapping, ofvirkur núna, 1 gegn Clever og Della. Mollin á góðum stað. Langt rotate inn á bananan í backupið. Þetta er 1-1. Clever nær honum og þetta er 3. rándi fyrir hafið. Og þeir eru byrjar að býta frá sig, Kristján. Káringarnar á leið í spar hérna. Eða Force. Myndi sjá Forsina. Þið geta alveg fjárfest ágætlega í þessu. Thompson og Alli að topp fragga fyrir hafið. Kapping, Kármegin. Djúpa molli en hér kemur flassið yfir. Allir störblindir. Thompson nær ekki að gera mikið hérna. En infoið. Flassið hægir líka á öllu hlaupinu. Hafi getur þá komið sér fyrir inn á A-inu. Thompson mögulega frá langt í tímasneifu hérna. Er hausaður af Cruiser. Góð opnun. Gott öndir hann flassana. Þessi tekur ofvirk út. Auðs hérna nær að svara Vinsandelli eins og búin að taka út Midgard. Cruiser mættur hérna 2 og 2 núna. Smóku komið fyrir marka á Auds og Cruiser. Auðs ekki búin að finna vopn. Cruiser er með vopn en ekki armor. Það er stöff til að leika sig með fyrir hafið. Geta smókað eitthvað út, mollað eitthvað út. Þurfum eins að bíða eftir þessum smók sem að Clever gerir. Kemur flassið yfir. Alli keirir inn á sætið. Það er báður í grifjunni. Clever með allar upplýsingarnar það hérna núna. Emmi Kitt. Auds tekur hann út og Káringar vinna sparið gegn fullkeyptu hafi. Finnst þetta að vera á bakinu af öllu plássinu sem að Cruiser var að búa til þarna á markóinu. Ákala góð fletta hjá Káringum. Og eru bara rólegir núna. Vita að hafið er í ekki góðum pening hérna. Hann er mjög aggressífur. Nær einu skoti áður en hann bakkar. Utsins var feldur. Mega som er tekinn í 10 ætla ég að segja. Er ekkert að drífa sig. Og það sjáum við Róteti kemur í kjölfarið frá hafinu. Beinustu leið yfir á B. Hafið að loka þessu eða hvað. Alli hérna með 2. Clever tekur svo kapping og hafið. Þeir segja bara, hei, tjekka á þessu, við kunnum þetta líka. Og miklu betur gert í rauninni. Já. Flawless round. Flawless bara round fyrir hafið til að ná sig í sitt 4. round og Káringarnir henda beint í leikli. Káringarnir eru í rauninni ekki að gera neitt vitlaust þannig séð. Bara að halda áfram að virka hennar banana og taka ákvörðun út frá því en þetta var stórgott. Sáum hérna kapping eins og þú sagðir, er að toppfragga, er með 104 ATR. Hann er ekki búin að fragga núna í 3 eða 4 round. Já, vissulega. Utility damage á Clever 203 er þessi, já, supportive leikmaður á B-inu fyrir alla meðan að vappa, er að stöffa þetta niður. Þannig að kannski ekki skrítið. Frýr vappi til alla líka. Þetta er, já, spurning, hvað er hann á að vappa? Það hefur voru í spari.
Deiglunar, það dusta af deiglunum hjá káringum Já, og... meðan við síðustu 2 ránd þá eiga káringarnir að vinna þetta Já, á vissulega. peyslunum. Við erum að leita patterni hérna, Kristján. Já. Það er pattern, sko. En, já, góð lína hérna á sétisbónið. Smókurinn kemur niður. Clever með góða móla hérna, þurfa að hlaupa í gennum hann. En þetta ætti bara að vera retake allan daginn. Utility var gott. Nóg eftir að utility á hafinu þurfa ekki að örvænta allir með fyrsta. Thompson einnig. 3 káringar eftir, 2 káringar eftir, 1 Vá. káringar eftir. Stórgott. Nú zoom hann að Uts einn eftir. Clever grunaði það. Já. Það var Ralf Ralf Lauren eftirséfið sem að Uts á með. Fannst þetta ekki henni smókin. Þetta var skemmtilega gert hérna hjá alla. Tekur út ofvirk. Það er svo nóskopun á Mikka. Það var búinn að taka út 1 fyrir. Hörku leikur þetta sem að þessi lið er að gefa okkur í Inferno. Það er aggressíft frá hafinu í næsta gunnáti. Hundsen að fara að koma inn í baki á þeim 3 en fær náttúrulega infóið þarna. Hundsen næri svona að taka upp bæði. Ofvirk og Mikkason en Uts spreyjar þarna Hundsa í gegnum smókin. 3 á 3. Alli er að leika sem er eldin eða. Þetta er mjög slæm staða. Það kemur á opninni þannig að káringarnir komast inn á bíð. Og Uts tekur síðan Thompson í bak. Hendur niður bombuli, hann glindist að fara með hann upp á sæt. Þeir fara yfir á hæð. Clever er búinn að lesa það og snýr við. En þá er Uts komin inn á sætið. Komin í góða stöðu hérna ofan í pit. Frensan nær örlítið þarna af. Uts lætur vita af sér í grifjunni. Flassi kemur. En það er spurning, nær hann að vinna eitthvað með þetta. Smókurinn kemur niður. Hannes spreyir ekki ennum smókinn og það er 7. rándi fyrir káringa. Hafið gerði svo rosalega mikið til að koma þessi í sér í hag. En já, Alli þurfti 1 flagg hana. Hann þurfti 1 flagg. Skrifast ekki á hann, en að vera með vappan í þessari stöðu. Erfið pósa. Sann er góð. Tekur Uts niður í 48. Engin skilin eftir til að passa bak. En Kapping nær opnurni. Krúsa síðan. Tekur út Clever. Kapping hreyfir sig einhvern veginn að mörguliti öðruvísi heldur en aðri leikmenn. Keyrir svo framan í alla. Þetta er svona, þú veist, hann á að búa til plássið ásamt Krúser í liðinu. Hann er gauðin sem er óhræddur við að taka þessa barda mjög snemma. Telli þetta nær einum, veit mögulega ekki af ofvirki. Sem er þarna að fela sig í horninu. Góð byssa að ná þarna fyrir ofvirk. Hundsi á vappanum. Thompson aggressífur þarna ofan í miðuna. Ætlar að væntanlega að ná þessum leikmanni Kapping en hann segir nei. Tekur Kapping eins og hann niður í 18 en hann kemst frá. Káringar 8, Hafið 5 og Káringar alltaf búin að vinna fyrri hálfleik. Nú þurfum við að leita til Hundsa. Hundsi ekki að eiga sem besta leik. Þarf að ná einhverja opnun í þessu með hennar vappa. Engin vappa að fara að mæta honum allavega, en það er erfitt að ná einhverju opnun sem að gott í einn á bíð, hinn í 4 stakka æð og síðan tekur bara línuna. Hann er mollaður að sinni línu hérna og káningar eiga núna algjörlega bananan. Hundsi kominn á línu frá sítspóninu að horfa. Spurning hvort hann fái eitthvað út úr því. Midtekina frá káringum eru búin að molla út kötu. Flassi kemur, það er gott.
En Mikael ná að stoppa þetta Delli eins og það tekur út auðsynna og nær Mikael líka ofurkur eins og það nær honum svo í bakið en Delli að gera sig verðmætan þarna. Hundsi ennþá með vappan í fórum sér. Spurning hvað hann vill gera upp úr þessu. Hausaði beint og 9. rándi til Káringa. 9-5. Síðasta ránd fyrri hálfleiks. Komið af stað. KR 9, hafið 5. Engin vappi á hafinu. Gott búst hérna í miðinni til að gefa þeim eitthvað annað angul til að skjóta frá. Það er Palace Pop í gangi mögulega hjá Káringum. 3 leikmenn þar ásamt bombu. Hér kemur það Delli aðeins og seinna á þessu. Thomsen er sá nær einum, Hundsi svara líka en þeir eru konur í grifuna. Thomsen nær einum öðrum. Kapping hins vegar nær að svara og A-sætið er þeirra. Rótið er að koma hrattina yfir en Öds í góðri stöðu til að ná einhverjum skotum þetta yfir á rótiðið. Þannig að hugsa líka miðina og Alli komir hérna í litlu grifuna. Öds hittir á góða tímasetningu, nær hérna Clever út og Alli einn eftir, einn leikmaður í Palace, einn í miðju, búið að splitta en ekki kitt á alla. Verður að tikka bombuna en Kapping lifar nú það ekki og klárar þetta 10-5. KR 10, hafið 5 hérna í hálfleik. Og Krús er búinn að sneika sér þarna upp töfluna, komin á 14 frögg. já, toppmálum. Eins og Kapping, Öds á 13, hinum en eru það Alli og Delli á 12 hvor, Thomsen á 10, Hundsi og Clever á 7. En áhugavert að sjá að Mikael maðurinn sem er oft talað sem einn þyngsta mannin, hann er ekki nema 6 fröggum hingað til. Mikael og Öds að halda bíðinni en í fyrsta rándinu. Alli mætti þar. Og tók eftir hvernig hafið er að dreifa sig en að leita pikki. Já. Reitbossuðu líka þarna Alla, P250 og Armor. Og nú eiga er eitt smók. Með fyrsta pikkið, hann er að taka út Della. Hann var í boiler. Kapping að leita einhver info. Tekur eitt skotina. Og the jig is up. Við erum að fara á bíð. Ofurkur með Alla í gennum smókin. Og þetta ennþá Mikael með Thomsen, Mikael með Clever. Hundsin er að svara en ofurkur klárar rondið. Og pistólið báðu meginn til Káringa. Káringar í góðum málum hérna núna. Hafið spara alveg, eða hvað? Já. Já. Nei, hann har komið deglunar. Ó, já. Ég hefði mátt vita það. Já, mér fannst það líka eitthvað skrítið. Ég bjóst við að vera instakeftar. Hérna á að mæta, Öds bara hleypur framan í Alli og stoppa þetta. Og ná að stoppa rössið frá Alla. Ég er ekki að gefa neinn pikk frá sér í byrjun allavega. Ég er búinn að hörfa í aðeins öruggari stöður. Hún virkur í tennis. Stendur nú bara beint í tennis en það er engin áhætta svo sem hérna akkurat núna frá hafinu upp miðju. Kapping í góðri stöðu með MP9 sína. Sko við sjáum alltaf þess að MP9 þetta dót. Hvað varðum gömlu góða MP5-una? Ég vill bara fá 1.6 MP5. Já. MP7, hann er svona, þú veist, næsti. Nei, þetta er ekki samflýtur. Já, en er hún ekki næsti samt? Já, svona alltaf silenced þarna. Það er ekki ekki. Hundsi, tekur Kapping. Ég sér nær að taka Thomsen síðan tilbaka. Hundsi og Delli hérna 2 eftir Delli. Ansi vondum málum hann að þurfa að reloada. Og Öds tekur hann út og hérna er Hundsi mættur. Ætlaði að reyna í eitt gott Tapperoo hana. 6 skot í deglunni, 4 eftir á móti. Það er ekki náttúrulega 4 skot.
Einn fallinn. Krúser. Megasólmur tekur hans út. KR 12, hafi 5. KR-ingar að komast í ansi þægilega stöðu hérna. Ná pistól og fyrsta rándin eftir það og fyrst að hafi keypti þá þeir í raun og veru aftur að fara í spar. Grensa á línuna. Degla á Della. Peter 50 á alla. Hvar á að grensa á að taka út B-holdið þarna. Megasólmur tekur inn í 16. Situr ennþá á kössunum, þar auðskominni í miðju, nær einu, Megasólmur með 2 og Ofvirkur með 1, Hundsi feldur og þetta 13. rándið til KR-inga eru að eiga góðan leik hérna móti hafinu. Þá kaupir hafið. Engin vappi. Ekki að maður sé endilega búast við því í Inferno. Ekki terrsætinu jafn oft og CT-sæt en ég meina Ofvirkur er ekki ennþá að pikka hann upp, hann er á okinum. Heyrðu ekki tikkið þarna á Kapping sem hoppaði yfir. Alli tekinn í 8 HP, Clever þarna aðeins að spreja í gegn. Ef hann bara vissi hversu nálagt þetta var. Megasólmur að koma að setja framalega en Hundsi tekur hann út. Audsins var næra 13 tilbaka og Alli tekur út Auds. Þá bjöð opið að svo stöddu allir 3 í miðjunni frá KR. Kapping tekin út, Ofvirkur og Krúser 2 eftir. Thomsen að eiga gott rándina. Bomban á leiðinni upp á A-ið. Krúser búinn að róta þetta yfir á B-ið. Heyrir allt utility hinum einu mappinu. Ætla kannski að krækja sér í einhverja aðra byssu en Famasinn. En annars væri þetta bara safe hjá honum. Krækja sér í okinn frá Ofvirkum. Fullt af utility líka. Kom með allt nema 1 flass og hann væri búinn að fullkomna fullbæ. En hafið að krækja sig í fyrsta rándi í þessum seinni hálfleik. Það var búið að svelta á dálítið og allt nema staðarind að hafið er allan að koma í 6 ránd. Þurfa að fara að raða saman að rándum hérna. Hafið 6, KR 13 og núna þarf, eins og segir, hafið að taka bara á rás og ná að rönni. Er ekki að senda á því spar alveg strax. Ofvirkur komin á vappan, CT megin, Auds komin á og Midgard líka. Fullt af skópum í þessu mappi. Mér sýnist Ofvirkur vera að nota vappan sinn frekar passíft bara í Palace eða húsinu bara. Meðan Kapping hérna Sigurpíka upp í snæperinn. Rólegt hafið að reyna að finna eitthvað map control. Thomsen í húsinu, mögulega að fara að challengea þetta. Clever með smoke út markón og hér kemur teikið á miðjuna. 2 leikmenn KR til varnar. Kapping með fyrsta, Thomsen fellur, Delli og Clever og alltaf fallum sjálft sig. Alli 1 eftir og þetta gerist á 1,5 sekundu. Þetta virkar svo vel þarna fyrir KR-inga. Sjáum bara allir með hvernig Kapping lifir þetta af, hvernig óskupunum. Það er spurning. Ekki með vopni uppi þarna þegar mætir leikmanni. Og sleppir samt með að KR 14. Hafið 6, KR 1 rándi frá matchpoint. Og það er allt til alls komið til KR-inga. Eiga neðan pening fyrir næsta ránd. Og meðan hafið þarf að sætta sig við að hafa eina tekku og 4 AKa og byrjar ekki vel. Ofvirkur fellir hérna alla. Hundsi eins og þar fær AK í staðinn. Hvað var þetta? Góð spurning. Flassi kemur hérna
en enginn til að fylgja því. Kapping væntanlega með smókirna í miðjuna. En hann feilar. Já. Það að fara inn á server og æfa þennan. Krúsirnan að taka út Thompson. Káringar í yfirtölu 5-3 hérna ætla ég að segja. 50 sekundur eftir og hafið að reyna eftir að bíða ofirku tekur Hunsa. Krúsir er nær að taka út Della. Clever að svara 1-4. Nær ofvirk. Eitthvað smá efnaðslegu skaði allavega. Það er einu menn og þá erum við í ansettumálum. Gerir það ekki, Uts klárar hann og Mats point KR. Káringarnir í aðstöðu til að loka þessum leik 16-6. Krúser kemur hérna niður miðina ástand félagsunum, fellir hérna Della, mögulega senasta rándun í þessum leik. Hundsi, Lár og þeir eru að setja bara pressuna á þá. Utsnær einum, Clever svarar Utsnær öðrum og hér er það 16-6 Káringar sigra þessa viðureign. Káringar með algjöra yfirhönd hérna gegn hafinu. Hafið leit vel út þegar þeir byrjuðu að koma tilbaka strax í fyrri hálfleik en svo eftir að Káringarnir komast einhvern veginn aftur í gang þá bara sáuð allt og lítið af hafinu. Já, mótstaðan einhvern veginn fuðraði bara upp og því miður þá bara slakur leikur en það má hugga sig við það að Inferno er bara ekki mappið þeirra. Þeir eiga betri kort á þenni og hérna við eigum eftir að sjá sterkara hafslið. Káringar áfram á toppnum með fullt hús stiga. Okkar MVP hérna. Kapping. Fyrir álengur hjá Kapping alveg frábær, sérstaklega. Já, vissulega. Góður í þessu endri-hildurki og var að búa til fullt af plássi og hérna var að standa sig bara príðið vel. Kapping maðurleiksins og Tommy, hafið núna búin að tapa 2 af fyrstu 3 leikjunum. Það er ekki byrjunin sem við sáum fyrir okkur í hafinu. Nei, vissulega ekki, en þetta er á móti bara liðið sem er í toppbaráttu og örlítið veikt lið þarna hafsins, þrátt fyrir náttúrulega pick-upið á Thompson og Hunsa. Já, en á sama tíma þá náttúrulega er líka tíminn ekki til þess að slípa liðið saman ekki búin að vera mikill. Alls ekki og hérna ef við tökum líka það að Káringar eru klárlega að setja vinnuna í eins og við sáum í Inferno þá er þetta bara rosalega erfitt lið að mæta og sjálfsög uppsett og ekki uppsett sigur á móti Þór. Þetta var bara jöfn viðureign og spilaðist út sem slík þannig að þeir eiga hvaða lið í næsta? Þeir eiga Tindastól á mánudaginn. Ekki auðvelduleikur með að við hvað Tindastól er búin að vera að stríða þessum liðum sem eru rönguð fyrir ofan þau, þá getur verið erfiður leikur en þetta er alveg leikur sem að hafið á að sigra. Já, það styttist í lokaleik kvöldsins. Þar mæta Dusty Þór. Dusty á heimavelli og árinu fyrir mjög auðlýsingar þá ætla ég að segja ykkur það að Þór bannaði Vertigo. Dusty pikkar Overpass. Við tökum okkur stutt auðlýsingarhlé og komast tilbaka með lokaleik kvöldsins. Sama hvað þú spilar, við spilum með þér. Þú færð úrval rafíþróttavara í næstu verslun Elko eða á elko.is. Elko. Vaskur? Hér! Sækja! Hvað er þetta að gera? Æ, Vaskur. Red Bull veitir vængi.
ekki allt í lagi? Enn einn dagurinn sem ég veit ekki hvar besta fyllan. Ekki velkjast í vafa. Vertu á verði. Lægsta verði. OB. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go. Já, það er komið að lokaleik kvöldsins Dusty gegn Þór. Dusty taplausir fram að þessu í deildinni. Þórsarar hins vegar búnir að vinna 2 og tapa 1. Dusty? Nei, Þórsararnir búin að fyrir ekki vinna 1 og tapa 1. Já, það er hárrétt, já. Þeir töpuðu í senastu vik, á þriðjudaginn fyrir káringum í Núk og unnu síðan eins og við töluðum hafið í Trein. Þannig að við erum að fara að fá þá í overpass í mögulega fyrsta skipti bara í langan tíma og það verður áhugavert hvernig þeir eftir að gera það. Þeir eru með leikmannahóp sem allavega klálega gerir tilkall til ágætis overpass liðs, en Dusty eru virkilega vel æfðir í overpass. Algjörlega, og já, maður einhvern veginn sér fyrir sér leik sem er einhvern þannig að Dusty bara komast í gírinn, keyra svolítið yfir Þórsarana, eða þá að þetta verður bara stál í stál frá fyrstu mínútu. Þeir hafa verið að sýna ákveðin, lefum mér að segja veikleikamerki undanfarið á móti þessum liðin sem að Tindastól til dæmis í Inferno. Þeir voru ekki að sýna sitt rétta andlit. Þeir eru ágætis Inferno liði en voru klálega að mæta liði sem að enga veginn átti að vera að ná 12-13 rondum á þá, og það er alveg staða fyrir Þór að gera eitthvað í þessu og koma sér aðeins nær Dusty, spila vel á móti þeim. En algjörlega, við slum byrja á að kíkja yfir leikmennina og byrjum á heimaliðinu Dusty. Þetta eru þeir Bjarni Eddersen, Þorsteinn F, Steppi Kókó og Lev Fluff. Og Tommy, þessi gæjar búin að, eins og við sagt áður, þeir eru tvöfaldir meistarar í augnablikinu og vilja bæta öðrum titli hérna við, en eins og við sáum rétt í þessu þá ætla káringarnir ekki að gefa Tommu eftir. Nei, klálega ekki. Þeir eru að koma vel æfðir. Voru þeir kannski bara sandbaka okkur og ekki láta vita hvað þeir eru vel æfðir, því að þetta leit mjög vel út í senasta mappi á móti hafinu og í Inferno. Þannig að kíkjum á lið Þórsarana. Dom, Pandas, ADHD, Tæt og Rín. Það er, eins og við tölum bæði búin að eiga frábæran leik gegn hafinu en tapa svo á móti X í síðustu umferð. XI, já. Og eiga ekki auðvelt prógram þegar þeir mæta síðan Dusty í þriðja leiknum. Nei, vissulega ekki, en leystu fyrsta leikinn bara mjög vel í erfiðum leik á móti hafinu og Exi rankaðir ofan þeir voru í svona taktísku mappi sem að þeir voru frekar týndir í með við tempoðu sem að Exi hendi á þá. Nú sjáum við hvað Dusty gera á móti þeim í overpass. Klálega lið sem að er taktíst aftur og ég meina þeir listu ágætlega vel á móti hafinu eins og við vitum aðeins meira loose og hleypa fólki oft inn í leikina sína með því eða loka þeim algjörlega, en Exi og þar meðal Dusty er ekkert að fara að gefa þannig síðan leiki frá sér með. Nei, engin spurning. Tommy, toppmenn? Já, í liði Dusty þá valdi ég Þorsteinn F. Já, þetta er kannski ekki þessi klassíski stóri leikur sem að Þorsteinn F er oft þekktu fyrir að skara algjörlega fram úr, en góður ópaspilari og ég er að fara að sjá hann vera ansi góðan í kvöld og hann er kannski fara að opna fyrir eins og Steppi Kókó með vapparum, en hann verður góður í kvöld. Fyrir Þór valdi ég ADHD, stórfenglegur í senasta leik og já,
þá, þú veist, hann var góður í rándunum sem að hann var að spara á appan, en vann líka fullt af rándum fyrir þá. Sko, ADHD úr síðasta leik þarf að mæti þennan leik. 100%. Það er engin vá á því. Ég meina fyrri hálfleikur var bara ADHD. Eiginlega, ég meina, þú veist, ok, tökum til hliðar allt sem við vorum að sjá, þú veist, einhver exit frögg og eitthvað þannig. Hann vann 2 ránd í röð bara fyrir þá. Bara hann, ekkert annað, og í kjölfari fenguði spar út af því að hann var búinn að ná fullt af þessum exit fröggum og þannig. Þannig að, þú veist, hann er verðmætur leikmaður, en fólk horfir svo mikið á gallan að hann er að seifa þessu appa. Ég meina, game time er vinsælt, come on. Höfum við séð, þeir hafa ekki spilað overpass áður á þessu tímabilið, Þórsarar töpuðu náttúrulega í núk móti Exi og unnu í Train. Já. Ef maður rétt, já, Train. Þannig að ég verið fróðilegt að sjá hvernig Dóm spjara sig í overpass. Já, hann er að fara að mæta hann ansi góðum engjarnlítir í Bjarna og gaman að sjá hvernig hann er búinn að þróast og hann er náttúrulega búinn að vera að kolla núna fyrir á ansi stórum qualifierum og mótum bara erlendis, þannig að það er ákveðin pressa að mæta engjarnlítir sem er búinn að leysa svona stóra leiki af eins og Bjarni hefur gert, þannig að já. Já, við komumst að því núna hvort að Dóm og restina af Þórsurum eigi eitthvað til að stoppa Dusty á þeirri hraðleið sem að þeir eru á toppnum, hafa ekki mist mapp núna ansi lengi í íslensku CS og spurning hvort að það breytist núna. Ég veit alltaf að Bjarni og félagar eru ekki til í það. Vissulega, en fyrsta rándið að fara hérna á stað Þorsteinn F að skauta hérna undirgrándið með 2 aðra með sér. Tætins var nær 2 með þetta, Anstöki tók og svarar, en Tæt er ekki hættur. Hann er komið 3K í þessu rándi. Bjarni eins og komir hérna og mollar út shortið. Spurning, ætlar að fara beinustilega upp á aðeð? Já, gerir það. LeFluff eldir hann. Það eru nýreimaðir Nike skor, en þeir vilja bara rotatið í sig. Er eins og ekkert að gefa neitt frá sér. Rotatið kemur upp í gegnum tengið. Ætla samt sem maður upp á AF. Nei, rotatið hættir við. Þeir ná að stoppa rotatið og nú er það bara ADHD upp á sætla að taka mótið þeim. Ætti að vera búin að heyri þeim núna, sjáum að restin er öll á shortinu. Bakkar saman í gegnum tengið og það er ítekið það saman þar en ADHD tekur úr LeFluff. Bjarni hins vegar nær honum tilbaka. Krækir sér þess að CS-etu, ætti að ná þessu planti. Nei, ákveður að feika það. 3 leikmenn að koma þarna niður fjarkan. Er komin inn á sætið en Bjarni er að fara með þá. Ég er ekki viss að ná með plantinu úr þessu. Ætti mögulega að komast þarna í ágætt var, en fyrir afturplantið er hann ekki í góðri stöðu. Lassinu hent. Hann er að klára skotin. Vá, hvað það var nálagt í hnífinn samt. Byrja leikin á því. Tæt með 3K, Dóm og ADHD með hinn 2. Þórsarar vinna fyrsta rándið. Það var áhugavert ránd. Já, vissulega. Það var svona féluleikur. Örlítið. ADR-ið á Tæt 3K. Voru þetta skotnir? Gaf bara ekki hægt að hlaupa. Já, ég meina, ef þú reymar á þig glæni að næka, þá ertu að fara að hlaupa, sko. Það er bara þannig. En þeir eru að ágætis kaupirna á Dusty. Þeir eru með AKA og fullt af stöffi. Þorsteinn og Stebbi Kókó treyst fyrir því hlutverki. Þetta sem sætti sig við Deiglu að þessu sinni. Og eins og svo oft áður, Kristján, hvað gerist? Það hægist í öllu og það verður allt ljótt í overpass. Áhugavert að horfa á það að kaupið er í raun betra. Nei, ég segi það nú ekki, en hvað Dusty eru samt með er fínt stöf. Dóm og ADHD. ADHD á autosökkun. Og Rín á Famas. Rín að það gríðalega tæpur að vera hausaður, fær eins og að smókin þetta og spurning hvað er gera út frá því. ADHD með átasökinni er komin alveg út
og ætlar að rölda í bakið á þeim. Dóm hérna með MP9-na og komið í góða stöðu. Hérna kemur Execute, Edison að spreyja í Dóm og fellir hann. En Tide með 1, nær hann öðrum. Nei, gera það ekki, rífur upp grensuna, en það hérna leikmaður inn á klóstunum til aðstöðar. Þurfa að vinna þetta saman, ADHD að fara að koma í bakið, gerir það! Nær eins og ekki að fella hérna, að særa helling. Steppi Kókó nær, Panda sinna, Rín nær. Og nær að klötsa þetta ránd fyrir Þórsara. Og þetta var ansi erfið fæðing hérna fyrir Þórsara. Voru komið mann í bakið, en átómsökunni kannski ekki alveg það besta sem þú vilt hafa þarna, en listi ágætlega úr þessu, gerði fullt af skaða, en tæft var það ákveða fjárfesta einungis í einhverjum P250s og grensu hérna. En svo sem allt í lagi, alltaf taka Astralis grensu hérna upp á leikmanni sem einmitt þarna sem Kókó var að horfa, en hérna kemur strollan, Kókó leifir. Grensa kemur hérna beint í Keflavíkina, gerir hérna örlítið damage á Dom sem að einungis að leita einhverjum örlitlum hausum hérna, en þarf að halda lífi, tel ég. ADHD eins og að tekið hérna gjörsamlega rústað. Dom feldur, Tætnar að molla hérna Edison, en þetta ansi erfið staða núna. Tæt hins vegar klórar hans í bakkar hérna. Þarf að leita fleiri fröggum. Pandas nær Þór. Bjarni fellir hérna Tæt, og þarna yngsti leikmaður Vodafone-deildarinnar feldur, og þeir eru íkóðir. Pistol. Dusty skella penustu leið í timeout, og þetta ekki góð stað til að vera í. En það séum við skórbótið eins og þar. Tæt situr þægilegur á 6 killum toppasörun, ef mér sýnist. Ágætis að ég hérna ekkert mikið utility damage til að tala um, en erfitt var þetta. En förum eins og þar aðeins yfir þetta ránd, þetta retake. Að láta pistlunar vera svona erfiða fyrir ykkur, það ekki gott. En hér förum við inn í ránd nummer 4. Það örlítið forsað inn í þetta ránd af Þór. Með örlítið stöff hérna á Dom. Hann með molla, 2 flush, mögulega að fara að nýta það. ADHD on í tenginu með degluna sína. Vill ekki standa í loganum aðeins of lengi, tikkar þetta aðeins niður. Rín tekið niður 25. 50 núna. Og þeir að trítla hérna 3 upp 5-una, 1 í balloons núna og 1 að halda hérna bínu. Hérna engin pluss í bakið. Stál í stál hérna. Og sárt að hafa mist þetta íkorond frá sér, Kristján. Heldur betur. Sjáum hvernig Þórn að spila á þessu núna. Hún í ansi góðri stöðu til að hlaupa eins með leikin, en ADHD getur líka verið skemmtilegt spurningamark hérna. Bjarni hins vegar gruna manni bak, en á sama tíma þá fluff að koma hérna upp í gegnum miðuna, þannig að þeim finnst þetta væntanlega klirrað. ADHD byrjar að púsa í baki, les þetta vel og nær að taka út til fluff. Bjarni hins vegar tekur út Dóm, en Tæt nær að taka út Edison. Þórsarar í yfirtölu hérna í öllumleikinu, og Tæt nær að píka hérna og taka út Bjarna. Kókó, næsta fórnalamb eða hvað, nei, kemur í baki á Tæt. Þorst Neff nær að taka út Rín og undan, 2 og 2. ADHD og Pandas, hvorugur á rifli samt sem áður. Kókó kom með bombuna og allt búið að smókast þetta niður. Vita eins og ekki hinn leikmannin. ADHD komin á AK og Pandas komin á MP9, ekki besta bissan. Kókó fellur. ADHD nær 1, sendir þetta í 1 á móti 1. ADHD á 2 HP. Góð staða þarna á Þorstinni. Nær ekki spreyinu. Tekur þess að Þorsteinn niður í 22 þarna. Vissulega rosalega tæft. En væntanlega fáum ekki kaupirna. Þór þarf að spara. Þeir að gera þetta
tæft. Eitt underhand og Edison hérna hleypur fremstur og klýrar hérna helstu angles. Fá bjöð, algjörlega opið. Það er kontakt, Tide tekin út af Leflöf, Bjarni og Þorsteinn. Þorsteinn með 3 þarna, 4 og Þorsteinn F. Það loka þessu randi og koma Dusty yfir Þór 2, Dusty 3. Gott spreytir hann að fara á Þorsteinni. Fagnar því að við náum að sjá nafnið hans 4 sinni på skjánu. Vissulega. Kaup móti kaupi og frægi ADHD vappin kominn. Það spurði hvort hann ná að nýta hann í þessu rándi. Flössin... Það hótt að fylgjast með hvernig Bjarni og Edison spila þarna með Sívó, Edison hérna og Þorsteinn, Vappinn og Það var ekki flóknar en þetta. Rín búinn að láta vita af sér þarna inn á A-inu. Rótetar yfir á 5-una. Er komið smá kontról þarna en Róteti komið yfir á A-ið frá B-inu. Þorsteinn F hins vegar byrjar að finna lyktina hérna af Rín. Og klíðan Dengul, nei, gerir það ekki. Þorsteinn F kom með sín 2 frögg í þessu rándi. Þorsteinn las þetta eins og opna bók. Hérna keyra inn á sæti, Steppi Kókó kom með vappan frá Bjarna. Bjarni fór með henni í heimsendingu til að stóði. Já. Engi sens að gefnir hérna Nóa Utility nota, Dom og Pandas í rauninni bara að hörfa. Eiga ekkert tilkall í þetta ránd. Koma sér bara í burtu. 2 M4-ar til að halda inn næsta ránd. Sýnist Dusty ekki vera of kræfir til að sækja þessa byssur eins og við sáum Káringa gera í seinasta leik allavega. Það vildi alls ekki að það myndi halda byssu minni í næsta ránd en að sjálfsögðu miklu stærra mapp, erfiðar að leita andstæðinginum. Það er bara... Fleiri angúl, meiri hættur. Það leiknaði nú, Bjarni nær að taka út Dom. Þorsteinn tekur Dom, Bjarni. Endar ekki með byssu. Hann droppaði byssunni frá sér. Eða hvað? Var hann að gefa eða? Nei, Bjarni fjall náttúrulega. Já. Tekin út. Af... Hvað var þetta ekki? Hvað var þetta? Pistols á Þórsara núna. 3. rándi sem verður Pistols. 4. Lassi hérna frá Bjarna. Og þá spottar hann pússið. 3. skipti sem ADHD ekki þvílík tímasetning hins vegar sem að ADHD fær hérna algjörlega gefins. Þannig að spurning hvað þannig að nýta hana. Gruna hins vegar leikmann ofan í tenginu en Tide. Þessi setur hann síðan nær einum en er treytað beinustu leið tilbaka. Kókó með vappan hérna að reyna að koma bomburinn niður en það er verið að stöffa ansi hart hérna. Dom tekir þetta niður. Pandas mættur þarna í stegan og Bjarni að róteta bakið. ADHD með 1. Sér einn Optimus. Nær öðrum. Er að gera þetta geranlegt. Steppi Kókó. Það er búið að vita hvar hann er en Bjarni þeirra býðið til Bjarni til bakið. Nær einum skilur ADHD einan eftir. Allar ekki að tikka bombuna, gera það núna. Er með account sinn. Feikar þetta. Og nær ekki Bjarna, 5. rándi fyrir Dusty en stránkeigaleg tilraunina frá Þórsurum. Og rándið, dýrt fyrir Dusty en efnahagurinn þar í topp málum. Þórsarar með 2 á blaði, Dusty 5. Rándið nokkuð tæp hérna, sum hver. Dusty bara með yfir höndina í þeim. Algjörlega neitað ADHD pikkarna í byrjun og hann þarf að hörfa. Gerist það sama í rauninni þegar að Edison kom að það hratt upp í tenginu í senasta gunnáti og þegar að ADHD nær ekki þessu opna pikki þá það er ákveðin verðmæti í því að hafa hennar sterka vappa. Þorsteinn F hins vegar nær að hörfa þarna líklegast ágætis grensa, já, er það? Frábær. Panda síðan
spamma vekkir hann í framhaldi og ekki langt frá því að ná Þorsteini bara hreinlega. Já, vissulega, mjög vel gert hjá Pandas, yngsta leikmanninum í Vótavandildinni. Mikið rétt. Með lægsta ílói. Það er mjög þakkláttur þér fyrir að minnast á þetta. Já, hann er örugglega búinn að komast aðeins herra. Góð opnun að það frá Kókur hittir ATHD hann í gegn. Tæti mættur hérna fæ flassið frá ATHD og tekur út Steppa Kókur og rýna með hann að taka út Bjarna en Edison að jafna aðeins í liðunum. Þorsteinn og Edison eins og að frekar lágir. Þorsteinn kominn á vappan. Rótið eins og er ekki komið yfir. Góðum molli hérna frá Þór. 15 sekundur á klukkunni. Dusty virðist að bara halda þessu. Ná ekki að planta á þessu. Áhugavert. Rótið var komið yfir. Þeir voru að bíða eftir þessu en Þarna hélt bara vörðin hjá Þórsurunum. já. Þór 3, Dusty 5. Bjuggu þarna til tækifæri með að ná Steppa Kókó með vappananna með snirtilegu flassi frá sýndist með Rín eða Það er einhverja dropp á Rín, já, fær droppið. Það sér sér mann. ætlar ATHD að reyna aftur í opnun þarna. Nei, hann ætlar að fara yfir á 5-una með vappan. Sjá hvort hann ná að gera eitthvað þar. Fluff að læði þetta góða grensur. Ha? Ég held að myndi gera aðeins meira en jæja. 35 skal þetta vera. Í tillitinu rignir hérna BMA-in en það eru 4 leikmenn. Dusty mætti það. Dom hins vegar hérna með gott pík og tekur út Edison. ATHD lægrastæði rótiti. Fluffnar að taka niður Rín. Konum með smá airspotna. Fluffnar að taka fram líka. Pandas svarar. ATHD og Pandas núna bara 2 eftir gegn Kókó, Bjarna og Þorsteini. Pandas ætlar að láta eitthvað gerast þetta. Ætlar að vinna með smóknum. Þorsteinn F hins vegar að finna þetta út. Þetta er reynslan. ATHD 1 eftir með hann að vappa. Spurning hvort það sé game time. Nei, hann ætlar að reyna í þetta en Kókó sér við honum þarna og 7. rándið í höfn fyrir Dusty. Ekki til peningur fyrir vappa, fyrir ATHD núna. En, spurning. Þetta er erfið fjárhagsstaðina hjá Þórsurunum og þeir þurfa jafnvel að spara. Nei, ákveða að forsýða þetta. En maður er einhvern veginn svona, maður finnst þið þurfa allt til þess að Já, vissulega. geta tekið ránd af Dusty. Eru samt búin að láta virka að vera með örlítið lýrirbissur, svona, þú veist, alveg ódýrarbyssur þar að segja. En hafa ekki náð að landa rándi út frá því, en gert sterkt tilkall til þess. Nær einum, Fluff svarar. Rótið hins vegar komið en 5-man alveg gal opinn akkurat núna. Leikmaður á Optimus en hann algjörlega heyrði Counter-Strike ekkert. tímasendingar. Hélt hann hefði heyrt hana í 5-unni? Já, ætti að vera búin að heyri þenni. Hefur alltaf ekki að læðupúkast. Nei, og Rótið í bakið eins og að koma frá Tide. Þorsteinn í góðri stöðu að það móti Pandas nær honum í eyrað. Og það er Dom og Tide 1-2 eftir. Tide þarna kominn inn 5-una. Það er 7. skilningavitið sem Edison er með. Ekkert vandamál fyrir Dusty akkurat núna. Kókó hlær Dom hérna. Og já, þegar að Dom ætlaði að ná einhver frá að geða ná að gera eitthvað. Staðan 7-3 fyrir Dusty eftir 10 ránd, 11. rándið að hefjast hérna núna og Þórsarar á leið í annars par, kaupa deglur. Það er á sér setunni, það er hans, verðist vera hans Já, síðan er alveg öflug. Pistol of choice. Já, Hver er þín pistol of choice? það er einmitt síðan. Já, hún er öflug. Ég er líka mikil P250 maður, ég er mjög gaman að spila hana. Ef þú ert að spara á annar borð, þá getur þú alveg eins keypt P250. Það er þrefaldar sénsinn hann á frakkinu. Akkurat. Gott double pick að það, Dom nær Þorsteini. Já, ná ætlunarverkinu. Það er að breyta
eftir að Pandas er tekin út. Ná sem AK, Tæti kom með hann. Er gráður hérna Rín og Leflöf sér við honum, hann er alltaf hérna. Algjörlega ADHD er síðan tekin út af Ederson og á meðan trítlaði fimmuna. Bomban verða komin að Tæti hérna tekin út. Bjarni eins og er að fá mann í bakið, hvað á hverju? Á hnífa eða? Nei, Þetta var hættu! átakanlegt. Þetta hitbox er svakalegt þarna fyrir aftan. Ódrepanlegur og krátsa bara alla leiðina. Þarna, sástu flöskuna detta? Já. Sem við ekki tekið eftir. Legsfélagin hérna bara fara með okkur í leynileiðir. Þessi smóku fer beinustu leið í Monsterinn og lokar hann af, en þar er engin Dusty leikmaður. Dóminn sem var nær einum, Þorsteinn svarar ADHD með einn og Kókó nær að svara, Pandas nær einum og það er ójafnt í liðunum. Nei, það er jafnt, afsakið. Kókó nær þarna Rín tilbaka og eiga bombuna, eiga líka einn leikmann inn í playground. Tæt rótetar yfir, hann er búinn að heyra þessi bæði fótskref, þarf að gera eitthvað. Pandas nær þarna við Fluff en Kókó svarar og nú hefst eltingaleikurinn. Hvert fer hann? A, B, enginn veit. Og já, það er spurning. Eitthvað segir mér að þetta verið einstaklega langt ránd. Þeir eru sikkur með inn á mappinu. En hér lætur Kókó aðeins heyri í sér. Tæt nálægt. Feikar plantið einu sinni, leitar að honum, finnur engan en Kókó er Tæt sér við honum. Feikar Vappan fyrir sinn stórvin ADHD. Vappan og nær diffusionni. Fjóraða rándið 8-4 fyrir Dusty. Dusty að koma sér í frábæra stöðu hérna. Er að fikra sig núna áfram hérna inn í miðuna á ADHD bullandi vandræðum. Nær eins og einum, nær að bjarga sér, klóra sér hérna fram úr þessu og ADHD kemur sér fyrir hérna ofan í tenginu. Spurning hvort hann ná að gera sig gagliðan þar, en það er ekki séns hann sé að fara að koma í bakið aftur, leita á honum. Hann er ansi tæpur. Náðu ADHD hann út. Þórsarar hins vegar proaktiv og ætlar hann að komast í bakið hérna. Smá shoutout á Fagradalsfjall. Það er eitthvað stemming þar núna, veist. Já, það? Já. Það er aldrei gaman að heyra. Það þýðir að fólk þarf að halda sig innandyr og spila Counter-Strike. Já. Fyrst COVID, núna eldgos. Hvað er næst? Það er take á B. Dómi einn er að treyta. Þetta er snirtilegt frakkan. Rín svarar. En Tæt komin í baki. Skilur Bjarna einan eftir með Vappa. Tæt er eins og var, já, og ekki mikið HP eftir allavega. En á lífi er hann og þetta, já, kannski ekki besta móla í heimi, en Bjarni komið beinustu leið á Optimus. Skýrt eftir Optimus Prime, Kristján. Já. Bjarni Þetta að taka út Rín. hjálpaði alls ekki. Tæti lungur ótiti, þarf að láta heyra í sér lítið HP, eins og er ágætis vopn fyrir hann á að mæta, en Bjarni klárar þetta ránd 9-4.
Já, tók við svolítið úr tempónu að eldgosi byrja. Já, það er ekki alveg. Það er ekki alveg svona skilabúðin sem vorum að búast við að fá hérna inn til okkar, en það er skemmtilegt. Eða jú. Já, svona, það eru fréttir. Það eru fréttir allavega. Já. Og Þórsararnir, þeir eru akkur eftir kannski að senda Dusty skilabúðum og svo getur ekki tekið á jafnvægi. Allir fara á fréttamilla og kíkja hver og segi. Hvað varst þú þegar eldgosi byrjaði? Já, var að lýsa Dusty Þór. Já, Dusty Þór. Ágætur leikur og... Ég var í Monster. Já. Það var take á B. Næst síðasta ránd, fyrri hálfleiks. Læðast hérna með bombuna kennum Monsteri Rínað farsætt. Engi mótspyrna í honum. Bjarni frakkar hann. Rótið þegar koma Bjarni með annan Dom fellur. Bjarni með þriðja Pandas fellur. En fjóraði leikmannurinn er á shortinu. Nær hins vegar ekki gera neitt og ADHD með skáttinn. Já. Ekki að mikill trakkari og Delli en klórar hans í bakkan hann og Þorsteinn F tekur hann hann í gegn 10-4 og það er ekki mikið sem Þórsarar eru að gera í þessum leik. Nei, virðast ekki vera í neinum toppmálum hérna gegn Dusty. Og senasta kaupið í fyrsta hálfleik og Stebbi Kókó sér við ADHD þarna, komið línu löngu áður og tætt fellur í kjölfarið. Allt er að falla sjálft sig hérna í senasta rándinu í fyrri hálfleik og það stefnir óðum í 11. rándið var á Dusty. Hvað ætlar Rín að gera í því? Mólrar þarna niður og gerir þetta aðeins erfiðara fyrir þá. Kókó halda þetta bakinu og flassa þetta niður fyrir sína félaga. Dom hins vegar spurning ekki góð grensa og lætur vita af sér hérna. Er í Keflavík akkurat núna og er spottaður hérna Dom allt of seint með þetta. Það er ekki að hleypa skotili Fluff með 2K hérna, skilur Rín einan eftir á móti 5 Dusty leikmönnum og það er spurning hvort hann er að gera eitthvað í því. Náði mjög góðu klötsi á móti Hafinu en þetta er allt of stórt verkefni fyrir Rín. Fluff mögulega að fara að krækja sig þetta. Nei, það var Edison sem lokaði þessum fyrri hálfleik 11-4 og já, staðan er ansi döpur fyrir Þórsara að stefna í Terr. Mikið rétt, Dusty 11, Þór 4 hérna eftir fyrri hálfleikinn og Þór verða að setja allt sem þeir eiga í þetta pistol. Annars er þetta nú bara vonin ansi lítil. Já. Sett smókur hérna yfir á bíð og 5 leikmenn Þórs að skella sér hérna af monsterinn allavega. Defensive smók hérna frá LeFluff. Flassið kemur yfir til að hindra þetta en þeir eru bara að róa þetta algjörlega niður. Mögulega að leita einhverju rótiti en ákaflega góð vörnin það sem að Dusty er að bjóða upp á B-inu. 4 leikmenn til staðar, vilja taka retakið bara A-ið. En leikmaður eins og við sjáum er búinn að klíra basically allt út nema B-ið. Hérna rigni grensum og kúlum yfir á Pandas fallin. Kókó í vari, hætnær honum, LeFluff nær einum. Rín nær einum og þeir eru að treyta hérna hægri vinstri 2-2, 1 í Keflavík. Verða að sækja þetta fragg. Ætla að gera það Þorsteinn F með þetta fraggið en Bjarni kemur í bakið, klárar þetta ránd 12. rándið til Dusty. Og já, það er þannig spurning hvort það ætti bara að fara alla leiðina í Keflavík að sækja þetta fragg. Já, ógnin var svo mikil að það var ekki hægt að planta. Og bara lá hana í vatninu. Hætt hana að pömmela smá. ADHD grensaði niður hérna. Pandas ætlar að keyra hratt hérna upptengið. Engin klós sem maður hérna á hægri hönd. Svo tekur hann út Þorsteinn. Bakka hérna inn á A-ið. Rótiti komið, 4 komnir upp á A-ið. Smágæti koma fyrir, öllu lokað. Og Dusty konum með algjöra stjórn á aðstæðum hérna.
búin að gera þetta mjög þægilegt fyrir sig. Smókar komnir þarna út allt til að neyða þá að spamma í gegnum smókin eða hreinlega labba í gegnum hann. Ekkert utility í rauninni til að flassa sig í gegn eða eitthvað þannig. Erfitt ránd fyrir Þórsara. 2 mjög lágir ADHD á skátinum. Gæti reyndar opnað eitthvað fyrir þá en það ansi stórt verkefni eins og að skópa hérna yfir á A-ið. Spurningu að það ná einhverju opnun. Bjarni í góðri stöðu hérna til að halda monsterinu en hérna komaði shortið. Bjarni til varnar. Nær einum beint í haus. Kókó nær tætt og Rín hérna einn eftir B-megin. ADHD að svona var að koma til hans. Þó Sneff hins vegar beint í haus. Rín ADHD fellur og 13. rándið til Dusty og þetta lítur út fyrir að einungis tímaspursmál hvort að Dusty kláraði þetta. Það engu tjálta til og Þórsarar mynda núna 1 flash, 1 tekka og 1 P250. Býður vantilega eftir þessi smóku feitir. Nenni keyrir bara í gegnum hann og fyrir að taka á móti Edersen og Fluff. Þá Sneff með þeim. Rín að taka út Fluff. Þá Sneff tekur þess að Tætt og Dom. Þá Rín 1 eftir og Edersen klárar hann. Dusty 14. Þór 4. Sjáum við að Þorsteinn F að toppfragga fyrir Dusty, Bjarni þar á eftir. Hinum megin það hins vegar Tætt sem að toppfragga fyrir Þórsarana. ADHD fylgir honum þar rétt á eftir. Smókin kemur þetta yfir hjá Þórsurum. Þau að smóka út tennanmóla. 2 smókar farnir frá Þórsurum. ADHD komin á vappan eins og að leita einhverju flaggi. 2 leikmenn hins vegar ofan í tenginu. Spurning hvort það ætli að finna það út og reyna að refsa því einhvern veginn en það virðist ekki vera að þeir sé að leggja mikinn mannskap í það. Alltaf langar til að læra þetta flass hins vegar. Þetta ákaflega gott flass. Rín nær þetta Bjarni en Þorsteinn svarar leið. ADHD ekki með augun á réttum stað. Dom nær að svara hins vegar og 3 á móti 3. Mikið af utility notað frá Þórsurum og á meðan Dusty búin að vera ekki þurfa að nota alveg jafn mikið. Eiga nóg eftir. Eiga 4 flush til að vinna með. Vissulega geta nýtt það í eitthvað. Edersen með okinn nær mögulega að halda einhverju línu og gera góða hluti en eru að hlaupa beint í opið ginið á honum. Nær einum, nær ekki öðrum. Dom svarar leið. Það spurning, ætlaði að fara beinustu leið yfir á B-ið. Hafa tíma til þess, Kristján. Þannig að ákveða að klíra þetta út. Balloons, Pandasonin, Lár eru einungis með 2 flush til að vinna með núna. LeFluff komin yfir á B-ið aftur. Ætti að heyra í hurðinni þegar henni opnuð. Komin í stöðu til að refsa því. Næra að særa Dom aðeins. Rýfur flassið, hendið því út. LeFluff til varnar í vatni, 2. LeFluff nær 1, nær 2 og klárar þetta round. Match point Dusty, 15-4. Dusty í stöðu til að klára þetta hérna. Geta hreinlega pakkað Þórsarunum. Þór kaupir allt sem við geta hérna. Galil á Pandas. Var á Rín, Tætt og Dom og ADHD fyrir kríkinn. Vantar ekkert upp á þetta hjá Dusty hins vegar. ADHD strax tekin út hérna af Bjarna. Góða grensur, gott utility. Þorsteinn F og Edersen hérna að loka þessu. Rín núna 1 eftir Bjarni mættur í bak. Nær honum ekki samt sem að Rín með 12 að fyrir píki hérna og Kókó tekur hann út. Dusty 16, Þór 4. Dusty tilla sér á toppinn með káringum. Já, Dusty á sigurbraut á ný. Ekkert á ný, það er bara verið á henni. Halda áfram á sigurbraut.
Ásamt káringum á toppnum í Vodafone-deildinni eftir þennan leik og Þórsararnir bara ekki mótstaða til að tala um. Enga veginn, þetta mapp var ekki gott fyrir þá. Það búið að fara núna með bæði hafið og Þórsara í dálítið svona unknown waters, overpass og inferno, þannig að já, þetta skipti voru Þórsarar bara engan veginn tilbúin í lið Dusty núna. Mjög gott Þórsarar fyrir náttúrulega búinu með rosalegt prógram, byrja á hafinu, svo XE og núna Dusty fá hins vegar og Rora í næsta leik og það hlýtur að skildu sig fyrir Þórsararna. Já, 100% er að koma af 2 töp í röð og núna þurfa að byrja þriðjudaginn næsta bara á góðum sigri á móti á Rora. Sem eru hins vegar á ákveðnu uppsving akkurat núna og eiga góða leiki en þeir verða að vinna þann leik og halda eins móral í leiðinu. Dusty ekkert að taka fótinn af bensingjöfunni, valta yfir lið hægri vinstri og eiga núna Fylki í næsta leik. Já, það verður áhugavert að sjá hvernig gamla góðliðið sem að vildi einungis 4 ránd á móti Dusty á seinustu leiktíð, hvernig þeim áttur að vegna með konum við Birni, aðeins meira firepower, voru að koma af slæmum ósigri hérna á móti Tindastól í kvöld. Hérna fyrir við einmitt yfir leiki þessar umferðar. XE sigruðu og Rora 16-9 í gær. Tindastól sigruðu Fylki í framlengdu leik 19-16. Káringar sigra hafið 16-6 og Dusty sigra Þór 16-4. Þá spurning út að stöðutablan sé klár. Og hvort það sé búið að setja nýjustu tölur inn. Mikið rétt, Dusty og Káur með fullt hússtiga, 3 sigra eftir 3 umferðir, eru búin að slíta sig hérna frá XI, Þór, Hafinu, Tindastól, Fylki sem að öll eru með 1 sigur og Rora á botninum, sigurlausir. Og þá nú bara næsta umferð. Ég er enda að glinda að spyrja það innu, Tómi. Hver var MVP í þessu leik? Toppmaður Tóma, Þorsteinn F. Þorsteinn F, ég held að það hafi verið klárt mál. Kíkjum á dagskrána fyrir næstu viku. Á þriðjudaginn Þór og Rora XI, KR, Fylkir, Dusty. Þessir leikir á þriðjudaginn hérna hjá okkur. Hins vegar á mánudaginn fer fram leikur Hafsins og Tindastóls. Ættir að geta fundið þann leik á Twitch. Nú á fimmtudeginum á eftir þá mætast KR og Þór og það er líka off-air leikur, ekki beinni í sjónvarpinu en sjónvarpsleikirnir á föstudaginn næstu viku. Tindastóll XI, Dusty og Rora og Fylkir hafið. Og Tommy, erum við ekki bara að segja þetta gott í kvöld? Búið að vera skemmtilega leikir, Tindastóll og Fylkir þar sérstaklega skemmtilegur. Káringar síðan með góðan sigur á hafinu og Dusty, pökkuðu Þór bara. Algjörlega, pökkuðum algjörlega saman. Og fyrsti leikur kvöldsins. Hver hefur grunað að þessi lið myndi gefa okkur langbesta leik kvöldsins? Það kom okkur allavega skemmtilega óvart og við skemmtum okkur konunglega yfir honum. Við Tommi verðum mættir aftur í næstu viku. Gott kvöld og góða helgi. You don't have to call me Miss Wilson when we're not in school. I have a first name. It's Claire. Never felt this way before. It's new. You cannot tell anyone about us. We don't have to do this if you don't want to. I want to. Our relationship destroyed me. I was just a kid. I have to live with this forever. And so do you. A Teacher, miðvikudag á Stöð 2. Þegar ég flutti til hans þá var það alveg skýrt að ég mátti ekki fara út úr íbúðinni. Hann tók GSM-símann minn, hann læsti hurðinni utanfrá. Þó að ég gengi með barnið hans þá sýndi hann mér enga miskunn. Hann var mjög fljótt æstur og fyrst var þetta bara svona að öskra. Tóta hann að raka mér hárið, brjóti mér tennurnar. Var vissum að hann myndi ekki hætta fyrir en að bara taka mig af lífi. Það byrjar 2011. Þetta er að ganga 10. árið núna. Hún þykir vænt mig. Af hverju vil ég hann ekki? Halda náttúrulega allir að ég hafi einhvern tímann verið með honum, sem ég hef ekki gert. Ég segi við hann að ef hann láta mig ekki í friði, ég myndi kála hann. Við erum fullorðið fólk og við erum að hóta einhverjum
manni að þau geti ekki látið barna okkur í friði. Maður verður bara einhvern veginn að taka þessu með þess mikilvæg róa maður getur gert og vonast til þess að lögin sjá þessu mál. Ofsóknir hefst 5. apríl á Stöð 2. Deild þeirra bestu, NBA, á Stöð 2 Sport og við verðum með geggjaðan leik í beinni á sunnudag. Stöð 2 Sport. Besta sætið. Hinn úti, niðri. Ok, ertu plates eða? Já, hérna. Reload í mér. Já, ok. Við droppaði mér inn. Ég sé þetta plate fyrir það. Pælaði bara út á... Hvað er hinn? Og bara beint út inn í norður. Eldur mig eða? Já. Náðu að kópa revive'ið. Var ekki bæst hann bara? Getur revive. Ég skal. Hinn að kópa UAV. Right? Ég að pinga þetta, sé ekki neitt. Það er að dippa sko þau. Hérna. Ok. Myndum á þess 70. Það er að fara í burtu. Að fara á það? Já. Það var að neita að lenda á mér hérna. Hvað segir þér? Það var neita að lenda á mér. Voru þið að kasta neit? Nei. What? Jú, Dána einn mér. Ok, ég er að koma að hjálpa ykkur. Það krakka hann hanna, í þessu húsi. Nei, ég er að fara aðeins vinna vinstra mig. Er hann með loadout? Já, gæðinni sem að við drafum vorum með loadout. Ok, hann krakkaði mér sko. Það er pingið þitt. Ég hef með ömulega byssur. Ég get ekkert gert sko. Ok. Var einhver byssa þarna niðri sko. Ok, ég ætla að kíkja á það. Það er LMG á second floor. Hvað er gæðin? Nei, ég tók hana, ég er ekki með ammo. Nei, ekki heldur. Axel, hvað er gæðin? Ég veit ekki, hann var hann hlýtur á að dippa, revive 190. Hann hlýtur á að dippa sko. Já, hefur hann. Það get ég með plate hann þess hérna. Róli. Púsa bara. Ok. Þannig að kistunum uppi. Ég er að púsa nær Bison. Þetta er ólútaðið mér. Ok. Ertu með plate hann dagist eða? Nei. Keyptu við plate sem ekkert? Ég droppaði túrskæti. Thank you brother. Þetta er sem sagt svona Bison sem hægt að kaupa auka hluti. Þannig var ég að kaupa fleiri skildi til þess að koma í. Beinabótum mér. Krakkar, 150. Anda hægri. Krakkan, absolutt. Það var nætt. Hægra meginn, að vinstri. Hægri. Ég og Íki þarf að fara top floor. Það var nætt inni viðbútt inni, döður. Vel gert. Allir? Já. Vel gert allir, ég með mig. Alveg ok. Ég er plate sko, ég ætla að fara að kaupa. Já, náðu bara í. Ég er líka betri byssum maður. Já, loadout eftir 30 sek. Það eru tvö satchel. Já, ég tek eitt. Inni eða? Já. Let's go boys. Ég hef keypt eitt stakk í viðbót auðvitað. Það er fyrir fólki sem situr heima, það sem ég var að tala um áðan, loadout. Það kemur alltaf, það eru 2 free loadout sem að koma í hverjum leik. Og ég mér ekki... Já, most wanted þarna. Já, og hérna kemur listan. Recon. 14, straight north. Nálægt? Já, lúmst, það eru 2 box. Ef þið eru með byssu, takk ég hérna ghost. Geta ekki. Ég geta ekki, sko.
Kíkjum á þetta. Þeir voru, sjáu þið beint straight, bara norð. Já, ég sé. Most wanted to close Ég hægri. fara enn til hægri. Er þetta inn í húsinu, eða? Þetta var inn í þessu húsi beint á móti. 41 metrar northeast. Já, hlupið til hægri. Já, sé eitt beint frá mig. Hann dánaður. Dánaðan, inn að finishinu. Einn aðeins aftar með þetta hægri. Já, tveir aftar. Beint straight east. Einn dánaður. Ég sé ekkert, sko. Ég er að taka left flank. Senast beint á móti þér. Krakkar. Nice, vel gert, boys. Og ég kongur á bíl. Ok, kongurinn. Bíl. Engin armor. Hitt hann aftur eftir. Disable alveg vík og hitt hann eins og einn. Dánaður. Vel gert. Ég er gleita. Ég tek bílinn, förta. Krakka aftar ekki hann. Ég er að segja bílinn. Getur þið pinga hann? Hann fór lengra norðaustur, ég sé hann ekki lengur. Gaurið sem þú dánaði hlýtur að vera hérna með self, sko. Hann dippaði bara á vinsinn, sko. Boys, ég er að koma bíl, að börða. Ok. Vins með húsið dánaður. Vel gert. Hægri megin, hægri. Teamwipe. Vel gert. Gert. Ok, bílinn bara börða strax, sko. Já, með hérna... Það er most wanted til hægri, við getum farið til hægri. Nei, að taka... Er ekki með trófi, eða? Nei, þetta er börða. Förum á bæi hérna og kaupum UV. Það er hérna. Þeir eru á bíl, most wanted. Ok, beila á það bara. Þeir eru kannski að þetta komið til okkar. Ég með UAV. Axel, ekki droppa handa þér. Droppaði 500. Droppaði. Ég droppaði líka. Bara aftur í bílinn. Þetta er homemade birth þá, við getum alveg snótað. Þegar búið að klára fucking... Hey, passaði. Þetta er búið, þeir voru hér. Þeir voru í bíl, sko. Herri, checkið bara pingið. Tök bara þessa. Það er Ríumúa. Já, ég ætla að hafa það eins á. Þið voru að taka kost. Voru að hvarfa? Það hljóta að vera að fá kost. Þetta var. Já. Ég fara hann af. Ok, ég fullsenda inn. En að fá það til að skjóta mig. Hanna. On á tower. Það er engin armor, dánar. Það er líka aftari. Finnst þið, næs. Held ég að finna sér dánaðan. Já, gera. On á hinum, aftari, já. Það sem Ímir kollaði. Ég sé hann ekki, sko. Hann hlaupir, krakka hann team-up. Nice, vel gert. Ok, lúta á rail, mjög fljótt. Checkja á hérna trófi. Ég er farin. Börð, það er ekkert smá weak, sko. Þessi gæði var með eitthvað. Ef við ekki 2 UAV ennþá? Já, ennþá 1. Ok. Já, fyrir það sem ekki skilja, UAV er það sem að leifur okkur að sjá í það bil 30 sekundur hvar gæjar, vondir gæjar eru nálægt. Nema þeir séu búin að fá loadout með hlut sem kallast Ghost. Bíl. Já, hægri. Close west. Disable Vilgur. Nice, hann dánaður. Finnir sig. Einn er að selfa. Fekk finnir sig. Já. Ná ekki hann sem voru að selfa. Nice. Koma að bæði síðan. Það er ekki trófið þessu. Ég ætla samt að taka hann. Bæ, boys. UV. Já, það er bæ hérna. Já, við erum að fara þetta. Ok. Ég ætla að, Ímir, poppaði þitt, eða þú ert með. Ég er með, poppa. Ok. Ég var að fara að staðinga. Geti, já, náði eitt. Droppaði mér, droppa. Ok, við poppa bara á tekana. Pinguna strax til. Hann var að ressaka. Ok. Líka hérna. Ressaka en ekki með armor. Já, á appinskull. Axel tag. Já, þú getur þetta. Ég ætla að fara einn hérna. Ok. Spildaslófina. Nei, ok, ég er með. Hvað, sástu meira en einn, eða? Hann var að ressaka það, sko. Hann lendi på takinu.
Sé ekki að það bíl lengur á mér. Ánæður. Nice. Ég veit ekki hinn. Finish. Vinnur hann sem er ghost eða ekki? Já, hann er ghost. Ég ætla ekki að spara Jöfi. Það er plate eða það? Ég er full. Inni, er það ekki? Það er ekki vinstri, já. Nei. Hann er inni, sko. Það er gæði að skjóta baki líka. Ok. Með þessu. Fannst ég heyri í honum inni? Já, inni. Dánaðir. Það er hann til hægri, ég var að ressa. Ok, ég er að heala. Já, ég var að heala. Er það kannski uppi sem var að ressa það? Mögulega. Ég er með þér. Hljóta að vera uppi, sko. Fuck it, ég er að fara uppi. Pása okkur dollar. Ekki með. Hérna er lík. Ok. Þeir eru með ghost, sko. Já, það var gæri southeast eða eitthvað sem var að skjóta. Það voru að skjóta mig, já. Southeast. Ekki alveg viss. Já, topp blár. Topp blár? Blár, já, stóri blár. Hann er að snæpa líka. Já. Ég var snæpa á 2 rótum, það er líka 100 southeast. Kennstu safe eða? Nei, maður. Ég er ekki safe, sko. Hann er onna á prison. Snæperinn á prison og svo er einn topp blár. Gæðin bara að vinna og gæðin blá. Eggert, þeir eru fyrir látt í Discord, sko. Já, hækka aðeins þér. Svona? Já. Ok. Nice. Hoppa niður, já. Easy, vel gert. Dráðsel. Ekki með nógu ennþá. Já, allt í góðu. Ég er ekki með nógu fyrir hérna ressin. Já, ef þú ert með ress, taktu mig. Já, ok. Hann tekur í mig. Bílla frá mögulega Bison. Já, Bison, vinstri. Hoppa út. Hljóta að vera frá það. Það er unpinga þetta. Hvað að koma aftan, veist það líka. Þetta held ég 2 gæri, held ég. Ég er búinn að reyna það. Já, Bison. Ekki upp í hérna. Jú. Ég geti fara bara í þessu, sko. Kemst ekki upp á þakka eins og þeir spottiði, sko. Geti kannski náða nokkinu. Sér hann Hann farið. aftan. Vel gert. Fuck it. Já, ok. Uppi til vinstra á brúnni. Selfridge. Gert. Hann var selfridgeaður, sko. Ég held það. Nei, marmor. Var ekki loot að Bison, eða? Það er ekki peningurinn, eða? Mjög ekki. Nei. Gæðin sem við náðum á hann. Ok. Geta að komast inn á því? Nei. Getur peningurinn bara bensinstöðinni? Já, það tjekka ég. Já, það var þetta ná einhverjum öðrum niður. Drone á mig. Please. Come on. Nei. Hvað
Komið alveg ofan á bensinstöðinni, getur lútspánað þar. Hann bara, já, sér á. Það er 2 sko, þótt hún er nokkinu og ert alltaf að vera í vandræðum. Já, getur verið lút hérna? Veit það ekki, nei. Tjekka inn í bílunum. Hvað er að menna? Come on, maður. Gauðis. Nei. Þannig, þetta er fríkið. Nice. Það var fljótur að komast í húsið sko. Ég er eiginlega... Tjekka sensta bílum á vinstri. Þessum. Nei. Hvað djók þetta? Ég veit það ekki. Nei, aldrei. Skiptir ykkur máli en maður dán sko. Það var hann á Phoenixinus. Já, ég get það ekki. Þetta er líka bara fyrsti leikur, uppbytun. Á, þannig. Sleppti þessu. Hvað er eiginlega að gera hérna? Fara... Það er við staðar sem úr því, þú kemst eiginlega ekki neitt sko. Þú getur kannski pussað þangað að fara, þú getur keft ykkur inn þar sko. Það voru gæðarna áðan, allavega. Já, það er 100% einhversi rúta þegar frá downtown og því sko. Já. Hann er á vinstri, svostan. Það er 2. Eitt fyrir hægri, eitt rót til það hægri. 3. Hægri, svostan. Shit. Það er allavega 3. Já, allavega 3. Já, ég tala með það kannski með rétt lið. Gætur með self. Gert. Self-rest. Nei, hvað? Fyrsti leikur. Ég væfa hann. Það réttir í væfaði hinn eftir hans að breyða. Ég held að þú náðu niður sko, nummer 2, náðu hann aldrei. Jú, self-rest að já, self-rest að nær hinum, já. Jæja, þetta var þess leikur nummer 2 hjá okkur og leikur nummer 1 og við erum að fara inn í nummer 2 núna. Erfiður leikur fyrir mig, allavega. Axel var með 16 og Ímir með 7 og ég með 3. Hvað var það með sér? Ég með 3. Mækin er eitthvað gott eins og? Ég var með 3. Svona er þetta, það gerist alveg og maður á ekki góða daga sko. En við ætlum bara að fara inn í næsta leik og ef þið eru að kíkja okkur inn í fyrst skipti í kvöld, við ætlum að reyna að slá okkar eigið Íslandsmet og líka að reyna að slá heimsmetið. Heimsmetið eru 102 kill eins og maður segir og við ætlum bara að gera okkar besta. Þetta var ekki okkar besta en við fáum að vera inn í 3 klukkutíma og sjá hvort þið náum ekki allavega að slá Íslandsmetið. Það væri gaman. Stæla, er hægt að fá eitthvað undir skjáin hjá mér? Já. Ég reyna að hæðstur á okkur öllum og með lægsta skjáin. Já, hallar mér svo mikið niður. En já, hérna förum við inn í næsta leik. Let's go, boys. Komum svo. Hvernig finnst ykkur að venjast þig að vera með 2 heyrnartól og ljós framan í ykkur og þeir sem eru ekki, þeir náttúrulega ekki vanir að spila svona? Nei. Það mér finnst eiginlega mesta sem öðruvísi er bara skjárinn og hvernig ég sit sko. Já, ég er alveg sammála því sko. Ég var annars að spila mjög nála skjánum mínum sko. Já, ég Já, sæl. Já, ég er svolítið langt í burtu sko. Ég fæ bara,
var að biðja að láta hækka skjáin hjá mér sko. En ef ég er í svona fullkomri stöðu þá myndi ég örugglega vera hérna. Þannig verið að redda mér. Og svo ekki gott fólk í mér. Segðu eitthvað, fyndið og skemmtilegt. Segðu brandara. Nei, þetta er geggja dropp fyrir okkar áfangastað. Það eins gott að það verið bæjastýrinn á bara. Já. Nei, þetta gott. Ok. Ég ekki að ná nokkrum killum á mögulega sigri, eða? Það erum aðeins að hérna vagna. Það komur aðeins í betri stöðu hérna. Ég er ekki sáttur með þessi 3 í seinasta leik sko, þetta er alveg reynskilning. Er það ekki bara svona meðal hjá þér, eða? Aðeins betri en ég í Má ég komast inn í leiki samt, eða? Hvað? Ímir er ekki kominn sko. Ég er eitthvað... Þetta er bara... Jú, ég er kominn. Já, hann. Hvar er að lenda þessi? Bara... Superstore. Super, aftan. Já, samstæð. Aftan, alveg aftan. Það sé ég pingaði. Ok. Gæði hérna, nokkrir. Ég lendi hérna uppi, síðan sá. Ég er á rænd, ég er á inni. 3 gæðir uppi. Gæðar mér, ég er ekki með byssu, Ekkert. Eitt krakk. Eitt dánaður. Ég er að heala. 2 dánaður. Allir, tím. Var ekki tím? Fleiri, en það er fleiri. Kom með hana hægri á mér. Ok, haldast hendur. Það eru uppi held ég. Já, efst uppi. Það er góð líka að droppa inn niður sko. Ég er að setja plate. 22 metrar, já, allir. Já, það er topp. Ég er bara með LMG. Látum við þetta að finna eitthvað bara. Gamla gæði hérna. Ok. Ég klára ekki, ég fann kistu. Þeir eru að fara á byggaðan á aðra hæð hinum einni. Það var á Bounty, veist. Já, þeir eru á eftir að vera þar á byggað sko. Séu ekki pingin hérna. Nei, þeir eru ekki hérna. Hvor er niður hinum einni? Pekka þetta. Ég með það. Förum upp, ef við ekki fara upp annar eða? 47 metrar sko, þeir eru hérna í Southeast-endarum. Já, við getum farið upp sko. Southeast? Já, við ættum að geta komast upp. Ég er niður í sann sko, þeir eru 7 metrar. Já, ég er niður í ekkert sko. Já, ef við ekki fara upp að náðum það? Þeir eru niður álega, þeir eru bara búin að lúta uppi. Já, ok. Ég fann samt upp sko. Einn er mér. Þeir dánaður. Hægri. Dánaðan, tíma upp. Nice. Nice, vel gert. Kom með heartbeat, loadout. Hvað segirðu? Allir? Já, verið velkomin tilbaka, afsakið þessi tæknilegu vandamál. Smá að stríða okkur innan tæknin en við erum í góðu núna og kannski fínt bara að tæknin var með smá vesen. Fyrstu 2 leikinni voru ekkert frábærir en við ætlum að fara nokkuð heitir, nokkuð tilbúinir í þetta. Þið heyrið mér, allt í góðu? Jú. Allt í góðu hjá okkur. Nú bara erum við að fara ríða okkur í gangi hérna og fara að byrja. Þið sem eru að koma í fyrst skipti í dag, Eggert heiti ég, þetta er Ímir hérna hjá mér og Axel er hérna megin. Veit ekki því að það er eitthvað upp og niður hjá ykkur. Við erum sérst að fara að spila Warzone og ætlum að reyna að toppa okkar eigið Íslandsmetinu í dag og aðalmarkmiðið okkar er nú er allt ásakið. Já, aðalmarkmiðið okkar er að toppa okkar eigið Íslandsmet og reyna að komast þess nálægt heimsmetinu og við mögulega getum. Þú mátt bara joina mig. Já, það er lendið smá, heyrir ekki leiknum af mér sko. Allt í einu. Ítt á kassa. Axel, tökir þið ekki bara 2 eða? Já, ég leti þessi bara. Já, ég er lendið í smá tæknilegu vandamáli og ég heyri allt í einu bara ekki í leiknum mínum. Þetta er alveg típist með að hvernig tæknin er búin að stríða okkur einn dag. Hvað er þú myndið? Já, það er líka bara út í að þessi hérna datt úr. Hörðu,
ræðið við fólkið og reddið mér aðeins. Ekki bara fara í leik? Jú, við bara alveg byrja að leita leik. Jálfurinn, Hvað? Leita leik, já. Ég held að þetta verið leik, leið ég sett hérna gæðin. Við þurfum ekkert ekkert, sko. Herri, það eru stælar á þig. Mættir í sjónvarpið fyrir skipti og bara mættir með stæla. Hvað, 50 kilo á mann? Þetta er það rétt. Ekki, það er 102 kallið minn. Já, 52 á mann. Ekki nema. Ok, má sjá. Hvað er á að segja núna? Já, afsakið þessi tæknilegu vandamál, það er bara svona það þú ert að færa 3 töluleikjaspilara eitthvað annað getur alls konar gerst optical kaballin hjá mér, er hann inni? Já, þetta er ekki We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Enemy dropping into the AR. Hvað er þetta, heyrðnarskulega? Já, það er bara, ég vil ekki taka inn hljóðið, sko. Þannig. Ok, þá ættu að vera góðir. Þarna, heyrið í mig núna? Jó. Innlegging. Jó. Ég heyri bara. Now we do this for real. Segðu mig núna. Halló. Þetta mækir með þér og þá ættu að vera góðir. Afsakið þetta gott fólk, nú erum við kominir inn í Warzone. Eins og ég sagði áðan þá erum við að reyna að toppa okkar eigið Íslandsmet. Það er stefnan inn í kvöld og auðvitað að reyna að komast þess nálægt heimsmetinu og við mögulega getum. Íslandsmetið eru 60 kill í tríós í Warzone, það eru sem sagt 3 leikmenn saman í lið og heimsmetið eru 102 kill. Hvað segið þið hérna henginu? Það er ekkert bæ. Dans? Nei, við rótum hringa bara. Já, ok. Taka hérna, lengra frá það. Jú, já. Já, viltu taka næri það? Nei, tökum lengra. Það getur nú verið að jumpa. Já, ég bara þurfti að hækka í ykkur, svona. Ok. Ok, let's go. Nú erum við mættir. Ok, ég beint frá áttan ykkur. Sáðu einhvern veginn? Nei. Hægri. Hægri. Skita henni. Á mér. Ó nei. Já, og maður er bak. 290 bak. Ég hjálpa ekkert. Ég er bara með eitthvað 2 sko. Ég með vinstri. Með hægri. Hita hann eins og hægri, svo ég hjálp. Down. Að lífa leikinn, annar. Hinn er að koma. Annar. Ég er að heala. Hann náði mér. Ég er með 2 MK2 skot, sko, ekki meira sko. Bara hljóð vandamál. Ok. Við getum bara að bakka út úr leikið. Ekki, ef ekki bara restarta það. Góð. Ég er alltaf reddið að hjá þér nú. Já, ég er allt í góðu. Núna heyri ég í ykkur og allt í góðu. Búin að vera lendi í smá tæknilegum erfiðleikum inn í kvöld, gott fólk og biðst velvirðingar á því. En erum við með grænljósi, er allt góðu? Nei. Erum við í beinni ennþá? Ok, við erum ennþá í beinni. Komið sæl, gott fólk. Ekkert heiti ég. Já, það er bara, svona er þetta. Stundum bara er þetta aðeins erfiðara. Er þetta ekki líka fyrsta sinn sem PlayStation er notað? Þetta er reyndar alveg, þegar þú segir það, þá er þetta tæknilega alveg stór tímamót í rafíþróttum á Íslandi þegar nú erum við bara tæknilega séð 3 venjulegir tölvuleikjaspilarar, spilum
tölvuleiki og erum mikið að spila kód. Fáum minna tækifæri að sýna hvað við getum á Stöð 2 og Stöð 2 eSports. Mjög þakkláttir fyrir það og þetta bara mjög gaman, já. Mikið lást. Það var rétt. Spread love. Það smá stress en þú veist, við erum bara mennskir og við erum ekki, þeir eru ekki vanir þessu. Ég myndi ekki segja að ég sé vanur þessu heldur. En við erum að vinna þessu hörðum höndum hérna og gerum okkur allra besta. Það er ekki þetta búist miklu meira heldur en það. Nei. Þannig að núna ætti að vera góður. Nú ætti alltaf að vera góður. Held ég. Eins og er. Maður veit aldrei. 7-9-13. Með þessa tækni, sko. Nákvæmlega. En kannski bara kynna þetta einu sinni enn fyrir fólk sem kannski náðu ekki að sjá áðan. Við vorum að heyra að það var eitthvað hljóðvesen eða eitthvað. Eggertunar heiti ég og er áhrifavaldur, content creator, veit ekki alveg hvað íslenska orðið yfir þetta er. En ég stríma á Twitch og þeir tveir eru competitive kódleikmenn, spila fyrir fylki og eru Íslandsmeistarar í Call of Duty. Við erum að spila Warzone sem er svona Battle Royale leikur, sama koncept og Fortnite og PUBG og svona. Það sem að leikmenn byrja með ekki neitt og þurfa að finna byssur og finna dót og reyna að drepa eins marga mögulega geta og vinna leikinn í leiðinni. Okkar Íslandsmet í þriggja manna í þríleik, okkar Íslandsmet eru 60 kill og við stefnum á að toppa það hérna í dag og vonandi komast þess nálægt heimsmyndinu og við mögulega getum. Vonandi gautum við bara komast á smá ról hérna og vonandi allt sé bara í góðu en aldrei að vita. Já, þetta er super. Og við ætlum að fyrir Superstore einu sinni enn. Við skulum kannski breyta til í næsta leik. Mögulega. Og fólk verður ekki þreytt að sjá sama hlutin aftur og aftur og aftur. Eru þið? Ok. Yes sir. Lendum á hérna það sem þú pingaði, skilja. Gaming gang. Ok, beint á ping. Koma svo. Ok, koma svo boys. Það liðið með okkur til vinstri. Líka klukkanum. Liðið klukkanum líka. Róra. Clear. Komið með mér vinstri á. Já, vinstri. Ég er ekki komið byssu. Ég er með heartbeat samt, 30. Það er fleiri, gluggi. Það er nóg upp gæðum hérna. Ég er að horfa glugga. Hæ, hann á mér. Næs, með átt að betri byssu, sko. Hérna á mér, front, main. Krakkan, weak, annar weak. Fór út vinstra megin. Já, með átt að byssuna, sko. Ég er að flanka. Hann gæti verið að flanka, sko. Ég er með heartbeat, býða hans. 90 metra flank. Já. Gæti verið upp, eða? Æ, ekkert núna, ég sé ekkert núna, maður sjá. Ekkert hennar hægri. Klára ekki hann. Nice. 80 metra, bent á 140. Já, á mér. Já, krakkar, bent bóti. Þú fóði vinstri, ég er að tala. Fyrir aftan. Annar gæði fyrir aftan og tók mig. Austan megin. Engin armor. Nei. Það er hann var líka glugga, að gæðinu gluggan svo var þessi tók mig. Voru þetta ekki 2 lið, eða? Það voru 4 eða 5 lið, sko. Nei, þú veist, þarna í þessu fæti, þetta voru 2. Jú. Ég held að. Þetta var. Svo fólki skilji heiman frá. Það er ekki hægt að neita því að ef þú ætlar að ná góðum leik þá þarf að vera ákveðin heppni með þér. Það þarf að vera mjög heppinn og lenda í lobby með fólki sem er ekkert eitthvað framúrskarandi í leiknum eða sem er bara mjög óheppið. Líka bara að lenda í fullum leik, sko. Það er ekkert alltaf 150 spilar. Já, það er alveg rétt, sko. Þannig að endalsar afsakanir sem ég er að koma með hérna hægri vinstri.
up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, Ég vann gúlagi, góð breyting. you're up, soldier. Now go sort this fucker Ok, hvað planið? Ég skefi hérna. Ok. Og það eru 2 gæðir á honum. Fuck, ég getur... Hvað það talar? 2 gæðir bara á hérna, á skef. Ok. Það ekkert mikið af valmöguleikum, sko. Getur svo bara sagt, hérna, bara fara á það, sko. Það var reyna það? Já, getur séð það eins og. Ég ætla að koma staðins neðar. Hvar voru þið? Bara beint á, eða? Þeir voru svona, ef þú lítur aðeins norðvestamegin við Skensi. Ég sé þá, hérna. Einn gæði niðri. Þeir eru að fara í áttina aðskaf núna. Þeir eru þrír í þessu húsi núna. Ok, þeir voru út úr því. Út úr því fara niður í áttina. Þeir eru að fara eitthvað annað, sko. Já, ég ætla að ná í skemmdir. Þeir eru að fara bæði. Já, ég ætla að ná í skemmdir. Ég ætla að fara hana hliðinar og finna með það. Náðu þessu. Axel, kynnt þinn. Einn dánaður. Hinn er upp á húsinu hana. Dánaður, einn yfirbátt. Nice. Hann er inn í húsinu. Annar hæð það ekki? Já, annar hæðst inn í húsinu. Ég finnir sig eitthvað. Hæri glugganum. Hæri glugganum. Vík. Krakka hann, tíma. Nice, vel gert, strókar. Ok. Þeir ættu að vera með cash, sko. 1300, 3100. Bara neitt, sko. Það er plates hérna eitthvað vantar. Þetta er bara að fara fyrst að skefi. Watch for enemy. Ekkert á beat. Ok. Next objective location. Ég er með. Next objective Það er location. bæja hana. Já, hún hliðar. Ok, nice. Förum þangað, klárum þetta, fáum loadout. Eggert, hérna er Cassie. Yes sir. Og Ymir. Já, ég glemdi náttúrulega að skafan til klárast. Tókstu mitt eða? Já, ég held að. 3000. Axel, takk til. UAV. Plates. Droppaðir extra eða? Ég er full, sko. Ég er með 6, sko. Ég er með 5. Bíll niðri, 230. Þeir hoppa út. Já, ég ætla að poppa UAV þess svona. Ég er bara mættur á þá, sko. Þú kemdi fljótur. Eitt á vinstri, hliðin á polís. Inn í þessu húsi. Náðu þessi gætt á, teamwipe á þennan. Ok, þá er þetta... Ég er að heala á henni full. Það er inn í bláa, litla kofanum hana. Já. Engin armor. Hljóp út úr hann. Hinn er fyrir utan þess að bílskur. Hann er meiddur. Ekki krakk. Býta aðeins í mér, ef ég get tankað hérna. Er hann dánaður í litla bláa? Nei. Ég sé hann ekki, kíktu vinstra með hann. Krakka hann. Er hann inni? Já, dána hann. Hann er eitthvað að reyna að hlaupa burt. Náðum Finns. Já, Team. Já. Vel gert. Ok, þetta er rólið sem við erum að komast á. Þetta er góð uppbytun, koma. Ok, hvað erum við með nálægt ykkur? Getur bara hingað kannski. Lendið þú í þessu líka, Ymir? Hvað? Ég er eitthvað duglegur að harpýta húsin. Ég tek. Ok, tek UAV. Unping, please, Ymir. Já. Erum við með trófí, eða? Nei. Kista henni inni. Og trófí. Oh my god, já. Nei! Let's go! Ok,
Viltu ekki poppa Júi, eða? Ég poppa, þú setti C4? Nei. Já. Það er ekki að drepa okkar alla hana. Æ, byrju, einhver annar að kera. Eða, núna, ok. Ástaf. Ok. Poppa Júi. Já, ég. Ok. Nóta. Tímasetningin okkar er ekki góð inn á sko. Nei, þeir eru í færi. Beintabóti, norðvest, beintabóti. Ég sé það ekki sko, ég sé ekki. Já, ég sé það, ég er frá hún. Eitt fór aðeins hægri, ég er að kera beint á hana. Ei, vinstri uppi. Gaur, vinstri uppi. Vinstri uppi, dánaður. Hvar er restinn? Hinn var á, þarna. Læfingar. Annar dán. Vel gert. Einn er hana, þessu hús hana, á mér. Það segjumst því. Hann er að pusha mig. Ég lóf, þú renna á hann núna. Vel gert. Axel fyrst. Vel gert. Ég var mjög rugglaður. Gæðan hætti alveg að pæla í mér, sko. Flott. Ég vil ná í hérna restock. Ok. Ekki ghost. Þetta er kannski... Ertu að reyna að stunna það? Já. Ok. Maxel var að tala hérna restock fyrir þá sem ekki skilja. Lefið þess að fá fleiri... Hvað er það? 60 sekundur eða eitthvað svoleiðis? Axel. Já, færðu stönnið og C4 eða allir. Já, þess að færðu fleiri sprengjur og svona. Svona, flott. Bara með því að... Respawn hefur hliðina. Já, ok. Já, flugvöllin. Vinstri. Það er verið að skjóta hann frá Fire. Já, Fire maður, vá. 3 eða eitthvað þar. Snæper að horfa okkur frá Fire. Hægra megin Fire. Engin armor á hann. Dánaður. Vel gert. Gæinn til vinstri fór hann í bíl. Ok, bara ekki pælja hann. Já. Þurfum að koma einst hérna yfir sko með hann. Já, koma Ímir, ég droppaði pinnu og getur poppað flott í. Stráðar, hérna sko. Þeir náður í vægunu. Þú pingaði þess að lengst í byrju. Já. Það er bara hérna á veggnum, Ímir. Já, á veggnum. Axel, ég hef aldrei frá það sko. Einn allavega að snæpa sko. Það voru unping. Ég er komið nált. Ég er með ghost unping. Já, þeir eru 3 að býta hans í mér. Hann er einn. Getur við lagtækja það? Einn ekki marmor. Síðan hinn hægra með við gáminn. Ekki marmor heldur. Hinn var aðeins lengra. Hljópa vinstri, dána hann. Náðu hann. Ég er með finish á hann. Hann er með self. Klára hann. Baka gáminn, Axel. Já. Dánaður. Klár. Ok, eitt viðbót. Það er cluster á okkur, boys. Hann er lengra. Já. Það er þeirra. Hendi inn hana. Annar leið. Annar leið? Ég er dánaður. Þetta er kúl. Hvar er hann? Þið getið náð mig, Hann er í húsinu. Hann náði mig. Ég vissi það ekki. Já, ég er með Ími, síðan bara... Já. Ég er með því líka. Axel cover, Ími næmir. Nei, ég næmir. Hann er að pusha. Já, ekki láta Hann pussaði mig. Nei, ég er að rílda. Ég náði samt, oh my god. Vel gert, strákar. Já, my bad. Var hann búinn að kalla það? Að hann var í húsinu? Já, ég sagði að hann var hendi. Það var eitthvað... Já, ok. Ég held þess að það var fyrir aftan húsið. Ekki inn í húsinu. Nei, þetta var ljótið stað, sko. Allt í góð. Áfram bara. Hann kom í áttina, sko. Já, ég held það nefnilega. Þeir getur að fara að bæsóni. Keyptir you... Ná, poppaði það ekki. Ég poppaði það. Nei, hann taka markerinn. Ég sé hann, beint á móti. Live ping. Já, ég sé hann. Býtu. Nei, nú komum snær. Nei, getur við býmað hana? Já, ég er ekki með hann sko. Hann er að fara burtur. Ok, fuck it. Þetta var ekki málið sko. Hvað svo talar? Fyrir nær samt, fyrir nær. Fyrir mér. Hann er að bakka í átt á húsin. Geta það séð okkur sko. Já, hann færa sig sko. Inn í húsum. Hann er að lúta þar. Hægra meginn 30. Hjá Brick, sjáðu hann. Já. Mjög low sko. Er hann að fara til hægri eða getið þið séð hann? Ég sá það ekki sko. Hann er örugglega hjá Brick af... Ég sá hann að hann ekki krossa sko. Þú að snæpa það? Hann er uppi. Nei, hann er að skjóta gæði á hvíta sko. Hvað er bæinu hérna? Það er gæði hérna uppi! Hérna! Hæ?
Nei, þetta var Axel, snæpir. ég er að fara vinstri, Ég er ekki á góðum stæðina. Það inn í gula og inn í brík. Já. Hvað taka ég inn í gula? Hint sig í gang gula. Nei, ég hitt með C4, hann getur verið að hoppa út af mig. Hann gera. Já, hérna, á mér, dána hann. Annar á mér. Það er annar, þeir eru tveir. Baka mig. Þú verður að fara Axel núna. Vá. Það var, sko, þegar við heyrðum snæperskotnum þarna, mér fannst það að vera lengri í burtu, mér fannst það ekki að vera inn í þessu gula, sko. Nei. Bak út. Það var annar sko inn í brík, það var ekki hann sem var í. Allt í góðu? Erum við í beinni þá? Ok. Þá höldum við bara áfram, við erum að fara hérna inn í næsta leik. Það sem að gerist þarna var að það var snæper, eða skitta einhvers stað, segir maður ekki bara snæper? Ekki bara elski, er það ekki? Jú. Það var þess að snæper hann uppi, við heldum að hann væri í húsinu lengra. Ég fer upp að kíkja og þar er hann að bíða eftir mér, tekur mig niður og ná okkur að, svona er þetta bara. Hvernig gerast og maður heldur bara áfram. Nei, svart. Bara að hreyfa fjárstýringuna, Axel. Okkur. Nei. Já, ok. Við ætlum bara að taka okkur örsnögga, getur við bakka út? Við ætlum að skella okkur bara í örsnögga pásu, gott fólk, aðeins að vera að fikta hérna. Við komum aftur tilbaka innan skamms. Já, komið sæl og velkomin tilbaka, gott fólk. Við höldum hérna áfram að færa ykkur Warzone í kvöld á þessum frábæra miðvikudegi. Búin að vera að lenda í smá tæknilegum erfiðleikum, en svona er þetta bara vonandi. Við krossum með fingur að allt sé í góðu núna og bara reynum að bomba okkur beint inn í leik. Við erum góðir, heyrum allir í hver öðrum. Allt í góðu, smá mic check hérna. Við spjöllum aðeins við Axel. Hvernig finnst þér þetta búið að gangi í kvöld svona fyrir utan tæknilegu vandamál? Ég meina, það er mjög erfitt að komast á róli eitthvað svona þegar við erum í miklu svona basli, en við erum náð nokkrum ágættum störstum, en bara við feilum svolítið eftir það. Já, þetta er þessi leikur eins og ég sagði, þetta byggist mikið upp á heppni og að lenda þess að við ræðum kannski svo, fólk heldur kannski að maður íti bara Warzone og maður lendir bara með einhverjum 150 öðrum leikmönnum cirka, en það er ekki alveg þannig. Axel, þetta er útskýrt aðeins fyrir okkur SBMM. Já, skill-based matchmaking. Það er svona nýjir leikmenn er ekki mikið að lenda í lobbyum með þeim sem hafa spilað þetta mikið. Mikið raðað eftir KD og score per minute og allt svoleiðis. Það er á blaði hljómar þetta eins og þetta sé frábær hugmynd að setja saman leikmenn sem eru svipað góður í leiknum, en svo þegar þú ert komin yfir, eins og við getum sagt kannski til dæmis byrjunar svona stig í Warzone, þá byrja leikmenn að spila svolítið öðruvísi út af því að þeir vita að leikmennin sem eru að koma á móti eru nokkuð góðir. Þannig að fólk fer mikið meira að kampa, eins og maður segir, að bara leggja upp tjaldið og koma sér vel fyrir og fá sér góða kaffisopa og gera sér tilbúin í að fela sig inn í einhverju húsi, sko. Það er frekar leiðilegt það sem að við Call of Duty samfélagið fílum mest og það er skemmtilegast þegar allir eru að hlaupa á þeim og maður myndi segja svolítið svona lasertag feelingur. Það eru góð lobby og maður er ekki mikið að lenda í því út af skill-based matchmaking. En Ímir, þið eru að gera svolítið til þess að reyna að komast fram hjá því. Já. Þið eru að nota smurf aðganga, eins og maður segir. Já, ég myndi samt segja að báðir okkar akkántar, allan að minn sé alveg yfir meðaltali þessi sem sagt statsinn á þessum akkánti. Já. Þú veist, ef við erum að spila á okkar eigin akkántum þá erum við að spila á móti svona topp 1–0,5% bestu Warzone spilurum í Evrópu. Svona er það bara. Þannig að það er erfitt að spila á móti þeim og reyna að ná okkur heimsmeti, sko. Nákvæmlega. Svona er þetta bara, það er að vera ákveðin heppni í þessu og en nú erum við að fara inn í næsta leik og ég vísti það sé bara allt í góði og við séum góðir hérna. Eigum við að breyta til það sem að fólki er búið að horfa á okkur fara í Superstore, ég sé búin að merkja það. En við ættum kannski að breyta til aðeins, fólki er búin að sjá okkur fara alltaf í Superstore. Eigum við að lenda í, hvað finnst ykkur að lenda í sexunni? Bara að breyta algjörlega til aðeins.
lenda aftast á flugvellinum Ég og myndi vinna frekar okkur í lenda gegnum. 2-1 þar bantið þar sko, mér er fyrst bara eitthvað. Já. Ok, 2 strax. Já, þetta er bara samt 2. Ég er sitt náttúrulega sko. Enn og aftur við viljum minna fólk á sem kannski er að kíkja inn hérna í fyrsta skipti í Það eru gæjar að bara, þetta er 4. Íslandsmetið í þríleik er 60 og heimsmetið er 102. Gef mér, hafa plate. Já. Og við ætlum bara að gera okkar allra besta inn í kvöld. Hvað er hérna? Southeast, upp á þækinu hérna. Upp á þækinu á hvítum. Já. Já, hoppaði niður. Ég sé hann ekki. Smá vík. Hann er að lenda upp á græna. Baka flugvélni. Eitt annað fyrir aftur flugvélina. Ég held sér upp á græna líka. Ok. Jésús, hvað með það. Upp á hvíta. Eitt og svona 3 stór. Ok. Ég er ekki... Það er að horfa á mig. Við þurfum bara að bursta, sko. Það er að finna einhverja aðra byssu. Líka annar lið, 190. Í steganum, dánaður, ég þarf hjálp. Ég er ekki alveg hjá okkur. Ég er að koma inn til hérna ekkert. Já. Hann er dánaður í steganum. Ok, kom inn til þín. Ég er dánaður. Annar baku hérna, þessu engri. Já, ég hitti einn alveg vel þar. Það er annar víkar. Kláraði hennan. Vel gert. Það eru tveir inn í þessu hengari. Ok. En hvað, 4? Dána einn. Bara næst okkur. Klára. Já. Þú eru að setja saman það? Já, kom ekki. Tala. Hann er komið hinn hengari, lengra. Fjarki. Ég er að horfa við það ekkert, bíti. Hann er í hóðninu held ég. Nei. Hann er ekki bak við þetta eða hvað? Ég veit ekki hvert hann fór, hann var einn inni sko. Það er pushið mitt saman bara. Hlaða byssuna. Ég er ekki búinn að fá fullkillið mitt á yfirfegna. Ég fór inn í hvítan. Ég ætla að pusha hvít topp. Ok, pusha með mér. Já. Ég er með þér. Clear. Það fór hann. Ok, allt er góð. Okkur vantar cash. Já, harkalega. Okkur vantar peninga. Þetta gæti verið hérna... Gæti verið ekki lútað en að sko, segja hvað þessi. Upp á græna. Græna topp. Annar gæði að lenda græna topp. Ég sé hausinn á honum móna og ég næ ekki skotinu. Það var í kring. Já, hann er að horfa ennþá það sem við vorum með hann. Ó, græn er að horfa á okkur. Ég er á skotinu bak. Svolítið vík. Ég fór upp topp. Ég heyri gæði hérna held ég. Eitt dánaður upp á græna. 2 dánaður upp á græna. Ok. Sérðu þriðja upp á græna? Já, hann var að píka núna. Og ég veit hvað það var með mig. Aftastu, hann er topp græna aftastu. Fyrir aftan hérna. Ég er með LG. Já, elti mig bara. Kláraði að vinna hans. Nei, hann er mínu húsi. Leða hann koma upp. Nei, hann er undir okkur. Ég er með dróna, ég ætla að poppa dróna. Já, ég með þér. Hann er inn í húsinu. Annari hæð, nei. Síðan. Stigan, döður. Ok, flott. Ok, er annar gæði hérna, what? Ok, teamwipe. Hvað er að gerast? Við erum ekki að það með peningu, þú þurfum að taka þetta bounty, sko. Hvernig erum við ekki með pening? Ég er ekki heldur, menn... Upp á rauða snæpa maður. Upp á rauða? Já, rauðu. Já, lengra. Hlýnum við pólís. Ég er farin hérna að segja bounty. Já, ég er með. Tveir að snæpa hana. Ok. Er ég með eitthvað auka plates, eða? Já. Nei. Ég er með. Nei, er þetta ekki rauður eða sem vorum að fá? Ég var að finna. Gef mér eitthvað eitt plate, eða? Ég er með plate þegar ég vil líka. Ég var samt bara 2, ég droppaði þeim á þeim hérna. Ég var engan, sko. Ég veit það er svona að droppaði þeim á þeim. Nei. Hans mann. 9, 8... Nei, við erum konum með nóg. Nei, já, 9 komið núna. Hvað getum við farið?
Hjá þeim, auðvitað, ég myndi þetta. Það ekkert annað í boði, jú. Þeir voru að refsa, Já. Ok, þá þeir á polís, eða ekki? Hægri. Dánan. Nice. Upp á græna. Engin armor, dánaður. Vel gert. Síðan var gæðin í loftinu bara. Nei, það fleiri. Og bak ykkur, upp á polís eða eitthvað. Nei, jú, upp á polís. Jú, upp á polís. Einn upp á grænum líka, sko. Já, upp. Já, ekki Ég hef engin blades. Ég er mjög djúpt. Chillaðu bara, þeir eru hérna uppi, mér eitthvað. Axel er ekki alveg lenar. Ég var að fá að killa mitt. Hafðu hljótt. Já. Nei, þetta vinstri held ég. Varst það þú, eða? Nei. Ég stönnaði hann ekki. Bíll að koma. Gæja á mér. Hann svo ofan okkur. Vandræðum. Og fyrir neðan okkur. Ég er í vandræðum. Já, við líka. Upp á græna. Fyrir neðan okkur, dánan. Upp á græna náðu mér. Getur það bara að píka mig upp eða kemur náðu. Full tími upp á græna eða eitthvað. Hvað? Fljótu. Já, ég er með. Hann að koma. Hjá mér! What? Ég hef alveg flassaðar. Ég náði 2. Nei. Ég var alveg flassaðar. Ég náði 2 og krakkaði 2. Nei, að skipa gúlagi. Er þið með mér, Axel? Já, miðju, þannig á miðjunni hjá þér. Bara hans sæt á miðjunni. Já. Hægri miðju. Pússa aðeins á þig. Hann er þínu sæt, hægri miðju. Spóninu. Gott. Vel gert. Koma. Erum við með... Næ, lóta, það kemur eftir hálfa mínútu. Ég ætla að flóta bara þannig að það kemur loadout. Fyrir þá sem ekki skilja að koma þess að 2 free loadout þar sem þú getur valið byssuna sem að Axel Collage. Þú getur fengið að velja byssuna sem þú ert að nota og það er mjög þægilegt. Það kemur hægri, back hægri. 15 sekundum áður en að fyrsti hringur lokast. Málið með svona battery leiki. Endalaust að lifa þess að við þurfum eiginlega að vera í þessu area. Já. Málið með svona battery leiki. Ekkert farðinn er airport. Ég veit. Færi svo ég spóna þér. Loadout. Loadout. Já, málið með battery leiki er að hringurinn lokast og kortið verður alltaf minna og minna. Þangað til að allir hringar að lenda í slagsmálum. Þetta eru 2 box. Ok. Ég sé ekkert sko. Nei. Alltaf að fara á 46 metrar southeast, 210. 46 southeast? Hann er inni í húsinu mínu. Ok. Ég er að koma. Hann hlýtur að fara á loadout. 18 metrar, ekki vera að koma. Ég er hérna meginn sko. Það verðum að læti hérna bara hans. 13 metrar sko, hann er... Hann hlýtur inni. Þessu hérna herbyggi, já. Þessu. Ég ætti á mér. Teamvibe eða? Já. Ég var að fara að góða plates. Já. Síðan þurfum við vel að koma okkur aftur nær airport. Fullt að gæmar. Ég myndi droppa þér mínu og ég kaupi 2 staka. Tökum sérna. Ég droppaði mínu. Snill. Bounty fire. Ok. Bakvið. Boys, bakvið. Bakvið, boys. Bakvið, alveg bakvið, þannig. Já. Þarna? Já, eins þar bakvið. Ok. Ég sé það ekki. Það er að komast lengra. Hann er hérna. Já. Við getum alveg að fara í burtu sko. Beila hann gæði sko. Hann er bara sem ég að býma mig sko. Safe zone. Watch for enemy. Respawn á police. Var að gerast. Ok. Tökum við bounty hérna samt? Já, tökum bounty saman kall.
Þegar ég dropp mér einu plate ég er bara einn eitthvað. Já, hérna ég droppa. Ég droppaði. Ég er á 3. Já, ég líka. Ég er á 2. Ok, pekki bandi. Gæi var að lenda hérna. Ok. Það er bara gæðin sem er respawn eða hann er að lenda á loadinu þessi. Ok. Nei. Hann hlaupa bak hliðina hérna. Hann nála Hann er að fara upp á turnin, eitt þarna. Nei, einu minna bakvið. Fór hann inn í húsið það? Já, hann fór inn í húsið. Hann er að snæpa. Hægri gluggi, engin armor. Fór til vinstri. Það er annar. Krakka einn. Bæður. Let's go. Popcorn. Ég þarf skot sko. Það er fullt hérna. Ég fekk ekkert. Ég fekk ekkert heldur. Ok, hvað vantar ykkur? Það er skot hérna allt. Hérna. Jó, ég poppa líka sér bara. Ekkert það var, ég við vína, það er shield hann líka. Og shield hann maður. Axel, hvað er mikið auka ég hafa? Ég er góð núna, hvað hérna, er ekki með neitt eða? Ég er með 40 auka. Ég er með full auka sko, ég droppa. Ég tekið það. Á, einhver takk klöster, ég er með 1 sko. Já, ég er með... Vil ekki bara hengja það bara? Jú. Það voru fullt að liðum alltaf okkur lýs. 50 eftir sko. Já. Hvað er á mörgum? 4, 7, ok. Þetta er líka rosalega margir að fá þér eftir sko. Það er það sem ég voru að tala gott fólk áður en við byrjuðum að þú verður eiginlega bara að vera mjög heppinn. Eiga góða byrjun og vona það að margir sé ekki að drepa hvern annan. Þá áttu vonandi betri sjans. Við erum ekki með trófið það. Nei. Ég var að taka hérna bíl og fara að 10 eða. Svot? Þetta er gulag. Þetta er gulag glitch. Nei, 29 metra beint á móti mér, ekki gulag. Hvað er það? Beint á móti mér, absolutt, hann er absolutt, one shot. Team. Wow. Rétt. Hann var one shot. Ok. Jó, C4. Down night. Ég þarf heal. Horfðu mig. Það er 2 bakvið síðan. Einn er vík, einn er vinst. Þarna. Ég reyndi að pinga, þarna. Bak á þessu hilli, passi ykkur. Já. Hann er með headi á þessu. Já, ég er að klöstra það. Já, hann er með næst í headi þannig að hægri meginn. Fór til hægri, dánar. Ég er að fara hann að vinstri. Það er einn Hann er að vinstri á mér. Úi. Hvað er það? Beint á móti mér bara. Hann hafði klárað mig. Já. Ég er mjög weak sko. Hvað er það? Hann er að ljótið headi. Já, ljótið headi í south. Ég er að heala. Axel, bara beint á móti trénum, tránum. Nei, vinstri. Hér. Já. Fór til vinstri. Vel gert. Þið getur að kæft mig tilbaka bara. Ég næður. Hérna. Já. Þetta er betri calls þarna, ég vissi ekki að hann væri, ég held að hann væri á þér sko. Ég vissi ekki að þér væri hérna á hólnum sko. Þarna, þar sem að, þið sem skilja ekki Warzone, ef þú átt 4500 Sjá hvað ég er að. Já, ef þú átt 4500 þá getur þú fengið vindinn aftur inn í leikinn. Og haldið þú áfram. Þannig að maður gerir Warzone mjög skemmtilegan og líf til alls svona tækifæri. Ég veit ekki hvort ég næði þessu sko. Nei, ekki gera það bara. Nei, þessu ekki sko. Þetta er alveg, sagt ekki hvernig. Ég þarf bara að lenda bara eitthvað sem hús, fá byssu sko. Ég kom með trófí. Lovely. Það er bíl þar. Já. Kistu upp á sig en ekki náða. Ok. Þú var ekki að byssar hana? Ef ég droppa þér þá getur þú fengið UAV. Hérna. Pingaði hérna
TV. Cancel that. Já, ég var að poppa yfir Já, það. pop. Come on, maður. Ok, neighborhood, já. Já, allan daginn, sko. Þetta var easy. Ég er bara með MP7. Ekki búist við þetta sé samt solo, sko. Nei, ég sé 3, sko. Kemst í Ég sé alvöru líka lengi 3, það. sko. Ég sé bara 1. Ég sé 3, sko. Ha, í alvörunni? Já. Ég sé bara 1, sko. Axel, hvernig gengur bílinn? Gauð, ég veit ekki það laga, sko. Beint á mótið ekkert. Það er ég sé 4 ping núna, sko. Ha? Axel, ég hjálp, ég bara með MP7. Á turninum, ég er döður, sko. Ég er döður, þetta er airstrike. Ímir, hvað þú bara, ég ætla að fara inn og fá engolaða henni upp. Ég er döður, örugglega. Þeir eru að skjóta mig í baki ekkert. Nei, Axel. Dána einn aðeins. Axel búinn að dána einn. Vel gert. Annar gæði upp við húsið, Axel, hægra megin. Þessi steinar eru... Hann var upp við húsið hann að hægra megin. Ha? Hvað? Hæ? Var þetta clusterið eða? Var þetta ekki rocket launcher? Nei, það var clusteri. Nei, þetta var rocket launcher sem droppið. Nei, það finnst... Já. Já. Það var... Er það? It's a dream. Þú fækst Það killið mitt. Þannig að það fór allt úr skeiðis. Vá hvað er skrítið, ég sá svona bara 1, sko. Ég var svona eða nær þeim heldur en þið. Já, ég veit það ekki. Þetta er Recon. Hvernig gengur þið með movementið þitt? Ekki nógu vel, sko. Ég sé það. Það er daldið búinn að nota mikið þessa fjárstýringu, sko. Þannig að það er þóla margt. En ég húsum. Þannig. Það er þannig. Það er þetta. Bara yfir í næsta. Já. Svona geta Warzone leikir endað ógeðslega fljótt. Það er bara áfram og reyna að gera sitt besta. Hvað segir þið? Eru. Restarta. Ok, allt er góð. Við höldum samt bara áfram. Það ætti alltaf að vera góð. Hver er að reyna að... Já. Farðu, Axel. Á ég að starta? Já. Það ætti að kikka inn bara áður en að leikurinn byrjar, sko. Þannig að, já, við höldum bara áfram. Komast í gott grúfin og klukkan er lóðin. 10 mínútur í 10. Nei, já. Ég hef aldrei lent í þessu áður að UAV var í gangi og ég sá einn en þið sáðu 4. Aldrei, ekki einu sinni séum þetta á Twitter eða neitt, sko. Nú byrjum við eftir að sjá þetta. Nú erum við bara að leita eftir næsta leik og höldum bara áfram. Ekki búin að eiga frábært kvöld en svona er þetta. Nei, ekki búin að ná okkur alveg á ról, sko. Nei. Bara halda djúpt og inn í næsta og halda áfram. Megum laga komsinn hana þegar þú varst með gæðin á hólnum. Já, ég sá henni líka, ég sá hann bara hætti, ég sá henni beintur frammi, bro. Já, en þú vissir að hann væri hjá hólnum. Ekki satt? Þetta var bara eitthvað hætti, ég sé hvað það var hól eða ekki, sko. Nei, þess að mér fannst hann, með við öskurinn þín að hann væri uppið þig, bara áður. Þannig að ég fór í langan swing, skilju. Það var gæi, ég drap hann. Það var annar lið, sko. Já, ok. Hann var bara á mér, sko. Ert þú að tala um gæðin sem að tóku niður og ég... Nei, hann er að tala um gæðin sem að draf, sko. Já, ok. Þannig. Það er ekkert eðlilega hitt hérna inni. Það er ekki rámt hjá þér. Nei. Enough pranks.
Time for the real thing. Ok. Hvernig svona? Ok, ég segi núna super. Já. Það super. Ég til það. Það miðja svona sko. Þetta er alltaf komið á okkur. Þetta er bara búið að vera smá vesen í kvöld á tæknilegum hlutum og ekki alveg búin að vera dett í rólið. Mikilvægt þegar maður er að spila töluleiki og sérstaklega en að standa sig svona framúrskarandi þá þarf maður að vera þægilegur og vera í sóninu sko. $144. Vel fullt lobby. Já. Og ef þið eru að kíkja inn á okkur í fyrst skipti í kvöld þá erum við að reyna að setja Íslandsmet, toppa okkar eigið Íslandsmet í þríleik í Warzone og ætlum að komast þetta nálega heimismetinu og við getum. Ok, komum svo. Ég er alltaf aftur að Axel. Mögulega Þeir eru að fara vinstra með við. Sjá. Allan, ég held sér 3 lið. Já, sem eru að fara aðalindganginn. Já. Takk ég segja eitthvað. Tóma ekki. Æja. Þetta er náttúrulega. Og ég kom með mig til vinstri fljótt, eða ekki þið? Ég er með. Fikka eina beint til vinstri. Tóma ekki. Ég er ansvar baka ykkur. Tveir, eitt krakk. Hann er að klára mig. Ói maður. Ná einum. Sástum að dannaði með krakk. Hann hefur komið alveg áttur. Ná, tíma. Erum við plates, eða? Já, ég er full. Já, dropp. Bara með hérna eitthvað. Það er ekki komið harpít, eða? Nei. Eitt í vinstri fyrir utan. Förum saman hérna Superstore getið en það verið gæði, sko. Já. Þetta lúta hér. Ég er á skotinu bakið. Þeir eru á second floor, 2 allána. Er það að skjóta þig núna hérna? Já. Einn ekki bara, vá, hvað er það? Krakka 1. Þú er ekki náðum bara fljótt. Ég krakkaði líka hinn, sko. Ok. Bökkum bara eins. Já, förum bara áfram til hægri. Já, tekin ykkur. Það var góðleikinni. Ég hérna er með plítandar. Þú er bara að fara inn upp. Já. Lengur hann upp í, ég ætla að kasta decoy hann svo getur ykkur. Ok, þetta er ekki að vera platan nýtt. Hérna... Með nóg til að kaupa núna, sko. Ef að fara bara að því, já? Ég skal bara, ég get alveg... Fórna mér í það bara. Mitt. Já, nice. Öllum látum heimsins bara. Ég vil að koma til mér. Viltu það? Takk fyrir. Ekki máli. Við erum enda að sjá hvað það sé einhver á þakinu. Nei, ég sé engan á þakinu. Ég ætla að fljúa yfir aðra hæð. Önnur hæð aftan lokka clear. Það er ekki búin að lúta þetta, Axel, sko. Nei, önnur hæð aftan, þeir eru þar, þeir sáu mig. Ok, ég er að poppa Daddy, ég er að fara. Þeir eru að chasea, sko, ég er döður. Hvað er Timminn? Veitu? Nei, gaur, hvernig... Ég veit ekki eins og hérna. Já, hann var sitjandi í hotni bak við hurðina. Ói maður. Ég get ekki... Það er ekki að hitta neitt, sko. Hann er annað beintinni. Það var ekki nóg gátt. Hann er bara kominn. Það er annar leið. Annar fæti, öðru fæti. Þetta er fyrir utan þetta. Spilið bara frekar hægt, ekkert sjálfvægt. Eitt annar. Vel gert. Næst, það er annar leið manni. Það eru fleiri samt held ég. Það eru fleiri, það eru 100% fleiri þeir eru að koma. Bara halda angólunum mínu. Já. Ég er með 2 pleita fyrir þig. Ok. Ég er að halda.
Bakvið, place, skiptum. What? Þeir eru á annari hæð sko held ég og ætla að koma niður. Ég ætla að reloada LMG. Þetta fara í þetta loot sko. Þetta er grá og MP5. Á mér, beint á mér. Dána hann. Ég er absolutt, ég er að heala. Hann er að pusha. Hann er á mér. Ég er safe. Dána hann. Nice. Bakka út. Stikkaði mig. I've got you! Ég með heartbeat, er notan? Geggjaður. Takk. Voruð þið með decent byssur eða? Já, nice. Sé ekkert að heartbeat, ég er bæla að fara að segja hann. Axel. Cajun plate. Já. Fyrir fólk sem er heima, svona bleikar byssur, sjáðu skjáðan á mér, svona bleikar byssur, sjáu þær á gólfinu. Það þýðir að þetta séu custom byssur sem að fólk er búið að fá úr loadouti eins og við vorum að tala um. Þannig að finna þær er vanlega mjög gott. Það er bounty hér. Til já. Voru ekki einhverja góða byssur svona? Jú. M4 og Það er drop-in. Hvar? Bróðum superstarana. Krakkaðan, dánaðan. Geggjaður. What? Veistu ekki, þú kláraði hann ekki? Jú, ná. Ok. Bílur á mig. Hopp út. Já, ég sé hann beintur á mig. Ég er ekki með. Hann er absolutt. Hann fór vinstra megin. Fór hann inn eða? Passaði. Já. Ég er með trophy by the way. Team up. Geggjaður. Nei, við erum ekki ná. Ég ætla bara á bandið. Já, hann er ekki bandið. Ég er með trophy sem fyrir bíl. Rétt hjá, apartments. Ég er rétt með plate sendur mér hana. Ég er með. Já, ég er með 3. Ég er með 4. Ég ætti að reyna að fara upp á húsi Axel, droppa 2 hérna. Stráður, fara upp á húsi án þeir naði. Samanlega. Sé ekkert að heartbeat. Munið ég er ennþá með trophy. Ekki bara rusha? 44 metrar, 201. Já, þeir eru að fara í burtu núna og fæ. Það er rush. Pinga aftur, getur verið eitthvað. Já, ég ræði. 23 metrar beint á móti, 240. Já, er hann ekki í hvíta? On á fire. 12 metrar beint á móti mér. Krakkan henni. Team vibe. Nice. Ok, það er on fire, 2 allan. Ok. Já, ég mitt, hann headshotaði mig. Ég er safe samt, sko. Ég skýði með hann. Ok, píka hurina. Það er ég var átnaður. Já, ok. Hvað er þetta hljómandi eins og hlýðan, sko? What the fuck? Nó fyrir loadout, sko. Já. Hitt var svona 2 stóra upp á. Og annar loadout. Loadout er að koma samt. Loadout, já. Freebies. Þetta var plates á henni fyrir lengra. Ég ætla beint í ghost. Já, ég líka. Ég er með... Það er hljóta að pusha næst, sko. Já, eru þeir ekki það er 2 kassar hana. Þetta er ábyggilega þeirra kassar líka, sko. Já. Ég sverða að þeir náðu mér aftur, sko. Ég er döður örugglega. Hann heitti mig bara einu sinni og hann náði mig núna. Já. Engin armor á honum. Oh my god, og ég snabbaði fyrir einsti. Gauð, það er inn í bláa líka kampað bara. Inn í bláa? Já, bláa nýna. Þú getur ábyggilega náð mér, sko. Inn í bláa áfram til vinsti. Getur þú hort yfir og gera ekkert? Já, hann er að koma nálægt, sko. Það er hann hlaupið undir. Inni. Baka mig. Dána hann. Inni í húsinu hérna. Krakk. Dána. Anna vinstra með húsið. Ég kláraði minn. Ég er að heila. Pinga, hvað er senst þið? Ég veit ekki. Varstu ekki með heartbeat eða? Jú, hann var, þú veist, eins og hann er bláhúsinu, vest. Ok, ég er að ná í ghost. Hvað er inn í bláa, vissla? Uppi. Hitt hann er ekki með armor, sko. Býta aðeins í mér og býði bara smá stund á hann með hann. Næs, vel gert, flottir. Já, þeir eru búin að loada þetta.
Er það með plates? Ég er með 1 auka. Ég er ekki með neitt. Förum á bæi. Förum á bounty hérna. Bæið, nei, bæi. Má ég fá 1 í mér? Já. Þú ert full. Ég er 17 kál, sko. Lovely. Bounty. Er ekki... Bounty og bæ. Bounty og bæ. Vestur. Ok, getur ykkar. Ég held að. Það er chopper í músin hana. Watch for enemy. Okay. Bounty target is up. Let's Bounty get it storage. Okay. Viltu koma með plates, Axel, ef þú getur droppað mér 1000, þá getur ég gett plates og UAV. Eða Ímir, annarkort. Ég skal droppa það bara. Ég væri helst til að Ímir droppa, sko. Ok, Ímir, þú poppar og kaupir. Já. Ímir, getur þú droppa með þín eða fóð mér sjálf líka bara? Ok, ég sé... Getur þú droppa með pinninum? Ertu með UAV eða ekki? Nei, ég er ekki með annað, sko. Það er 1 hjá Fire, allavega á mínu pingi. Sjá, þetta er 1 líka. Eru þið ekki með trófí eða? Ég er með trófí, Jú. ég er með trófí. Akkur eru við ekki að taka bílinn? Taktu bílinn, pikka okkur upp. Með trófana. Og það er most wanted í Superstar. Þetta er að fleiri en 1 dánaður. Hvað er hann? Frontside. Bertha. Hinn er meiddur hjá Bertha. Aðalengang. Ég er að fara átt hann að pool. Ok. Ég er í slemri stöðu, sko, ég mun þurfa að cover. Hvar eru þeir, segir þið? Fire. Já, Fire, 1 á framan. Turninum? Nei, 1 á framan. Hann var dánaður, hann 100% í hvað ég var. Dánaði gæði hérna, backside. Ná, finishinni, ég er að horfa vinstri. Ég er að horfa backside. Eitt annar hætt, stöður. Insta. Team eða? Insta. Nice, vel gert. Most wanted í Superstar. Ok, þyrla. Viltu ekki, Kom inn í, trófí? Viltu trófí á þyrluna? Já. Við erum ekki að fara á þetta konginu. Ok, bounty það. Go. Bounty er í bíl. Ég er með C4 og það kemur nálægt, sko. Þeir hoppuð út, sko. Trættu pingi. Það er hérna, beint fyrir frá hann. Já. Hann er hérna. Ég droppa hann niður. Downa 1. Þyrlu sprakk, fuck. Hvar er restin? Nice, fuck. Team up. Vel gert. Vel gert. Náum í bounty, bara. Já. Það er bíll hliðin okkur. Hvað er þetta? Ég veit ekki. Poppi UAV. Það er einn grannlegur, sko. Já, norður. Hann ekki að hreyfa sig. Hann fór niður. Þú er fram með það. Ég voru bara hérna, nei, þetta er hálf. Það er UAV hana, ekki Ég picka. Það er taka bílina. Ég er ekki með trófí. Ég er með trófí. Sérðu 1 gæja eða? Já. Ok. Hvað hæðir hann á? Beint fyrir framan á þér. Það hægri. Ég hopp út. Bara lengra. Það var gæja á mér. Við erum ekki hjá þér, sko. Team up. Breit. Býttu hann inn í þessu tenti hérna, ekkert. Hjá mér. Krakkaður inn í hinn. Ég er ekki close, boys. Hann er bakvið, krakk, dánaður. Hinn er upp á, það er upp á líka einn. Náður down. Nice, 2 down og sinnstur upp á. Hann var að selfa þessi líka. Upp á, dánaður. Kekja, hann er 100% með self. Veitu hvað, hérna að taka hvað er? Já. Spyrst þú krátið með þessu? Það er annað hérna, sko. Maður. Ég getur ná. Það er að airstrika okkur og þetta tjald er ekki að bjarga með nýtt, sko. Ég er að hlaupa í busti. Getið þið pingið hvað er? Ég veit ekki hvað það er. Hann er upp á bara... Pappa UAV. Hann er gós. Tókstu second airstrikið eða? Já. Bíl fyrir ykkur. Taka bílum þetta upp. Ég er með 13, sko. Ég ætla að ná mér í sjálf. Það er gæjar upp í bara... Upp í tower? Já. Varstu með airstrike gun þá, eða? Já, ég er að eyða í því. Það... Ég segi fyrir bara í áttina bantínu... Ok, já, ég samla. Það er beil og bíl, það ekki? Nei, ekki erum við Ekki bíl?
Hann er ekki með trófí, Ertu með trófí eða? Já. Ó, ok, já, takk hann. Ég held hann var ekki með trófí. Getur poppa trippul hérna. Já, það er gæjar hérna, 28 á suður. Er það gæinn upp eða hvað? Hann er, já, ég held að sé í stigaganginum sko. Nei, öru upp sko. Hann er uppi sko. Hann er bara í loftinu sko. Já, bara all the way. Já, ég sé hann flóta sko. Hitt hann, tvisvar. Það er meina. Ég sé hann ekki sem sko, jú hana. Hanna núna. One shot, nice. Það var gæðin sem við dráfum á þann. Geggjað. 34 metrar south. Team wipe. Nice. Ríko með beintum á þér south. Já, ég sé að Nei, taka í bíl. Axel bíl. Er þetta ekki að fæja eða? Er þetta verið baka fæja? Mögulega fæja. Ég ætla að hoppa á bæstation, hérna rétt hjá, ná mér í selum. Í mér, förum bara á 2 þá. Já. Respawn á mér. Ok. Það er ekkert hvert hann fór sko. Dryggjum hann bort. Hvað er það? Hvert var? Beint á móti mér. Já, förum bara í mig. Team wipe. Ég veit ekkert hvað hann er. Þetta er ekki hann þá. 2 og 7, 2 minúti. Já, til hægri. Það er ábygglega respawnið, nei. Já, straight west. Beint á móti mér. Ég næ engul á hann eftir smá. Já, hvað sé ég. Ég er bara pre-fire ekki. Það er annar lengra eða ekki. Var hann ekki á gas eða eitthvað? Jú, 2. Einn ekki marmor. Downar. Báðir? Nei, einn. Með backside. Bak við litla góðan. Krakkaður! Ná. Nice. Meira svona. Gæði hana. Máttur inn í storage. Nei, þetta er... Gulag. Við getum poppin triple. Ok. Er eitthvað með UAV? Er eitthvað að halda á það? Ég er ekki að halda, ég skal carrya, kaupið þið bara, sjáu þeim trippulið. Ég kaupi bara til að carrya. Ég poppa þú. Já. Ég er með precision svona sko, ég er bara að halda því. Já, halda því bara. Airport helling. Hvað með austur? Er ekki að drepa superstokka hérna fyrst það? Já, austur, super. Ættum ekki að cuttað off sko, þeir hljóta að fara út. Þeir eru frá bæ. Ok. Ég ætla að fara hægri, bara, þú veist, býta þeim ekkert. What? Hann er on á gas? Ghost. 2 lið. Já, hann er með Ghost, þetta er 2 lið. Ok, ég er að selfa. Ég er komin í cover, Hann er krakt upp á gas. Það er gæi lengra, norður. Ég er að call inn í airstack yfir einhvers staðar. Ég er döður á glana. Já, það er gæi lengra norður, ekki hjá. Ég er að selfa. Getið eitthvað skotið norður eða? Ég skal reyna. Ég sé hann ekki sko. Ég get það ekki sko. Þetta inn í gas. Gauð, Bakkaði. Ég er að byrja selfie. Hald bara pushinu og pikkaði mig. Nice. Krakka einn inn í hvításinu. Náðu mér í gas. Nei maður. Ég er ekki með self lengur. Dánan. Ég er ekki með self. Hann er að C4 aldrei í mig, getur hann selfa? Nei, ok. Ég teki. Dána einn upp í húsinu hana, hvíta. Ok. Ég á ekki fleiri plates. Ég er með 1 sandaðir að þú getur ígrúpa. Ég er með UAV ennþá boys. Ég ætla að fara, já, poppa. Poppa hana. Einn er búinn að færa sig, 800 buss. Var að resta hana, Gímir, getur hort yfir mig meðan ég klifur Nei, hann skjóta mig. Ég er að klíra gas, þú varst ekki búinn að fá killið þetta, það? Nei, hann selfaði sko, 100%. Gæri á annara hæðinni hjá mér. Hérna, ekkert.
Já. Ég þarf að koma að setja bæsón, ekkert. Já. Það í bussinum, norður. Þannig að halda headi á buss. Ég er að bíða eftir að hoppa út bara hjá mér. Hann er krakt. Hann dippaði. Team-wipe. Vel gert, Og ég er ennþá inn í húsinu, Animus. Já. Play storm. Droppa út í mér. Líka mín megin. Kánaðan. Við erum ekki gæðir einhvers staðar hægri, það er allt við það. Ég draf gæðan. Það er nóg að gæðan bara beint norð, sko. Ég fyrir tíma á hann. Við erum bæsón. Ég ætla að droppa þig peningina. Ég? Ímis. Það var mikið gæðan sem ekki með góðs. 26 metrar, 3 gæðar. Austur. Ábyggilega inni. Inni. Við það hjálpt aðeins. Já. Krátsa ekkert. Í tentinu. Oh my god, það er einn til hægri þannig að ekki marmor. Hann er úti samt. Get selfa. Gennar. Við erum på að sjæða núna. Nei. Hægri engin armor. Ég komst út. Og getur þú hollað það, þú veist, Já, það er ekki verið að pussa það út allan. Og hvað er einu cover? Þeir eru bara að pussa núna. Þeir eru að pussa núna. Hitt smá hana. Ég sé ekki út. Núna. Það er híla. Gekki að dá. Hægri. Hinmein. Nei. Oh my god. Sorry boys, þetta er mér ekki hana. Hann var upp á Axel. Skjóðu, áfram. Hann var rólið allavega komið á stað. Ég ángriðt glemdi í smástund að við værum í beinni á stöð 2 spots. Bara í smástund þarna, sko. Þannig að við höldum bara áfram. Ég finn fyrir að þetta er betra vibe. Komið sæl og velkomin aftur á skjánum, gott fólk. Við höldum áfram að spila meira Warzone hjá okkur í kvöld. Búið að vera svolítið upp og niður hérna hjá okkur strákunum. Stefnan er sett á það að toppa Íslandsmetið í 3 leik í Warzone og við erum ekki búin að komast nógu nálægt, það var alveg hreinskilnir. Nú eru þið komnir saman. Varstu búin að senda mér inn? Ég er búin að þetta. Já. Ok. Nú ætlum við bara að halda áfram, vonandi kannski 2 leikjum í viðbót. Engin afsökun svo sem afsökun að tæknilega vandamál er búin að vera að stríða okkur og komist ekki alveg í gírinn hérna. En vonandi er allt í góðu núna og við gerum okkar allra besta hérna í seinustu 2 leikjunum. Já, viljið þið segja eitthvað svona með að vera í beinni með fólk að horfa á okkur? Þetta er bara búin að vera skrautlegt kvöld. Bara pröfuð reynsla, sko. Já. Þetta er mjög skemmtileg pröfuð reynsla og þú veist, og ef að fólki heima hefur gaman að þessu, endilega, þú veist, vera að skora á, þú veist, bara framleiðendurna og bara sýnið ykkar svona styrk og ef þið viljið fá fleiri svona kvöld og gefa okkur annað sens og reyna betur smögulega, þá hérna endilega bara látið Stöð 2 eða einhvern vita. Getið tweeta mig, Twitter-handlið mitt er @eggertus. Ég vil ekki gefa shoutout á Twitterið ykkar. Axel Guðmunds. Já. Og bara gamertækið mitt Ímir, 2 m. Ímir með 2 m og 2 m. Mimmum. En já, þetta er búið að vera alveg mjög gaman og svolítið búin að fleygja okkur hérna í djúpulögina. Já. En við höldum bara áfram og frábæra upplifun, sko, og bara við viljum þakka öllum hjá Stöð 2 að leyfa okkur að fá þetta tækifæri, sko. Ógeðslega gaman. Þannig að nú er þið komin inn í leik. Já, og ef þið eru að pæla hvað gengur eiginlega á hérna, þið eru að horfa á sjónvarpið og bara hverjir eru þetta, ég heiti Eggert Unnar og þetta er Ímir og Axel og við erum eigum Íslandsmetið í Warzone 3 leik sem eru held ég 60 kill í einum Warzone leik og heimsmetið eru 102. Við ætlum að reyna að toppa það í kvöld og getum það náttúrulega ennþá, en búið að vera ganga svolítið upp og niður hjá okkur í kvöld og
En við eigum að vera alveg hreinskilnir, þú veist, eins og ég sagði fyrr hérna í útsendingunni að maður þarf að lenda svolítið á móti léttum andstæðingum, segja það bara eins og það og ekki alveg búið að vera að gerast hjá okkur, en ný leikur, ný tækifæri og við höldum hérna beint áfram. Æja, strákar. Er það TV hérna? TV? Hann er að breyta til. Þyrla. Allar á þyrluna? Já. Axel, þetta er með ákveðna taktík með TV station eða sjónvarpsstöðina að hann lendir beint á þyrlunni og reynir að klippa niður alla sem að koma fljúgandi niður. Ákveðin brútal taktík en hún virkar. Skulum sjá hvort það Axel Já, ef einhver annar eftir að ná þessari þyrlu núna og drepa mig sko. Það er að duga eða drepast Axel núna. Það er ekkert annað í boði. En eins og það er einhver miklu fljótar en ég enda niður. Ég skal reyna að lenda af hjá þér. Nei. Ó nei. Ekki? Býtu? Jú. Nei. Er einhver hérna svona? Það er einn, hann er að fara niður. Annar hæð. Já, ég mér út með hann. Ég dána hann. Já. Lovely. Æja, skil þyrluna eftir henni. Húsum. Já. Farum til Húsum, gulu mögulega. Já, fyrir utan gulu. Er ég góður? Tveir gæra dána hjá mér. Gulu húsum. Dána einn. Hitt hann hérna. Það eru tveir enn held ég. Ég er bara með pistólana sko. Ég er með. Flottur. Það var á hægri. Inn í húsinu, krakt. Ég er með. Hoppað aftan. Tímaður. Geggjaður. Hann með armorbox. Er þetta ammobox eða armorbox? Armor. Ok, ég er alveg til í það. Já, það nota armorboxi núna, Axel. Þú verður að pikka upp fljótt. Akkur fljótt, það var pressa mig. Það hverfur þessu smá. Niðri á, nei, býtu, þetta er örugglega gulaglöts, hann var ofan okkur. Já, það er svona recon bara hér sko. Lengra hérna. Já, hliðin okkur. Ég er bara með PV Bison. Já, þetta er bara hérna á parkingotinu. Finna bara. Ha, hvar? Þetta er bara hér, þú veist, bara áfram til hægri á mér. Bara hér ekki þar. Eitt annar. Þetta eru bottanir sem ég er búinn að leita. Þetta er það sem við erum búin að bíða eftir inn í kvöld. Meira svona. Einn viðbútt. Nei, tveir viðbútt. Þetta er annar lið. Annar lið, eitt annar. Einn hjá mér, húsinu mér. Ég er að hýla mig. Hitta einn. Ok, spilið lífið ykkur hans. Það er einn í húsinu á mér eða ég geti horft aðeins yfir. Það er einn mjög close okkur, ekki? Nón, insta. Þetta var gæn. Vá, hvað með bráð og konstant út maður. Jésús. Hvað er það mikið? Ok. Hérna. Bounty. Pikum bounty á hann fyrir. Ég ætla að ná í til ná. Ok, ég tek bounty. Látum við þetta að finna eitthvað long range. Ok. Bountyið er niður eða ekki? Já, ég er með það. Lovely. Ok, næst. Let's go. Drifið ykkur út svo ég get pikið ykkur. Já, ég er henni. Ég er með trófí líka. Ég er að fara lags. Ég fyrir út aftan. Ég er með trófí. Þú getur kannski bara hlupið, ég pikka upp í mér. Það er recon hérna sem er nýbúið að spána. Hlaupið þið bara, eða farið þið bara, ég hleyp. Rendu upp á bláa í mér, eða? Já. Og ég er farin út. Já. Séðingar niður bara. Býta aðeins eftir mér. Ég datt niður. Ég er að horfa næst. Ég er dánar hérna. Já, ræðsitt. Krakkaður, dánar. Ég poppaði Ég rílda. Alldaður? Nei, ég var bara gley. Ég deddiði og kom inn aftan. Náði senasta. Nice. Let's go baby. Bison núna. Loadout. Loadout strax. Ég skal kaupa UAV og poppa. Ok. Skot, fleiri beint. Ekki að skjóta okkur. Nei. Ok, gauðir, ég ætla að fara. Ég droppa. Wow, eru þið búin að kaupa loadout eða? Nei, peningurinn er þar handa til. Nei, þú að gera. Ok. Ég með þér, þeir eru annar hæð allir. Mögulega komin í niður núna. Kaupið núna. loadout. Hún kastaði. Eitt, dána. Vel gert. Bottom! Ég er absolutt, ég er að hlaupa út aftan. Hann er að flanka, hann er að koma inn hérna. Já, ég menn, dána hann. Kottu með mér. Æ, Stífun, döður. Geggjaður, ok, ég verði að hitta þetta. Rödd. Já, passa á rauðum.
Ég verða að fá þetta loadout, sko. Já, hérna, Ímir, ég ætla að droppa þér 1000 skall og getur keypt líka UV. Ég er með UV, poppa mitt bara. Taktu, já, poppa. Niðri? Nei. Jú. Já, það er annar hjá okkur, sjá. Ertu með hana? Veitu, hæ? Er þetta bara 2? Ég sé engan hjá okkur á mínum mappi, sko. Náður gæðina? Já, ég draf gæðina hérna, sko. Já, ég er að fara á neighborhood gæðina. Ok. Hann er í loftinu. Já, en það er samt gæðir, þú veist, hér. Já. Og einn á fire. Hvað, apartment, nei, hérna, neighborhood? Bara á mínum ping. Og líka inn í fire, hérna og inn í fire. Ok, ég er með airstrike á þau. Ég er með annað UV líka, takk til bounty. Það taka markerinn. Já. Þeir eru að skjóta einhverju, sko. Ekki vera of aggressív. Já, þetta eru 2 liðið á hana. Nei. Ég er með airstrike samt ef þið sjáu eitthvað hérna, Poppi UV. nálægt, sko. Já. Ég er að skjóta eitt núna. Það er að hlaupa, Þeir eru að hlaupa allir til vinstri að bæsi svona. Já. Þeir eru að koma í húsið hana. Þeir eru fóru allir inn í húsið, sko. Já, allir inn í húsið. Passa þig. Ég er að engla hérna. Eitt ánæður. Ok. Náður með mér? Náðu kláran? Ég er bara aðeins að bíða því. Já, ég slæta inn. Krakkar! Ég er með hann. Ná hann. Vel gert. Gott. Það myndi að finna armasessur. Já, mér vantar líka. Þannig ég ætla ekki að láta það. Ég manna UV. Ok, ég er með nót til að kaupa hana. Já, þetta poppa mig. Ég er ekki saman á að ég fari í self-rise. Hérna, ég er að fara að droppa airstrike, ekki? Ég skal peka upp. Þú maður taka það vilt. Ég er farin að droppa cassi. Ég tók ekki upp cash, ég veit ekki hvað það er. Ég tók airstrike. Ok. Tóktu cash? Ég er að fara að stíka. Ok, takk þú þennan gæði. Við förum áttu. Splittum núna. Já. Hann kaupa gæðin. Ok. Þessi gæti líka verið í loftinu ekkert. Já, ég sé hann lenda niður, hann er að koma cirka í kringum bunker. Það er mögulega, ég held að séu inn í bunker, þeir eru á okkar hæð. Ok, ég er með mitt UAV, poppa eitt smástund. Já, ekki strax. Ef þú getur poppað hann, verður gott fyrir mig núna ef þú getur. Já, poppa núna. Poppa bara. Þeir eru að fara. Þeir eru komin fyrir neðan. Fuck. Neðan bæstation, fannir lengra. Ímir, keftu UAV. Ég er með airstrike. Já, ok, droppaði mér, droppa. Ég kaupaði bara, pikaði bara upp. Ok. Redeploy fór bara downtown, ég er bara að fara þangað. Sjá hvað þið finnir eitthvað. Þeir eru að fara yfir, sko. Já, það er annar lið þar. Undir brúnni. Á brúnni. Vík. Já, downar eitt, láttu mig vita. Já. Krakkaður undir brúnni. Ég er að koma nær, þú er að koma nær mér, góðu. Ég er að koma. Hægra menn á brúnni. Krakkaðan, dánaðan, ég er með finissi. Og hægra menn annar, 120 líka. Annar uppi við húsinu. 120, tvö lið. Frottin af gas. Eru gæðinir ennþá undir eða? Nei, þeir eru farnir upp að... Krakkaðan, nei, absolutt, baka til gáminn. Ég er að pussa framar. Ég ætla að airstrike þetta. Nei, ég er með UAV. Ég er með, takk. Það er annar liðana, svo þetta er tvö lið, sko. Ok. What the hell? Þú að skjóta það? Já, mér fannst það að vera gæi, ég er að trippa, sko. Hann er one shot hann á norðaustu. Þeir eru að reyna að hlaupa burtu. Eitt krakkar. Þetta er vinstri líka. Já, það eru tvö liðina, sko. Já, absolutt, alveg absolutt. Ég náði annarni. Og vinstri líka, ekkert vinstri, norðvest. Já, eitt annar. Vel gert. Erum við UV, já? Nei, annar dánar. Ok, ég er að airstrika. Hinn er mjög vík. Double kill confirmed. Þetta er ekki finish, sko, Nei. Beintu bótt verð. Krakkaði tíma. Nice, við notar ammo, sko. Það er ammo hérna. Nice, good shit. Það eru alveg nokkuð lið hjá mér. Ok. Ef vil ég svona mikið. Ég er með trófi, er ekki bílina, að börð það? Nei, ára og hægt, komdu norðaustur. Trust me.
Ok, Trophy. Já. Ég er satt ekkert beint í vandræðum ef að þið viljið. Beint á, Já, pá við triple. Ok, ég festi bílinn sko. Þannig. Getið poppað það? Ég er að því. Ég poppaði 2. Ég poppaði 3. Fuck, það er enginn á mér. Ég kom með UAV til að kærja. Upp í bílinn. Já, hérna. Hvað er næst? Pingið mitt. Nei, gulla. Gullur. Þeir eru allir í húsinu. Þeir eru allir í þessu húsi sem beint það sem pingið mitt er. Ok, það er... Það eru farnir, sko. Ég er farin úr. Það gíska þessi allir second floor, sko. Þeir eru í þessu húsi, Axel. Já, þeir eru að reyna að ná mér en ég er með trófí, sko. Ég fór lengra. Ég er distræktað. Ég er með ekkert view. Þeir eru bara allir fókusað á þig, sko. Já, það er að fókusa á þig, sko. Ég krakkaði einn, en hann krakkaði mig líka. Já, ok. Þeir eru allir með ghost, eða ekki? Nei, ég veit það ekki. Þeir eru búin að spotta þig, eða? Vel gert, Axel. Já, spotta þig hérna. Downa it. Flýð á mér. Ekkert, ég er að pússa nær. Já. Hitt einn, annan líka. Elimina hitt einn. 2v2. Ég fór inn. Ég er með. Hægri hana, krakkaður, downaðan. Beintamóður, downaður. Með hann, downaður. Var hinn í selfa, eða? Hvað? Kom með það. Hann selfaði! Nánum. What? Oh my god, ég vissi að holy shit. Ég fekk íli með hann, þess vegna skildi ég ekkert í þessu, sko. Það er UAV hérna, ég ætla að poppa og kærja þetta. Það er airstrike-lega hérna. Wow. Lúli. Það er gæði nálagt. Já. Hvað er hann? Recon-lega close. Þetta horfa á Recon. Er ég að lenda hjá okkur, eða? Já, lenda á okkur, nótópi. Byssur inn í hérna húsinu. Hvað er þetta gæði? Hæfri hæði? Ég var snæpar og fór 260. Gæðir hesthúsi líka. 155. Ég droppaði niður. Ég manna UV, boys. 155 fyrir aftan stórústeinin. Já, downa einn. Henni vík, púsaðum. Fóttar hægri. Tveir, full skot. Döður. Eru að koma, nice. What the hell? Eru með UV, eða? Ég með, já. Ég með. Á pinginu mínu, gula pinginu, var heilt lið. Poppaði mér. Annað airstrike. Poppaði mér. Ég ætla að poppa UV og taka þetta airstrike. Poppaði, já. Já, ég er búinn að. Já, tæti pingið þitt. Ok. Jó, var einn upp í turninu maður. Axel, ég spyrst þú crowded. 50 metra. Ég er 50 metra frá þér. Vá. Hann er one shot úr turninum. Síðan niðri. Fyrir neðan turnin. Hann dánaði. Ég er með airstrike, sko. Engin armor niður. Já, það er crowded, sko. Gauður, hann er svo fucking víkur. Ég er að horfa á vinstri bara. Ég er stakkaði vinstri með húsi. Ég er komið með þér ekkert. Ég fór í gegnum húsi. Hann er inni. Eitt ánaður. Hægri. Törnaður. Inn í það. Það er búið. Self. Nánum, tím. Nice. Let's go, vel gert. Til törnaði hana. Chopper. Þyrla. Þú býma hana? Já, það er ekki mikið eftir henni. Gæinn. Gauður ég alltaf. Hann er svo lit. Oh my god, góður. Eru þau að AR-a með hana? Ég vil setja mækinn aðeins lengra frá. Bara pinglíti. Talaðu. Þyrlan er að fara niður, þyrlan fór niður. Gæi að fara þannig, hann er að lenda á gæðins eða eitthvað. Ok. Og inn í blue. Já, blá. Ég airstrika þyrluna svo hann getur ekki dippað. Býtu, var ekki gæinn samt hérna eða dánið hann eða? Ég airstrika þyrluna svo hann getur ekki farið. Hann lendi... Já, það getur, já. Þyrlan er farin. Ægil, þú með hellinga kæsi, getur þú droppað með einhverju? Já. Ég ætla að kaupa UAV og ég poppa. Hann er að taka þyrluna.
Ég ætla að koma mér UAV og svo droppa þig. Já, droppa. Hljóður auður. Sjá hvort ég næði að píka kill hérna. Niður á gas, 2 gas. Hann er absolutt fyrir aftan gas, nei fyrir aftan burger. Þeir eru örugglega að fara í þyrluna. Ofan á gas. Ég er að taka hann vinstri. Dánaði. Baka burger. Ó, nei. Ég með hann smá. Dánaði líka, push. Það eru fleiri neitt. Við náðu burger, ég er absolutt, ég er að heala. Ok, ég er að hjálpa þér. Ég er baka burger. Ég náðu einum að þér. Nei, baka gas minni, ekkert. Þessi eru selfana baka burger. Baka gas, 100%. Tim. Vel gert. Sko baby, koma! Gauð, ég er ekki með... Já, ég er að... Tekið þetta chopper eða? Chopperið. Ok. Ég ætla því miður ekki að fljúa þetta, ég kann það ekki. Kannt ekki að fljúa? Ok, ég poppa Júi, komi. Let's go. Ó, hérna. Hvað er takið? Ok, hinn áttina. Haldið þessi gulag, eða? Þetta er gulag á choppa hérna niður. Nei, niður. Ég ætla að fara út aðeins fyrir hérna. Ég er að fara fyrir hana vinstri. Ok, ég ætla að reyna að... Farðu út safe samt, sem ég ekkert allar. Ég sjá hvort þið skjóta á mig eða ekki, sko. Ímir, ég er að horfa aðeins í hérna. Ég er með live tag hérna, live tag. Ok, ég er fyrir hann, Ímir, þú með gæðina þig. Ég með hana, tímaði bara hann. Það er að skjóta mig núna, beint fyrir neðan mig. Já. Nei, ég var snæpar. Lengra en norður einhvern. Sama direction. Ímir, getur upp... Dánaði. Ég getur örugglega tappa. Ég ætla að hjálpa núna. Ok. Hvað er hann? Fyrir fram mig. Hann er bak við vegginn hana, Ímir, beint til vinstri held ég. Hitt hann með C4. Hitt trakka með C4. Ok, ég er að koma, ég er með samtagsfrá. Team up. Nice. Gauð, ég þarf fucking... Hvað er talar? Er þetta gæðir undir okkur eða? Nei, þetta er upp. Gúla. Hérna, ég átt hann að bæðinu, Já. Það var að skjóta henni, skjóta mig. Bæ. Hægri. Snæmi mig einhvers þar hægri. Gauð. Ég veit ekki, aðeins til lægri, ekki þú veist, northeast eða eitthvað. Það gæði eins að dánaði mig á hann, ég veit ekki hvað hann er sko. Ég sé ekkert hvað hann er sko. Ég er að fara á þannig gæði hana. Komum við á gæðin á bæ? Já, ég er að fara á hann. Ok, ég reyna að spotta snæpurinn sko. Ég var snæpar 20 norð. Ég er að heala mig. Þetta er eitthvað lengst í burtu, bökkum á þessu, þetta er ekki málið sko. Já. Gæði beintur á hann mið. Beintur fram að suðaustur á hólnum. Já, ég verður að skjóta mig. Já, einn aðeins lengur til hægri. Cover. Eitt vík. Dánaðar hann. Dánaðar, nei. Nei, þetta er í mér. Eitt gæði mér eftir. Já, við erum ekki með. Við erum ekki með sko. Það er allt þú. Sé ekkert fucking... Hann er að hlaupa upp hægri meginn. Engin armor. Hinn er sér vinstri aðeins nær. Sér hvað skot mig. Dánaðir. Dánaði hann á rockinu hennar vinstri. Getur hann að finishinu hennar? Ég náði finish á mínum sko. Ok, nice. Það er ábyggilega einn einhvers þar upp. Ég er að koma til ykkar. Upp í hillinu kannski. Ég verði með sub. Getur þú að láta mig fá hana? Það er engi búinn á hann sub. Sem hann drepa sko. Hvað það er sub? Þetta er MP5. Nei. Verður bara með því. Hvað eru þeir? Við drápum það. Vel gert. Það gæti við einhver verið einhvers þar. Ég er á 24 og þeir eru á 15. Come on, let's go. Ég er á 8. Let's go. Focus boys, come on. Það voru gæðin sem snæpiði með áðan norð. Jó, upp á fire, upp á gas eitthvað. Þeir eru nálægt. Ég er döður. Dánaðir. Já, gulag. Dánaðir 2. Ok, byrðu, ég er að fara hægri. Já, vel gert. Ég er að reyna að kasta neyti, ég veit ekki alveg hvað það er. Einn var, ég fekk team. Team, 100%. Team wipe, já. Let's go, ég gett maður. Gauð, það notar engin submachine gun í þessu lobby. Viltu droppa? Nei, MB7, let's go, MB7. Ok, Bison, droppnaði 2K. Let's go, ég er að koma. Vel gert. Farið beint á lootið þitt strax. Já. Lootum við svona hérna. Meira. Ég vil nýtt ístafsmet, alla hana. Ok. Ég er að kaupa self. Ok, ég poppa strax. Ég mér á kemist hérna, ég ætla bara að droppa casinu mínu fyrir þig. Vil ég geta self.
Ég er með 85 Upp á blue. Hann upp á. Er hann efst eða, ertu viss? Já, 100%. Hann fyrir ofan mig. Og það fullt lið hérna til vinstri af mér. Hann lítur að vera inn í kofanu, við skoðum hérna. Já. Ég er að fara bara hérna undir hann. Ok, pussum saman eða? Ég er með 1 Já. Bíl. Ég er með 2 nade. Og ég fer bara hérna. Ok. Þeir hoppa út úr bílnum. Fyrir framan í bæinu? Já, bara þessi bíl. Ég gaf mig jú eftir smá. Einn downar. Hérna. Bak við húsið. Já, ég fór vinstri. Ég neitaði það. Það er ekki nógu langt. Upp á bláa. Hvar er? Beint í vinstri ykkur. Hanna, ílim. Eitt lengra. Ég er að skjóta blind, ég veit ekkert hvað hann er, sko. Hann er bara lengra, byrja hliðin á vegnum, skilju. Endanum á vegnum. Hann lítur að breyta angul, sko. Lítur að koma hérna. Það er upp á bláa, ekki að passa þig. Hann er að bíma mig, hann náði mér upp á bláa. Eru fleiri eða ekki? Nei, ég sá allan bara einn. Það eru tveir upp bláa. Og eitt one shot þær. Gauð, það er gæi hérna, ekkert, við erum að drepa gæina nálægt hérna. Ok. Passaði, revive á PlayStation, ég er með þér. Og ég er að pinga, ég sé ekki neitt. Ég veit ekki, ég er að pusha í endan. Ekkert, hann hefur hlupið í burtu einhvert. Ekkert bít. Það voru líka gæðar svona hérna. Upp í tower, ég hitt hann einu sinni upp í tower. Á bláum, þú veist, í litla kofa. Hvað þið fyrir bara og náðum þeim á rotation sín? Já. Hann er að lenda á okkur, mögulega. Þessi gæði hlýtur á að vera að taka okkur, skilur, live. Ég er að pæla hvort það á ég að breyta angul eða? Ég er að reyna að sjá gæðina bláða. Það voru gæðir líka á fucking fire, sko. Á fire, hérna... Það var einn að gæta inn á loadout. Og þarna. Já, þarna. Sást hann. Að pushaða loadinu. Ég ætla ekki að taka það. Hvað er í gullahúsin bara hans? Já, ég held ég náði mér ekki inn, sko. Nei, þetta er ekki búið. Á fire. Eitt downar, finisher. Það er eitt lengur til hægri en að baka við það. Ok. Það þarf að pusha inn og hann var að skjóta annan gæði inn á fire, einhvers þar. Hann pushaði lengra hægri. Já, hitta smá. Annar hann lengra til hægri. Downar. Það er ekki með angul, sko. Já, ég náði downar. Hann er að selfa. Klára hann. Ég er bara ílim samt, sko. Góður. Engin armor. Bara gæina rót þetta bara. Engin armor á honum. 195. Sé ég ekki hann að maður. Á beint bak við þetta, sko. Áttu plate, eða? Ég mynd 5, já. Getur dróð mér? Já. Droppaði 2 beint á mér. Hann getur ekki á farið, sko. Er það? Mögulega getur það að vera rótið það, sko. Nei, ég held ekki. Ok. Veitu hvað er mikið? Ekki sér, sko. Það er svona bæsvon hér, sko, en það þurfa að drepa sko, ef við ætlum að... Ef við segja fuck it og push hann og reyna... Já. Og hérna, sko. Aðeins að pinga. Ég reyna enda bak við. Nei, hann er ekki baki. Ég ætla að sjá hvort ég næ einhverju peningum hérna. Sóni er til vinstri sjá. Einhvers þar. Þið ná mig tilbaka. Já, ég held að segja hjá hvítási, 100 p. Ég droppaði kessinu mín. Ég fann á bæsum. Það voru gæra á bæ, passið ykkur. Verið nær. Eitt engin armor hana. Dána hann. Já, ég er að stekka revæðið. Já, rocket launcher. Gæi á mér. Ég er að koma að hjálpa þér. Og gæti vinstri. Tveir hérna. Ég er döður, sko. Upp á. Ég er döður. Voru að fara inn í húsið og reyna á byssu. Jó, við erum á 54. Vantar 6. Já, hann er 7. Það var nýtt með þetta. Beint í vinstri. Bara inn í hinu. Hann er inni hann eða ekki. Já, hlýtur hann. Þú verður að fullsenda, sko. Við erum að reyna á meti. Þú verður að fullsenda bara allt. Ó, farið byrj. Þess.
fleita ekki strax. Nennu Reload. Þannig að var hann á öllu sem mögulega getur. Geggjaður. Vantar 4. Já. Uppi, hann á hólunum með sástan. Geggjaður! Híla. 1v2. Er það nýtt mitt ef hann nærið með það? Nei, jú. Er það? Spilaði bra. Þú með cluster. Það var ráðant. Með 2 C4. Hæri! C4 yfir. Geggjaður. 1v1. Nei! Nei, maður. Hvað er mikið? 58. 58. Kemur. Þetta var ekki alls slæmt gott fólk. Annars ég minna að það hefur ekki þurft að... Nei, ég var að vonast að það myndi pússa bara hinum meginn. Þú veist, út af þú varst bara með 1 plate, þá var þetta eiginlega ekki virðið þess, sko. Já. Varst ekki bara með 1 plate? Nei, ég var með 5. Og varst líka með rotation í eina sesón. Já. Þetta var, já, svo að það er mikið læti í leiknum sjálfum, sko. Ok. Þessi leikur var svo að 2 killum frá Íslandsmeti. Bæta það? Nei, við vorum 58. Já, 58. Já, það ekki? Jú, við vorum 58. Tjekka það. Double checka hérna núna. Nei, senast að koma alltaf ekki inn og þetta ekki. Já, það telst ekki með. Nei, þú veist, þá búið að alltaf bara killið ekki. Já, og hérna, þetta voru 58 kill, 2 frá Íslandsmeti. Loksins byrjaði eitthvað að gerast hjá okkur, það var bara frekar góður leikur. Eina bara ég dó hana. Ef að Ímir hefði ekki dáið, þá... Og ég dó líka í downtown. Já. Nei, þess að í þessu late game, ef Ímir hefði ekki dottið út og ef ég hefði ekki verið að pusha að ná þér tilbaka, þá hefði þetta mögulega verið nýtt Íslandsmet. Já, það er bara slæmri staðsendingu, sko. En Ímir var svo sem með 26 kill, ja 29 kill. Þannig að svo er líka hægt að hugsa ef Eggert geti bara drepið hans fleiri, þá var þetta frekar þægilegt. En hérna... Hvernig væri að prófa það? Það væri, hvað væri gaman. Já, reglega. Ég var samt alveg, þú veist. Við vorum allir með frekar, eða 1000 kall á milli eða eitthvað í damage, sko. Já, við vorum bara að gera, við vorum að vinna við, sko. Það var góð líka, sko. Já, mjög gott. Getur ekki starta brannan? Jú, ég held að við mögum fara bara beint í, næsta leik og þetta mun vera seinasti leikur okkar í kvöld. Búið algjör ánægja bara að vera hérna með ykkur í kvöld að spila smá kód. Leiðilegt. Þetta er ekki búið. Einn leik, einn séns. Smá drama, the last dance. Ekki? Jú. En við höfum einn séns í viðbót til þess að reyna að ná þessu Íslandsmeti og við ætlum að gera allt sem við getum til þess að ná því. Já. Þannig að... Það er bara... Þetta var bara 1-2 gunfightar í senasta leik sem mun að við náðu þessu, sko. Ángríns. Víst. Ég vil meina... Hefði gæðin ekki snæpa mjög og dánaði með hana, það hefði verið með 1-2 kill í viðbót ágæðlega líka. Líka, ég er búinn að vera að horfa í lág blue fylgjast með, leið og ég byrja að færa mig. Þá kemur hann og dreif mig. Svona er þetta eru smámunir þegar það kemur af Warzone og lítur af einhverjum í smástund, þá getur hann tekið þig niður. Já. Og þetta er lítið lobby, beila. Lítið lobby, beila. Ég er ekki... Já. Axel. Hvað voru margir í lobby? 130. Já. Ég vil eiga allan sens sem við mögulega getum, sko. 20 auka menn er alveg 20, sko. Góð stafræði. Það er mikið, sko. En já, eins og við segjum, þetta var tæft. GG's bara, eins og maður segir, good game. Já. Hefði til að ná seinast hana, sko. Fengið sigurinn, sko. Já, sigurinn, við erum ekki búin að vinna í kvöld. Við erum ekkert að pæla í... Við erum líka ekkert að spila búið vinsin, sko. Nei, við erum bara... Það væri frekar leiðilegt ef við varum að gera það, sko. Við gætum sitið hérna Getum alveg fara að gera recons og skellt okkur í senast það. Hvað verið gaman. Já. Þetta er miklu skemmtilega, þú veist, ég vil meina við vorum mjög óheppnir með tæknileg vandamál í kvöld og ef það er ekki gæst. Það var bara pröfukessla á PlayStation
PlayStation streami og Warzone streami þetta meðan við allt þá var þetta búið að ganga bara nokkuð vel og sem fyrstu tilraun þá var bara frábært sko, ég mjög sáttur. Já, klárandi voru með stæl, ha? Já, ég sammála. Svo segjum við þetta og fyrir beint í kúlagi við lendum maður. Típist við droppum inn og bara Ágríns.